Fundur er settur á Alþingi. Fundi er frestað til klukkan 13:40.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum á þingskjali 450 fjárlög 2019, það er nefndarálit 2. minnihluta fjárlaganefndar. Á þingskjali 460 fjárlög 2019 breytingartillaga 2. minnihluta fjárlaganefndar. Svo háttar til eina dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu breytingartillagna þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillögurnar á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðsla er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði og atkvæðagreiðslu er þá lokið. Afbrigðið samþykkt með 47 atkvæðum. Umræðu er þá haldið áfram. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Byrjum aðeins á leiðindaratviki hérna í fjárlaganefnd í gær og áliti nefndar meirihlutans. Þar sem að í gær var afgreitt nefndarálit meirihlutans úr nefnd sem var upp á 16 blaðsíður, en þegar ég kem hérna inn í morgun og dreg upp hérna nefndarálit meirihlutans þá var það upp á 42 blaðsíður. Það er búið að bæta við að ansi mikið af texta sem að ég hafði ekki þegar ég var að gera mitt nefndarálit í gær. Þetta er einstaklega óheppilegt og að ég tel ekki góð vinnubrögð fyrir þingið yfirleitt. Það er að alla jafna eðlilegt að nefndarálit fái kannski stafsetningarleiðréttingar eða eitthvað því um líkt, en ekki það að köflum eða blaðsíðum sé bætt við nefndarálit eftir að búið að taka það úr nefnd. Vil gera alvarlega athugasemd við þetta. Einnig að þá stendur sérstaklega í starfsreglum fastanefnda að það eigi að jafnaði fá eigi skemur en 2 daga fyrir þá sem að skila minnihlutaálitum til þess að klára þau og skila þeim. Það var ekki svo í þetta sinn og ég bókaði það á fundi fjárlaganefndar í gær. Var það í gær? Já, eða fyrradag.
gær, held ég að það hafi verið. Þessi dagar, þeir verða saman, það var í fyrradag, verða saman að einu þessa dagana. Já, ég veit ekki hvort ég svaf mikið hérna. Allavega. Byrjum nú aðeins á þessu. Mikill hluti fjárlagavinnunnar fór í uppnám rétt áður en að frumvarp til fjárlaga var tekið út úr fjárlaganefnd. Fram kom ný þjóðhagsspá sem breytti ýmsum forsendum frumvarps til fjárlaga og útgjaldaáætlunum ríkisstjórnarinnar. Margar umsagnir og spurningar sem og svör sem að nefndarmenn fengu frá gestum fjárlaganefndar eru einfaldlega orðin úrelt. Maður spurði fjárframlög til hinn og þessa málaflokka og maður fékk svör við þeim frá gestum. Nú eru þau útgjöld orðin allt önnur. Hvað á maður að gera í svoleiðis aðstæðum? Breytingarnar voru gerðar á ýmsum sviðum sem áður var lögð mikil áhersla á, svo sem málefnasviði velferðarmála. Svokölluð stórsókn í samgöngumálum minnkaði og miðað við umsögn og gögn Samtaka iðnaðarins sem hafa tekið saman viðamikla skýrslu innviði á Íslandi, þá var framlagið langt frá því að vera einhver stór sókn. Vissulega hefur framlag til samgöngumála verið að aukast á undanförnum árum, en framlagið er langt undir meðaltali miðað við verga landsframleiðslu undanfarinna 2 áratuga. Það vantar að minnsta kosti 8,5 milljarða til þess að ná meðaltali fyrri ára. Jafnvel þó hrunárin séu tekin með í útreikning á meðaltalinu, sem draga þá meðaltalið niður. Einna verst þó farið með loforð 4 milljarða króna aukningu í kerfisbreytingar á framfærslukerfi á málefnasviði fatlaðs fólks og öryrkja. Þar gildistíma kerfisbreytinga seinkað heilan ársfjórðung í það sem verður að kallast sparnaðaraðgerð, því stjórnvöld gætu alveg tekið 4 milljarða króna loforði til hliðar og þegar loks búið að ákveða hvaða kerfisbreytingar eigi að gera, þá séu þær einfaldlega gerðar afturvirkar frá 1. janúar, eins og þingmenn til dæmis njóta oft afturvirkra launabreytinga. Þannig myndu allir 4 milljarðarnir sem var lofað ganga út. Það kemur líka í veg fyrir freistni stjórnvalda að seinka kerfisbreytingum til þess að fjárlög ársins komi pínulítið betur út á kostnað fatlaðs fólks og öryrkja, á kostnað þeirra sem þurfa að þola krónu á móti krónu skerðingar fyrir það að reyna að auka tekjur sínar, á kostnað fólks sem lifir í fátæktargildru skerðinga. Lög opinber fjármál voru samþykkt á 145. löggjafarþingi í desember 2015. Síðan þá hefur formleg framkvæmd laganna verið dálítið brokkgeng. Fyrst var lögð fram fjármálastefna 2017–2021 í apríl 2016, þá samhliða fyrstu fjármálaáætlun. Þá var vitað að boðað væri til kosninga að hausti. Starfsstjórn lagði þá fram fjárlög byggð á þeirri fjármálastefnu og fjármálaáætlun sem voru lagð fram vorið, en það er erfitt að rökstyðja að stefnu eða áætlun hafi verið fylgt í þeim fjárlögum. Ný ríkisstjórn lagði fram aðra fjármálastefnu fyrir árin 2017–2021 í janúar 2017 og fjármálaáætlun sem byggði á þeirri stefnu vorið og svo fjárlög í upphafi 147. þings. Þá var enn og aftur boðað til kosninga að hausti og enn ein ríkisstjórnin lagði fram fjármálastefnu fyrir næstu 5 árin í desember 2017. Þá fyrir árin 2018–2022. Svo kom ný fjármálaáætlun síðastliðið vor og nú hefur Alþingi til meðferðar frumvarp til fjárlaga sem byggir á fjármálastefnu og fjármálaáætlun núverandi ríkisstjórnar. Það hefur þrisvar verið gerð tilraun til að hefja ferli sem lög opinber fjármál gera ráð fyrir þessi grundvöllurinn fyrir stöðugleika og festu í opinberum fjármálum. Að það eigi að skipuleggja til 5 ára í senn með fjármálastefnu sem eigi helst ekki að taka neinum breytingum og fjármálaáætlun sem tekur ekki tilfinnanlegum breytingum í árlegri endurskoðun. Þrisvar hefur þetta verið reynt og ekki tekist að klára fyrsta ár ferlisins þar sem ríkisstjórnin hefur haft viðunandi tíma til að setja sér stefnu, undirbúa áætlun og framfylgja svo áætlun í fjárlögum. Eitthvað hefur alltaf farið úrskeiðis. Fjármálastefna, fjármálaáætlun eða fjárlög hafa verið lagð fram eftir oflítinn undirbúning eða ekki fengið viðunandi tíma í þinglegri meðferð. Núverandi ríkisstjórn býr til dæmis við fjármálastefnu sem hún fékk ekki mikinn tíma til að undirbúa. Venjulega væri það þannig að ríkisstjórn tæki við í upphafi sumars, hefði allt sumarið til þess að undirbúa fjármálastefnu og leggja hana síðan fram á sama tíma og legði fram fyrstu fjárlögin fyrir þá næstu ár, ekki sama ár og fjárlögin kæmu. En allavega, lög opinber fjármál breyttu ýmsu varðandi form og ferli fjárlaga gerðar. Ein helsta gagnrýni sem hefur komið fram vegna nýja fyrirkomulagsins vegna þess hvers konar áhrif nýju lögin hafa á fjárveitingavald Alþingis. Þar þarf að hafa eftirfarandi atriði í huga.
Fyrra atriðið 41. grein stjórnarskrárinnar en þar segir að ekkert gjald megi greiða af hendi nema heimild sé til þess í fjárlögum eða fjáraukalögum. Þetta stjórnarskrárarkvæði setur fjárveitingavaldið, eða kannski fjárheimildavaldið, í hendur Alþingis, en svo kannski aðeins skýrara hérna seinna. Seinna atriðið að finna í greinargerð laga opinber fjármál, þar sem líka fjallað frumvarp til fjárlaga og þar segir með leyfi forseta: skipting fjárheimilda í fjárveitingar verður á ábyrgð hlutaðeigandi ráðherra og ráðherra fjármála. Samhliða breytingum á framsetningu fjárlaga felst í kaflanum nýmæli að hlutaðeigandi ráðherra skuli leggja fram stefnumótun fyrir málefnasvið og málaflokka. Eða með öðrum orðum, Alþingi samþykkir nú fjárheimildir til málefnasviða og málaflokka, en ekki fjárheimildir til stofnana eða sérstakra verkefna. Þess í stað ræður ráðherra úthlutun fjárveitinga sem samkvæmt orðanna hljóðan virðist benda til þess að ráðherra geti gert hvað sem hann vilji við þær fjárheimildir sem honum eru veittar innan þess málaflokks sem fjárheimildin á við. En ráðherra þó gert samkvæmt 19. grein laga opinber fjármál að sundurliða fjárheimildir nánar niður á ríkisaðila í fylgiriti fjárlaga til 3 ára í senn. Þar má segja sem svo að ráðherra sé gert að sýna spilin, hvernig hann hyggist nota þær fjárheimildir sem Alþingi veitir honum. Aðeins meir þetta seinna. En helsta breytingin í lögum opinber fjármál sem að þau gerðu á fjárlagaferlinu var að gera alla fjárlagavinnuna stefnumiðaða og markmiðadrifna. Ríkisstjórnin á að leggja fram stefnu í öllum málefnasviðum og grundvalla þá stefnu með mælanlegum markmiðum og aðgerðum. Það verður að teljast grundvallarskilyrði fyrir því að ríkisstjórnin uppfylli lög opinber fjármál að markmið og aðgerðir ríkisstjórnarinnar séu kostnaðarmetnar. Það ekki nóg að leggja fram tillögu að fjárheimild fyrir málefnasvið í fjármálaáætlun án þess að breytingar á fjármagni málefnasviðsins vegna stefnu stjórnvalda séu rökstuddar með kostnaðarmati. Alþingi getur ekki tekið ákvörðun fjárheimildir fyrir málefnasvið án þessa rökstuðnings. Fjárheimildir til að málaflokka í fjárlögum virka eins. Alþingi ekki að fara með fjárveitingavaldið ef ráðuneytin kostnaðarmeta ekki þær aðgerðir sem þau leggja til, heldur leggja bara fram eina heildarupphæð án sundurliðunar vegna einstakra stefnumála. Ef ráðherra segist þurfa milljarð aukalega í einhvern málaflokk en útskýrir ekki í hvað sá milljarður á að fara, þá á Alþingi ekki að láta ráðherra fá þann milljarð. Ef barnið þitt biður 1.000 krónur til að fara út í búð, þá hlýtur þú að vilja vita af hverju og í hvað sá 1.000 kall á að fara. Ráðherrar nefnilega dálítið eins og börn þingmanna. Þingmenn verða að fá að vita hvað ráðherrar ætla að gera áður en þeir gera það. Það kallast eftirlit með framkvæmdarvaldinu, eða í þessu tilviki eftirlit með framkvæmd fjárlaga. Ef ráðherra segir ekki hvað hann ætlar að gera með peninginn sem þingið lætur hann fá, þá ómögulegt að fylgjast með framkvæmd fjárlaga. Fjárlagagerðin nefnilega markmiðadrifin nú. Hún á ekki að vera drifin áfram að geðþótta ráðherra, þrátt fyrir að ráðherra hafi vissulega meira svigrúm til fjárveitinga en áður. Þá takmarkast það svigrúm við markmiðadrifna aðgerðaáætlun stjórnmála þar sem liggja fyrir skýrar ástæður fyrir því hvað ráðherra fer fram á með auknar ástæður sem má finna í kostnaðarmetnum aðgerðum sem eiga að leiða til þess að við náum markmiðum samkvæmt þeim mælikvörðum sem settir fram. Í frumvarpi fjárlaga alvarlegur skortur á gagnsæi fjárheimilda. Það svo til ómögulegt að komast að því af hverju bundin útgjöld eða útgjaldasvigrúm eða hvað sem þetta heitir aukast þær fjárheimildir eða fjárhæðir sem tilgreindar eru í hverju málefnasviði. Einhverjar undantekningar má finna en það þá aðallega af því að það ekkert útgjaldasvigrúm í málefnasviðinu. Það þarf ekki að útskýra neitt ef ekkert breytist. Til þess að skýra betur hvað búi að baki hinum ýmsu fjárheimildum eru fjárlaganefnd veittar viðbótar upplýsingar frá ráðuneytum ríkisstjórnarinnar. Þó að það fyrirkomulag geti verið til þess að skýra óljósa liði í fjárlögum það þó gagnrýnivert að ýmsum ástæðum. Af hverju ættu upplýsingar sundurliðun bundinna útgjalda og útgjaldasvigrúms ekki að birtast í frumvarpinu sjálfu? Sem dæmi má nefna að fjárlaganefnd fékk sundurliðun á útgjaldasvigrúmi innan málefnasviðs 4 sem fjallar utanríkismál. Þar eru 725 milljónir í útgjaldasvigrúm útskýrt með fjölgun fulltrúa fagráðuneyta í sendiráðinu í Brussel og 172 milljónir króna hækkun á framlagi til þróunarsamvinnu í 0,28% árið 2019. 563 milljónir þar. Þessi framsetning til fyrirmyndar. Þetta sundurliðun á útgjaldasvigrúminu upp á milljón, en því miður undantekningin frá reglunni.
Mjög fá ráðuneyti kynntu fjárlaganefnd slíka sundurliðun á heimildum sem framkomu í frumvarpi til fjárlaga og af því tilefni bað annar minnihluti, bað ég, slíka sundurliðun frá öllum ráðuneytum. Mjög fá svör bárust, í raun bara 1. Með fyrirliggjandi sundurliðanir ráðuneyta á fjárheimildum skoðaði annar minnihluti þær útskýringar og framkvæmdi samanburð á fjárheimildum og stefnu stjórnvalda. Slíkt verk var aðeins mögulegt að hluta til þar sem aðeins hluti fjárheimilda var sundurliðaður að fullu. Sá samanburður leiddi ýmislegt áhugavert í ljós. Sem dæmi má nefna að stefna stjórnvalda í utanríkismálum samkvæmt fjármálaáætlun með leyfi forseta, að standa betur vörð grunngildi utanríkisstefnu Íslands, lýðræði og virðingu fyrir réttarríkinu og alþjóðalögum, mannúð og verndun mannréttinda, jafnrétti allra, sjálfbæra þróun, afvopnun og friðsamlega lausn deilumála. Fínt markmið. Ein aðgerð sem stjórnvöld ætla að fara í til þess að ná þessu markmiði með leyfi forseta, staðið verði vel að setu Íslands í mannréttindaráðinu árið 2019 og unnið að áherslum sem lúta meðal annars að jafnréttismálum, réttindum hinsegin fólks og umbótum innan ráðsins. Aftur, fín aðgerð. En fyrsta spurningin sem þingmenn í fjárlagavinnu ættu að spyrja hvaðan fjármagnið fyrir þessu mun koma? Hversu mikið þessi aðgerð að kosta? Þetta hluti af bundnu útgjöldunum sem við þegar skuldbundið okkur til að sinna, eða þetta ný útgjöld og ætti því að koma fram undir útgjaldasvigrúminu? Eða þetta eitthvað sem fjármagnað innan ramma, alls konar svona skemmtilegi möguleikar? En það eina sem augljóst að þetta getur ekki verið fjármagnað af forgangsröðunin innan ramma. Þetta sérstök aðgerð sem var lögð til vegna nýtilkominnar setu okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Það gerðist ekki fyrir 13. júlí 2018 eftir að gildandi fjármálaáætlun var samþykkt. Aðild Íslands að mannréttindaráðinu var ekki möguleg fyrir Bandaríkin sögðu sig úr mannréttindaráðinu þann 19. júní, sem líka eftir að gildandi fjármálaáætlun var samþykkt. Aðgerð stjórnvalda að staðið verði vel að setu Íslands í mannréttindaráðinu því ný og henni hlýtur því að fylgja nýtt fjármagn sem þýðir að það að leita í sundurliðun útgjaldasvigrúms málefnasviðsins. Gögn ráðuneytisins sundurliða útgjaldasvigrúmið í þessi 2 atriði, annaðhvort fjölgun fulltrúa í Brussel og hins vegar hækkun á framlagi til þróunarsamvinnu. Það augljóslega ekki hægt að fjármagna setu Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna með fjölgun fulltrúa í Brussel, þannig að þá hlýtur það að vera að fjármagnunin sé að koma úr hækkun á framlagi til þróunarsamvinnu. En það ómögulegt að sjá hversu mikið af þeirri hækkun fer til setu Íslands í mannréttindaráðinu því að það vantar nefnilega kostnaðarmat á þessa aðgerð eins og allar aðrar aðgerðir stjórnvalda. Þingmenn geta ómögulega rekið peningaslóðina frá aðgerðum til fjárheimilda eða frá umfangi aðgerða til árangurs með tillit til mælanlegra markmiða sem stjórnvöld setja sér. Og það gerir ársskýrslur ráðherra gjörsamlega gagnslausar. Svarið kemur hins vegar í tillögum ríkisstjórnarinnar þar sem nýjum fjárheimildum bætt við rétt áður en fjárlaganefnd lýkur vinnu sinni. Seta Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna kostar 65 milljónir aukalega. En einhverra hluta vegna var hægt að setja inn setu í mannréttindaráði sem aðgerð í frumvarpi til fjárlaga en ekki hægt að setja fjármagn í þá aðgerð á sama tíma. Þetta og svo margt annað gerir frumvarpið afar torskilið því samtölur í hinum ýmsu málefnasviðum ganga einfaldlega ekki upp. Annar minnihluti gat ekki með nokkru móti vitað að það væri ekki búið að fjármagna þessa aðgerð. Réttast væri að hún væri þá ekki birt í frumvarpinu eða útskýrt að hún væri ófjármögnuð. Í staðinn fór fram leit að fjárheimildinni sem finnst svo hvergi. Það gerir það að verkum að tölur stemma ekki og allt lítur út fyrir að vera rangt, því að það rangt. Önnur dæmi má finna í málefnasviði 29 fjölskyldumál. Þar fékk fjárlaganefnd greinargóða kynningu þar sem öll bundin útgjöld og útgjaldasvigrúm var sundurliðað og útskýrt. Mjög vel gert. Ég alveg mæli með þeirri kynningu, hún í fylgiskjölum. En síðan kom forsætisráðuneytið og tilkynnti að 25 milljónir færi aukalega í umboðsmann barna sem frábært og á sama málefnasviði og var kynnt fyrir fjölskyldumál áður. Og þá allt í einu munar 25 milljónum, þá málefnasviði 25 milljónir mínus, þá vantar 25 milljónir einhvers staðar. Tölunar stemdu í fyrir kynningunni, svo bætti 25 milljónum og þá stemmir þetta ekki lengur. Málefnasvið menningar, lista, íþrótta og æskulýðsmála vantar 373 milljón krónur miðað við kynningu ráðuneytisins. Líklega því að eitthvað upphæðanum úr fjárhagsramma fyrra árs að koma þaðan, en það ekki útskýrt.
Ég mæli með að fólk skoði einmitt fylgiskjalið við þetta nefndarálit til þess að sjá hversu mismunandi kynningar ráðuneytin eru og hversu misnákvæmar þær eru. Frumvarp til fjárlaga 2019, fyrsta fjárlagafrumvarp í 3 ár sem fær eðlilega málsmeðferð í þinginu. Það eru því mikil vonbrigði að frumvarpið er einstaklega ógagnsætt, þar sem það er ekki nokkuð leið að skilja hvaða áhrif stefna ríkisstjórnarinnar hefur á fjármál ríkisins. Það er ekkert mat á fjárhagslegu umfangi stefnu ríkisstjórnarinnar, ekkert kostnaðarmat á þeim aðgerðum sem ríkisstjórnin leggur fram til þess að ná þeim markmiðum sem hún setur fram í stjórnarsáttmála sínum og ekkert mat á ávinningi stefnu stjórnvalda til framtíðar. Ríkisendurskoðun hefur gefið út yfirlýsingu og hún ætlaði ekki að gefa álit þegar frumvarpið kemur að ríkisreikningi, eins og segir ríkisreikningi fyrir árið 2017, með leyfi forseta. Það sem fullri innleiðingu á nýjum reikningsskilareglum er ekki lokið og lýkur ekki fyrr en í árslok 2019, lætur ríkisendurskoðandi ekki í ljós álit á ríkisreikningum. Ríkisendurskoðandi mun gera ítarlega grein fyrir endurskoðun ríkisreiknings í 2017 í sérstakri skýrslu sem send verður Alþingi. Að auki segir í kaflanum ábyrgð ráðherra og fjársýslustjóra á ríkisreikningum að, með leyfi forseta, fjármála- og efnahagsráðherra og fjársýslustjóri eru ábyrgir fyrir gerð og framsetningu ríkisreiknings í samræmi við lög og reglur sem gilda reikningsskil ríkisins og aðrar upplýsingar sem eru nauðsynlegar til glöggvunar og afkomu og stöðu ríkissjóðs. Ábyrgð þeirra nær einnig til þess að viðeigandi innra eftirlit sé viðhaldið við gerð og framsetningu ríkisreiknings þannig að hann sé í meginatriðum án verulegra annmarka, hvort sem það er vegna sviksemi eða mistaka. Þetta er ekki smáræðis orð sem eru að koma fram í áliti ríkisendurskoðanda. Af þessu má draga þá ályktun að skýrsla ríkisendurskoðanda til Alþingis vegna ríkisreiknings verði mjög áhugaverðari heldur en mér datt nokkurn tímann í hug að eitthvað sem tengdist endurskoðun gæti orðið. Og þá má minnast á það í andsvari mínu hérna við formann fjárlaganefndar áðan, þar sem að ég spurði hvort að það væri verið að fylgja lögum um opinber fjármál og svarið var afdráttarlaust já, þá virðist það ekki vera miðað við svör ríkisendurskoðanda. Mikið hefur verið rætt fjárveitingavald Alþingis og hvort lög um opinber fjármál feli einhvern veginn í sér afsal þess valds til ráðherra. Rökin eru tvíþætt og snúa annars vegar að fjármálastefnu og fjármálaáætlun og svo hins vegar að fjárlögum. Í fjármálastefnu og fjármálaáætlun eru settir fram rammar ríkisfjármálin, takmörkun á þeim, hver útgjöld málefnasvið eiga að vera og viðmiðum afkomu hins opinbera og ýmislegt annað. Vafinn fjárveitingavaldið snýst þá hvort breytingartillögur þingmanna megi fara út fyrir viðmið stefnu og áætlunar. Þegar allt kemur til alls hefur hver og einn þingmaður sjálfstæðan rétt til þess að leggja fram breytingartillögu við þingmál og hver og einn þingmaður hefur sjálfstæðan rétt til þess að kjósa samkvæmt eigin sannfæringu við hverja breytingartillögu. Það þýðir að þingmenn geti gengið gegn samþykktri fjármálastefnu eða fjármálaáætlun ef þeir kjósa svo. Ríkisstjórnin og ráðherrar hennar eru hins vegar bundnir af römmum fjármálastefnunar og fjármálaáætlunarinnar. Það er þeirra að framfylgja samþykktum Alþingis og fylgja lögum um opinber fjármál. Á sama tíma er þetta óhjákvæmileg niðurstaða af rétt og sannfæringu þingmanns, þá býður það upp á að þingmenn geti raskað þeim grunngildum sem lög um opinber fjármál kveða á. Það er augljóslega ekki mikil festa, stöðugleiki, sjálfbærni, valfærni eða gagnsæi í því að þingmenn gera bara hvaða breytingartillögur sem þeim dettur í hug á fjárlögum. Breytingartillögur eru nefnilega oft pólitískur sýndarleikur. Það er ódýrt fyrir minnihlutann að leggja fram hinar ýmsu tillögur sem vitað er að meirihlutin mun ekki samþykkja. Það er ódýrt fyrir minnihlutann að leggja fram tillögur sem er stefna einhverra flokka innan meirihlutans og knýja þannig til þess að sá flokkur hafni breytingum í átt að eigin stefnu. Það er ódýrt af því að minnihlutin verður aldrei rukkaður ábyrgð á þeim tillögum en geta samt montað sig af því að hafa lagt fram þær tillögur. Þetta er eitthvað sem að meirihlutin getur illa sagt. En ég í minnihluta get hins vegar sagt og ég vil segja það svona fyrir höndum meirihlutans hérna á vissan hátt. Verður góð. Grunngildi laga um opinber fjármál leggja fram þá ákveðna kröfu að þingmönnum beri auðvitað að fara eftir lögum. Sjálfstæður réttur þingmanns er hins vegar ekki takmarkaður með fjármálastefnu og fjármálaáætlun því að það eru þingsályktunartillögur til ríkisstjórnarinnar.
Núverandi meirihluti fetar þann mjóa stig þar sem ríkisstjórnin gerði breytingar sem voru innan markmiða fjármálastefnu en þingmenn meirihluta fjárlaganefndar að gera breytingar sem brjóta afkomumarkmið stefnunnar. Ef niðurstaðan í ríkisreikningi verður að afkomuviðmið stenst ekki, þá það þinginu, nánar tiltekið þingmönnum ríkisstjórnarflokkanna, að kenna, ekki ríkisstjórninni. Að því sögðu þá munu ráðherrar ríkisstjórnarinnar væntanlega samþykkja breytingar meirihluta fjárlaganefndar, en með því mun ríkisstjórnin þá samþykkja að brjóta afkomuviðmið fjármálastefnunnar. Hinn hluti rökstuðningsins að þingið sé að glata fjárveitingavaldinu snýr að heimild ráðherra til þess að skipta fjárheimildum í fjárveitingar. Að þingið samþykki bara ákveðnar almennar heimildir til málefnasviða og málaflokka, en ráðherra getur svo gert það sem honum sýnist innan hvers málaflokks. Sú gagnrýni hins vegar ekki alveg réttmæt með öllu. Ráðherra verður að sýna fram á þróun fjárveitinga til ríkisaðila fyrir næstu 3 árin í fylgiriti fjárlaga og verður að láta vita ef það verður óþægileg frávik frá þeirri ætlan. Einnig verður ráðherra að setja fram stefnu með mælanlegum viðmiðum fyrir hvert málefnasvið og leggja til aðgerðir til þess að ná þeim markmiðum. Hingað til hefur engin kostnaðaráætlun fylgt stefnu málefnasviða þrátt fyrir skyldu þar bæði í fjármálaáætlun og fjárlögum. Annars ómögulegt fyrir þingmenn að átta sig á því af hverju ráðherra þarf auknar fjárheimildir og ávinning þess að veita þær heimildir. Það verður einnig ómögulegt að fylgjast með framkvæmd fjárlaga með því hvort stjórnvöld séu að ná settum markmiðum á hagkvæman hátt. Það skiptir máli hvort við náum markmiðinu með aðgerð sem kostar 10 milljónir eða 100 milljónir. Ef aðgerðirnar ekki kostnaðarmettar, þá ómögulegt að gagnrýna hvernig ráðherra ráðstafar heimildum til aðgerðanna. Það ekki hægt að segja að ráðherra hafi eitt umfram kostnaðaráætlun og krefji hann svara af hverju. Það heldur ekki hægt að hrósa honum fyrir að vera undir áætlun og spyrja af hverju það svona mikið ofmat á kostnaði. Og að lokum verða þá ársskýrslur ráðherrannar gagnslausar því að þeir geta montað sig af ýmiss konar afrökum sem þeir sögðust aldrei ætla að gera og engin leið til þess að segja að það ekki bara gerst sjálfkrafa án afskipta ríkisstjórnarinnar. Ráðherrar geta auðveldlega skreytt sig með stolnum fjöðrum ef þeir ekki rukkaðir loforðin fyrirfram. Fjárveitingavaldið fer nefnilega ekki frá Alþingi nema þingmenn ákveði það. Ef þingmenn sætta sig við að ríkisstjórnin kostnaðarmeti ekki stefnu sína, þá þingmenn að afsala sér fjárveitingavaldinu. Það eina sem þarf til þess að Alþingi haldi fjárveitingavaldinu að þingmenn standi í lappirnar gagnvart ráðherrum, sinni eftirlitsskyldu sinni og dragi línu í sandinn þegar ráðherrar biðja ávísun stílað á handhafa. Eða í nútímamáli kannski að þingið væri að gefa ráðherra greiðslukort ásamt PIN-númeri og þegar fjárheimildir án útskýringa samþykktar. Það gjörðu svo vel, eittu eins og þú vilt. Afgreiðsla Alþingis og fjárlaganefndar mjög athyglisverður kafli. Í fyrstu umræðu þá kom frumvarp til fjárlaga fyrir hádegi þann 11. september 2018. Fyrsta umræða hófst morguninn 2 dögum seinna. Sú umræða fékk 2 daga umræðu í þinginu þar sem fjármálaráðherra og talsmenn töluðu fyrir daginn og svo fengu aðrir ráðherrar afar takmarkaðan tíma seinni daginn til að kynna verkefni málefnasviða sinna. Engu skipti þó einhver málefnasvið væru umfangsmeiri en önnur. Engu skipti hvort ráðherra gæti komið með kynningu á málefnasviðum sínum á framfæri á þeim tíma sem var úthlutað eða ekki. Ráðherrar eiga skilið rýmri tíma. Þingmenn eiga skilið að ráðherrar geti komið öllu sem máli skiptir á framfæri í ræðustól Alþingis og borgarar landsins eiga skilið að öll gögn fá að koma fram. Það brýnt að gefa rýmri tíma í fyrstu umræðu fjárlaga í framtíðinni. Rýmri tíma frá því að fjárlög lögð fram og þangað til fyrsta umræða hefst og rýmri tíma til þess að framsaga ráðherra geti rúmast innan þess tíma sem þeir fá úthlutað til kynninga sinna málefnasviða. Að auki mættu almennar umræður fjárlög í fyrstu umræðu fá rýmri tíma líka því í lögum opinber fjármál stefnumörkun stjórnvalda orðin mikilvægur hluti fjárlagagerðarinnar og tími til þess að rýna og spyrja í einstaka aðgerðir eða markmið ansi knappur. Aðeins vinnu fjárlaganefndar síðan. Fjárlaganefnd fékk til sín góða gesti. Fjármála- og efnahagsráðuneytið mætti oft eins og skilja má. Taflan hérna fyrir neðan sýnir fundatíma í klukkustundum og mínútum, svona námundu aðeins til fyrir eða svo, þetta nokkrar blaðsíður, þar sem að gestir mættu í það bil 54 klukkustundir á móti síðan
0 klukkustundum af innri greiningarvinnu fjárlaganefndar. Þrátt fyrir að gestakomur séu mjög mikilvægar fyrir fjárlaganefnd og þingstörfin almennt, þá mætti alveg íhuga að gera gestakomur skilvirkari á einhvern hátt, með því til dæmis að auka samskipti í gegnum umsagnir. Að spurningum nefndarmanna umsagnir séu til dæmis sendar á umsagnar aðila og svör fengin áður en ákvörðunin tekin hvort nauðsyn sé að fá gestina á fund nefndarinnar. Ástæðan fyrir því tvíþætt. Annars vegar fundatími nefndarinnar takmarkaður, 54 klukkutímar, og hins vegar þá koma oft fram upplýsingar í spurningum nefndarmanna og svörum gesta sem eru háðar minni og glósum nefndarmanna. Upplýsingar sem mikilvægt að hafa sem skýrastar og minnst háðar gloppóttu minni og túlkun þingmanna. Tilgangur þess að fá gesti á fund virðist oft vera friðþæging og hluti af stimpilafgreiðslu þingsins á þann hátt að það þarf að merkja við boxin að hlustað hafi verið á umsagnir. Gestakomur eru algjört lykilatriði í störfum þingnefnda, en vandamálið að mikill hluti þess sem kemur fram á nefndarfundum skila sér ekki á nægilega nákvæman hátt út úr nefndum. Það hefur verið ein ástæða fyrir því að Píratar hafa talað fyrir því að almennt eigi nefndarfundir að vera opnir. Mjög litlar umræður voru efni frumvarpsins til fjárlaga á milli nefndarmanna á nefndarfundum. Nokkurn veginn allur tími nefndarinnar fór í samtöl við gesti. Lítill sem engin tími var til þess að leggjast sameiginlega yfir umsagnir, hvorki áður en gestir kynntu umsögn sína, né eftir. Upplýsingar sem að annar minnihluti, sem ég bað á fyrsta fundi fjárlaganefndar sundurliðun aukinna útgjalda heimila hvers ráðuneytis, bárust einungis frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu. Nokkur önnur ráðuneyti útskýrðu sundurliðunina sína í kynningu fyrir fjárlaganefnd, en meirihluti ráðuneyta svaraði aldrei upplýsingabeiðninni. Ástæðan fyrir því að beiðnin var lögð fram var að tölunar sem eru gefnar upp í frumvarpi til fjárlaga stemma oft ekki við beiðni auknar fjárheimildir. Þetta dæmi upplýsingabeiðni sem var ekki svarað lýsandi dæmi fyrir afgreiðslu Alþingis á frumvarpi til fjárlaga. Það er mikið af óþægilegum mótsögnum eða skorti á upplýsingum í frumvarpinu sem engin áhugi virðist vera fyrir því að svara fyrir. Afleiðingin verður sú að Alþingi afsalar sér fjárveitingavaldinu með öllu. Ekkert sem ríkisstjórnin kemur til með að gera með fjárheimildirnar verður hægt að rekja til ábyrgðar ráðherra og ekki verður hægt að meta hvort það hefur verið farið vel með almannafé, hvort að fjármagn sem var sett í tiltekið verkefni hafi skilað sér í ábata fyrir samfélagið eða hvað annað. Hvort ráðherrum kann að þykja það þægilegast að geta haft sem mest svigrúm til þess að geta hliðrað til eftir geðþótta, en þingið á ekki að sætta sig við að ráðherrar hafi slíkt svigrúm. Krafa þingsins á að vera skýr og kostnaðarmetin stefna sem hægt að fylgjast með í framkvæmd til þess að hægt sé að réttlæta að skattheimta sé réttlát og hagkvæm öllum. Að lokum verður að minnast á meðferð fjárlaganefndar á beiðnum fjárveitingar frá einstaka aðilum. Það var gert staðlað svar með beiðnum sem var vísað á viðeigandi ráðherra sem ber ábyrgð á stefnumörkun á því málefnasviði sem beiðnin varðaði. Þá var ráðherra einnig beðinn að skila svari til fjárlaganefndar viðbrögð ráðuneytis við hverri beiðni. Eins og kemur fram í áliti meirihlutans þá voru svör ráðuneyta ekki alltaf viðunandi. Annar minnihluti tekur undir það og telur það jafnvel vera of vægt til orða tekið. Svör ráðuneyta voru ekki viðunandi í neinu tilfelli. Svar barst einungis frá 4 ráðuneytum. Dómsmálaráðuneyti eina beiðni, samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti eina beiðni, velferðarráðuneyti 11 beiðnir og menntamálaráðuneyti eina beiðni. Samtals bárust hins vegar fjárlaganefnd 49 beiðnir samkvæmt fjölda skjala sem eru skráð í skjalakerfi nefndasviðsins. Það sér hver sem vill sjá að sú vinna sem fjárlaganefnd leggur í að greina og glugga í frumvarp til fjárlaga frekar samkvæmt hefðum og vana að inn á gólf fjárlaganefndar komi fjöldinn allur af aðilum sem voru áður að biðja fjárveitingar. Það vinnulag enn við lýði þrátt fyrir áherslubreytingar í því hvernig fjárlagaferlið Þrátt fyrir að grundvöllur fjárlaga eigi að vera markmiða og árangursdrifinn og grunngjaldamiðaður þá heldur fjárlaganefnd áfram að raða inn gestum inn í gamla fjárheimildamiðaða ferlið. Það að vissu leyti skiljanlegt. Það erfitt að bregða út af vananum og breyta vinnubrögðum. Ýmislegt getur farið úrskeiðis þegar einhverju breytt, en það ekki einu sinni reynt. Sú viðleitni sem sýnd, til dæmis í að beina fjárheimildabeiðnum til viðkomandi ráðherra,
selst svo ódýrt þegar meirihlutinn endar á því að dreifa klinki hingað og þangað kjördæmin. Þau verkefni kunna að vera áhugaverð og mikilvæg, en það liggja engin gögn það hvort það sé verið að tvífjármagna verkefni til dæmis. Meirihluti fjárlaganefndar setur meira að segja aukna fjármuni í verkefni sem á samning hjá ráðuneytinu eftir beiðni frá ráðherra sem hvergi skráð meðal þeirra beiðna sem bárust fjárlaganefnd. Þessi vinnubrögð eru öll eftir gömlu bókinni og í lok dags vinnur meirihluti þingsins eftir því sem framkvæmdarvaldið segir. Nú gerir annar meirihluti ýmsar breytingar á frumvarpi til fjárlaga og þar sem það unnið ofan á gallaða fjármálaáætlun sem hefði átt að vísa aftur til ríkisstjórnarinnar af því að það vantar kostnaðargreiningar á stefnu stjórnvalda í áætlunina og frumvarp til fjárlaga endurspeglar þann galla bara út í gegn. Það hefur áhrif á allar umsagnir fjármálaáætlunina, allt frá hagrænum greiningum á breytingu stjórnvalda til eftirlits með framkvæmdum fjárlaga. Umsagnir verða ómarkvissari og afurðin óhjákvæmilega byggð á ágiskunum. Það gerir allar breytingatillögur við frumvarp til fjárlaga erfiðari, af því að áhrif þeirra á stóru myndina eru óskýrari. Annar meirihluti telur þó nokkrar breytingar vera óhjákvæmilegar eða í versta falli hlutlausar á afkomu hins opinbera og borgara landsins. Með því, til að byrja með, þarf að afturkalla allar þær heimildir sem ráðherra biðji sem eru ekki útskýrðar. Það er hérna í skjali 471, fyrsta máli. Og það eru breytingar fjárheimildir eftirfarandi málefnasviða lækki vegna óútskýrðra fjármálabeiðna sem hér segir og samleggst upp á 8.193 milljónir af fjárheimildabeiðnum sem að ég gat ómögulega, eða félagar mínir gátu ómögulega fundið skýringar fyrir í frumvarpi til fjárlaga eða í kynningu og gögnum þeim sem að fjárlaganefnd fékk. Skulum fara aðeins niður. Já. Á móti leggur annar meirihluti til að fjárheimildir verði auknar í ákveðin verkefni eins og kemur fram í meðfylgjandi breytingar skjali sem þá skjal 160. Þar má meðal annars finna varanlega rekstrarhækkun í heilbrigðisstofnanir, tímabundna hækkun til Landspítala Háskólasjúkrahúss út af mönnunarvanda og villu í launabótum vegna kjarasamninga, afnám krónumóti krónuskerðinga frá 1. apríl 2019, það upp á 7,6 milljarða, varanlegt framlag til sjúkraflutninga, varanlegt framlag til umboðsmanns Alþingis vegna verkefna, varanlegt rekstrarframlag til Landhelgisgæslunnar, varanlegt stöðugildisframlag til Samkeppniseftirlitsins til þess að efla eftirlit með samkeppnislögum, ríkisskattstjóra, lögreglunnar og Vinnumálastofnunar vegna eftirlits með vinnumansali, persónuverndar vegna verkefna tengd nýju persónuverndarlöggjöfinni, þjóðskrár til þess að geta skráð fleiri kyn en 2 í þjóðskrá, skattrannsóknarstjóra og ríkisskattstjóra til þess að efla eftirlit með skattaendurskotum, tímabundið framlag til ríkisendurskoðanda vegna ofreiknaðra sértekna, tímabundið framlag til starfsendurhæfingarsjóðsins VIRK til þess að standa við gerða samninga, tímabundið afnám aðhaldskröfu Útlendingastofnunar, lengingu fæðingarorlofs í 12 mánuði og hækkun persónuafsláttar og lækkun veiðigjalda 1 milljarð til að styrkja litlar og meðalstórar útgerðir. Til að fjalla aðeins nefndarálit meirihluta. Því miður þá fékk ég ekki allt nefndarálit meirihluta þegar ég var að vinna mitt nefndarálit, þannig að það sést kannski aðeins á því. Í kafla nefndarálits meirihlutans fjallað tölulega framsetningu frumvarps til fjárlaga og fylgirits. Þar koma fram ábendingar nefndarinnar framsetningu tölugrunns, ítarlegra fylgirit, minni endurtekningar og ítarlegri skýringar á svokallaðri útgjaldabrú. Annar minnihluti tekur undir þessar ábendingar meirihlutans og að auki vill annar minnihluti bæta við að framsetning frumvarps og fylgirits verði staðlaðri með tilliti til framsetningar og tölulegum útskýringum. Að framsetning kynningar ráðuneytanna verði samræmd, eins og sést í fylgiskjölum þessa nefndarálits, þá engin kynning eins. Einnig mætti bæta framsetningu á þeim gögnum þar sem gerður samanburður við fyrri ár og nauðsynlegt að vinna tölfræði lengra aftur í tímann til þess að sjá raunverulega og sanngjarna framsetningu á þróun tekna og gjalda á hinum ýmsu atriðum sem borin eru saman, svo sem samanburð á málefnasviðum, málaflokkum og einstaka málefnum
eða verkefnum í gegnum árin. Að lokum þarf nauðsynlega að fara að framfylgja þingsályktun númer 51 frá 145. þingi tölvutækt snið þingskjala. Ef einhvers staðar þörf á tölvutækri framsetningu, þá það í fjárlögum og tengdum málum. Ég ætla að geyma að fjalla sérstaklega einstaka málefnasvið. Við komum til með að taka það í einstaka ræðum í umræðinni hérna, í annarri umræðu. Þannig að ræðutíminn styttist skemmtilega miðað við það. Allavega. Svona að lokum aðeins í samantekt að þá viðurkenni ég að efnisleg gagnrýni þessa nefndarálits að hluta til af þeim atburðum að kenna sem gerðist rétt áður en frumvarp til fjárlaga var afgreitt út úr fjárlaganefnd. Þeir atburðir höfðu mikil áhrif á afstöðu annars minnihluta en næg tilefni voru til gagnrýni áður en að breytingartillögur ríkisstjórnarinnar lágu fyrir. Helsta gagnrýni annars minnihluta snýr að formi og málsmeðferð fjárlaga. Auðvitað hægt að gagnrýna pólitík og ákvarðanir á fjármunum hingað og þangað, að sjálfsögðu. En fyrr en við erum búin að laga formið og framsetninguna og við vitum hvaða tölur eru raun og veru hvar, að þá mun erfiðar að tala hvaða tölur raunverulega að fara hingað og þangað. Það hægt að finna þær hér og þar, en það einhvern veginn alltaf hægt að snúa þeim við og breyta framsetningu á því hvenær á að byrja að telja og hvenær ekki og alls konar svoleiðis. Verkefnið var tvímælalaust risavaxið, það að segja að búa til þetta frumvarp til fjárlaga. Eins og ítrekað hefur verið farið í undanfara kosninga á undanförnum árum. Fjársvelti hrunsáranna virkilega að segja til sín í samgöngumálum, heilbrigðismálum, menntamálum og öðrum velferðarmálum. Viðhaldsskuldin hefur hrannast upp og vofir yfir okkur, engu minni en hinn eiginlegu lán sem voru gerð í kjölfar hrunsins. Vandamálið að við sjáum ekki vaxtakostnað þess að láta mikilvæga innviði grotna niður. Við sjáum hins vegar vaxtakostnað lánanna og okkur blöskrar, skiljanlega. Ef við myndum sjá vaxtakostnað viðhaldsþarfar innviða, þá myndi okkur eflaust blöskra líka. Við myndum jafnvel forgangsraða viðhaldsskuldinni umfram skuldum til peningarlegra lána eða til að leggja fjárfestingar í mannauð. Við myndum jafnvel en af því að við vitum ekki hvað það kostar okkur að vanrækja sameignir okkar eða mannauð, þá getum við ekki tekið upplýsta ákvörðun það hvert að best að beina fjármagni úr okkar sameiginlegum sjóðum. Komandi ár verður tvímælalaust áhugavert. Það ekki beint hægt að segja að það séu bjartir tímar framundan í kólnandi hagkerfi og komandi kjarasamningavetri. En þrátt fyrir gagnrýni þessa nefndarálits ég þó jákvæður á framhaldið. Þrátt fyrir að það sé ekki hægt að greina mikla þolinmæði fyrir stjórnvöldum í samfélaginu, þá eru Íslendingar vanir að gera það sem þarf til þess að allt gangi betur. Ég treysti landsmönnum til þess að sýna ríkisstjórninni og Alþingi það aðhald sem þarf til þess að tryggja nauðsynlega framþróun. Þrátt fyrir þetta hliðarspor sem tekið í þessu fjárlagafrumvarpi. Því að þegar útlitið sem verst, þá standa Íslendingar sig alltaf best. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni, samstarfsmanni í hv. fjárlaganefnd fyrir prýðilst ræðu og eins og hv. þingmaður kom inn á bæði í upphafi ræðu og í lok ræðu að þá geymir hann svona frekar efnislegu umræðuna en til seinni ræðuna og var hér fyrst og fremst í forminu og það vel vegna þess að við erum auðvitað alltaf að reyna að bæta og verklagið en ég vil fyrst koma inn á það sem að hv. þingmaður nefndi hér í sinni ræðu þegar við tókum út nefndarálit meiri hluta
er rétt sem að hv. þingmaður kemur inn á að þar vantaði skýringartexta við breytingartillögur sem þó lágu fyrir eða ítarlegri skýringartexta og það er auðvitað mjög stór hluti af nefndarálitinu og svo vantaði þarna inn í svona kvart úr síðu kafla fjölskyldumál sem hafði ekki verið settur inn. Engar meginbreytingar aðrar en endar í 16 blaðsíðum, þar að segja meginefni textans. Engar tölur. Ég vildi bara koma því á framfæri en allt rétt sem að hv. þingmaður sagði og svona það var unnið í því í skjalavinnslunni að koma að ítarlegri skýringartexta við alla breytingartillögur svona til þess að aðstoða þingmannið að komast til botns í því í hvað þetta í raun og veru væri að fara og hvert peningunum ráðstafað og með hvaða skilyrðum. Þannig að það sé sagt. Ég vil hins vegar síðan að forminu af því að þetta sem við erum sameiginlega og sammála nefndin varðandi útgjaldabrúna, það er engin annar í hv. fjárlaganefnd betur til fallinn en að útskýra það hvernig við gætum breytt því að forminu til í framsetningu. Því að hv. þingmönnum að gera það. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þessa útgjaldabrú að þá gat ég ómögulega fundið þegar það kom útskýring af því þessi peningur á fyrir þetta verkefni. Ég vissi ekkert á hvaða lykil það fór, í hvaða málaflokk það fer eða eitthvað þvíumlíkt. Þannig að þegar ég gera breytingartillögur þá get ég illa rakið mig því hvert er að fara og meira að segja náttúrulega ómögulega í þeim tilvikum þar sem að ég finn ekki í hvað einhver peningur á að fara. Ef ég ætla að taka hann frá, þá veit ég ekkert frá hvaða málaflokki ég er að taka þær fjárheimildir. Það er bara ómögulegt, að sjálfsögðu. Þannig að þegar það er verið að leggja fram sundurliðun á bundnu útgjöldunum og útgjaldasvigrúminu, að þá þarf það að koma fram í hvaða málefnasviði, málaflokk og svo framvegis hver sundurliðun á að fara. Og þetta þarf bara að liggja mjög rauninni skýrt fram í mjög skýrri töflu. Ég held að ástæðan fyrir því að við lendum ítrekað í þessu með eins og nefndarálitið sem að hv. formaður fjárlaganefndar minntist á að væri í skjalavinnslunni verið að reyna að bæta einhvers konar nánari útskýringum, að það er þessi stuttu tími sem okkur er alltaf bara gefinn. Það er eitthvað sem að við þingmenn getum aðeins bara sagt nei fyrirgefðu. Ég veit að forseti er rosalega annt að standast einhverja starfsáætlun og svo framvegis en við verðum líka að gera þetta vel. Og það að gera þetta vel þýðir líka það tvímælalaust að eins og þeir sem eru að skila minnihlutaáliti geti farið yfir meirihlutaálitið og séð allar forsendurnar sem var lagt út með til þess að vera þá jafnvel sammála þeim. Við erum nefnilega á ákveðnum krossgötum í þessu ferli lög opinber fjármál. Þetta er í fyrsta sinn sem að við náum þetta langt inn í ferlið og við erum bara á fyrsta ári af 5. Það er rosalega mikilvægt að þingmenn, sérstaklega nefndarmenn í fjárlaganefnd, koma að taka aðeins umræðuna lögum opinber fjármál. Hver er staða okkar gagnvart þessum lögum núna með tilliti til einmitt fjárveitingavaldsins og fleira sem að er svo nauðsynlegt til þess að halda þessum aga sem hefur verið talað Þá veitir andsvari í síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssoni svarið og tek undir með hv. þingmanni varðandi útgjaldabrúna og sem að hv. þingmaður lýsti mjög vel. Ég ætlaði að draga fram þann texta sem við erum sameiginlega með í álitum meirihluta og annars minnihluta en hv. þingmaður útskýrði þetta mjög vel og ég held að þetta væri líka til bóta fyrir bara alla þá þingmenn sem eru og aðra sem eru að kynna sér efni frumvarpsins og málefnasviðanna. Þetta er mjög gagnleg framsetning og textinn oft full knappur til skýringar á hinu myndræna formi. Við eigum að geta bætt úr þessu. Aðeins áfram í forminu, hv. þingmaður kom inn á fjárveitingarvald Alþingis óyggjandi
og svo framsetningu á fjármálastefnu og fjármálaáætlun og 4. greininni þar sem staðfest að stefnan sé í samræmi við og samkvæm grunngildum sem talin eru fram í 2. málsgrein 6. greinar og svo skilyrði hana í 7. grein. Í 5. grein laga opinber fjármál, fjármálaáætluninni, þá það svo að í ályktun Alþingis fjármálaáætlun skal hún liggja til grundvallar fjárlagagerðinni, frumvarpinu sem við erum að ræða hér. Ef við fengjum skoðun hv. þingmanna á þeirri gagnrýni á ósveigjanleika afkomuskilyrða 7. greinarinnar, gefum okkur að efnahagsspáin sem breytti hér forsendum hefði verið 1% samdráttur, að þá hefðum við svolítið lent í vanda verandi í gólfi stefnunnar með 1%. Og þá svarar andsvari í síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Takk fyrir þetta. Ég spurði einmitt fjármálaráðherra að þessu og eftir eru ábendingar fjármálaráðs. Því að fjármálaráð hefur komið inn á það í sínum umsögnum að það sé alveg í sjálfsvald ríkisstjórnar sett hvert svigrúmið á að vera. Og fjármálaráðherra túlkar þetta viðmið sem gólf eða hærra. Það má skila 1%, 2, 3, 4, 5 í afgang en ekki lægra. Það hefur komið skýrt fram í svörum ráðherra. Og það eru þá bara næstu ríkisstjórnar til dæmis að setja sér viðmiðið 1–2%. Ætla hvorki að fara umfram til þess líka að halda ákveðnum aga og ekki undir. Þannig að miðað við lögin og þá held ég þau leyfi það svigrúm í rauninni til þess að stjórnvöld geti sett sér afkomuviðmiðin bara eftir eigin höfði, þess vegna í mínus, þess vegna í plús og það kemur bara álit miðað við það frá einmitt fjármálaráði það hvað það þýðir fyrir framhaldið, hvað það þýðir fyrir hagkerfið og svo framvegis. Þannig að ég held að það sé ekki flókið í þessu tilviki. Fjármálaráð hefur gerð það skýrt út að 1% er það sem að ríkisstjórnin og stjórnvöld ætla að halda sér jafnt og eða yfir. Og þar ber náttúrulega ríkisstjórninni bara að stilla til aðgerðum til þess að ná því markmiði. Og þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Björn Leví Gunnarssyni fyrir ræðuna. Ræðir mikið formið, hv. þingmaður ræðir mikið formið í sinni ræðu og við erum að taka þessi lög í notkun opinber fjármál og formið tengt því. Langar kannski að spyrja varðandi minnihlutatillauguna frá hv. þingmanni tillöguna að lækka óútskýrðar fjármálaheimildir allt að 8,2 milljarða sem verða fyrst á málefnasviði 27 segi, örorku og málefni fatlaðs fólk 5 milljarðar rúmir og síðan aftur úr málefnasviði 24 heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúss rúmlega 1300 milljónir. Að fara þessi gegnum þetta á bakvið þetta, hvað stendur á bakvið, hvað hv. þingmaður segir og svo kannski almennt bara fjárlagafrumvarpið, pólitíkin í því. 5%, þetta er 4,8% aukning í rammanum, hækkun. Við erum búin að sjá hérna undanfarin ár 7–8% hækkun milli ára. Það er raungildi. Þannig að þetta er 4. árið í röð þar sem eru umtalsverðir hækkanir í fjárlagafrumvarpinu. Bara að fá skoðun hv. þingmanns á því hvernig hann sér þetta fyrir sér, þessar gríðarlegu hækkanir sem hafa orðið hér í ríkisrekstrinum. Það er fjárveitingar og hvað hv. þingmanni finnst þessa þróun undanfarin ára. Það væri bara fínt að fá það fram sem kannski ekki rætt þetta mikið í gegnum tíðina sem snýr að þessu. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Virðulegur forseti. Jú, það eru þarna þó nokkrar ég held ekki fyrsta sinn sem einhverju hafi stungið upp á því að fjárheimildir minnki í fjárlagaumræðu, ég veit það ekki alveg. En á móti erum við með aðra breytingartillögu sem er hækkað á móti. Það sem við erum þá að gera er að finna allar þær heimildir sem að við sjáum ekki að séu útskýrðar. Við erum að mínusa þær burtu og bæta þá öðrum verkefnum sem eru þá útskýrð og fjárheimildum til þeirra útskýrðu verkefna í staðinn. Þannig að þar sem að hluti til dæmis að málefnasviði 27 sem eru 5 milljarðar, þar er milljarður ég veit ekki hvað, ég veit að 4 milljarðar af þessu er í kerfisbreytingarnar, en við veitum ekki hverjar það eiga að vera, þannig að þetta er óútskýrt eins og er. Þannig að við tökum þá 4 milljarðar tilbaka í mínus, en leggjum til afnám krónu á krónu í plús. Þá er það komin útskýrð hækkun á fjárheimildum á móti. Ef að það svarar spurningunum þá var það þannig. Hitt, týndi ég punktinu, skrifaði þetta einhvers staðar, hækkanir, alltaf leginn. Við þurfum að gera okkur grein fyrir því að við erum að koma úr lægð eftirhrunsáranna og fjárlög ríkisins hafa í rauninni verið í algjöru lágmarki. Og þá veit ég ekki hvort það sé endilega hægt að tala gríðarlega hækkanir eða bara hvort við séum að ná eðlilegu ástandi. Það er það sem ég hef kvartað undan að vanti varðandi tölfræðina og þess vegna bið ég oft í fyrirspurnum, þá bið ég það hvernig var staðan á þessu alveg til 2006 eða 5 eða 3 eða hvernig sem til þess að fá einhvers svona raunhæfan samanburð sem er ekki litaður eða dregið niður á meðaltali, lágu meðaltali hrunsáranna. Þannig að ég held að við séum að ná nokkurn veginn svona þeim stað þar sem við vorum kannski fyrir svona bóluárin fyrir hrun eða eitthvað því líkt. Við erum undir því til dæmis í samgöngumálum. Þannig að það má taka tillit til þess að það er hægt að segja, jú, við erum að fara í rosalega hækkanir, við höfum samt ekki náð því hlutfalli sem við vorum áður með í samgöngumálum. Þannig að ég ætla ekki að beint að segja að við séum komin í einhverjar rosalega hækkanir. Ég held að við séum komin í svona eitthvað jafnvægi. Og þá veitir andsvari síðara sinn hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti. Mögulega ég eitthvað að misskilja málið en það kemur þá fram að það verður að tala að taka út 5 milljarða af málefnasviði sem snýr á örorkumálunum. En ég get ekki betur séð en að það sé verið að tala að fara í fæðingarorlof og bæta við 13 milljörðum, milli 13 og 14 milljörðum í fæðingarorlofi, en það snýr ekki að örorku krónu til krónu, þannig að ég átta mig ekki alveg á samspili hluta í álitinu. Þannig að það kemur bara öðru megin fram að það er lækka 5 milljarða til í örorkumálin en bæta sín í fæðingarorlofi 13. Þannig að það er þá mögulega einhver skekkja sem ég átta mig ekki alveg á í þessu ferli. Þannig að það væri kannski ágætt að fá það fram. En það held ég sé ljóst sem sagt í áliti meirihluta að þegar menn skoða undanfarin ára og þróun til dæmis til örorkumála og eldri borgara á síðustu árum, að það hafa verið umtalsverðar hækkanir í bæði prósentum og milljarðatugum, að svona sem að ég held nú í Íslandssögunni að sé nú hafi náð alveg nýjum hæðum með það, hversu vel hefur gengið að bæta í þessu góðu málefni. En þetta er svona kannski það sem ég þarf bara að fá út úr þessu á hreint, hvert er verið að fara í minnihlutaálitinu varðandi þetta með örorkuna og síðan eftir þessa gríðarlegu viðbót í fæðingarorlofi á móti. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég veit ekki alveg hvernig þetta kemur saman í breytingartillögunni en tölunar eru svona. Lenging fæðingarorlofs í 12 mánuði er 5.130 milljónir, útlendingamál 39, virk 73 og áætlaðar sértekjur til ríkisskattstjóra 43,2. Svo eru 22, 11, 22 í aukinn stöðugildi, aukning vegna skráning fyrir kynja við þjóðskrá 2,5 milljónir, afnám skerðinga 7,6,
Heilbrigðisstofnanir 800 milljónir, Landspítali Háskólasjúkrahús 1600, sjúkraflutningar 50, OPCAT 4 milljónir og almennur rekstur í Landhelgisgæslunnar 100. Þetta plúsast þá væntanlega saman, það það sem kemur væntanlega út af því að á sama málefnasviði að hv. þingmaður að sjá samtölu sem sagt viðbóta afnáma skerðinga og fæðingarorlofs eða eitthvað þvíumlíkt. Ég veit ekki alveg. Ég ætla að sendi bara mínar breytingartillögur upp í skjalavinnslu og með þessari sundurliðun sem ég var að reyna að lesa upp og þannig kemur það. Það ekki 13 milljarðar í lengingu fæðingarorlofs, það 5,1 milljarður eða svo. Andsvörum lokið. Til máls tekur Birgir Þórarinsson, hv. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti Miðflokksins frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2019, þriðja minnihluta fjárlaganefndar. Það eru blikur á lofti í efnahagsmálum og þjóðhagsspá gerir ráð fyrir að verðbólga aukist samfara gengisveikingu sem þegar farin af stað og við sjáum. Nýleg stýrivaxtahækkun Seðlabankans undirstrikar áhyggjur af vaxandi verðbólgu. Kjarasamningar mikils meirihluta vinnumarkaðarins renna út í lok ársins og byrjun næsta árs og því ríkir mikil óvissa launaþróun á næsta ári. Launaforsendur umfram forsendur fjárlaga vega mjög þungt á lífeyrisskuldbindingum ríkissjóðs. Búist við að atvinnuleysi aukist jafnt og þétt út spátímann samfara minni spennu í þjóðarbúskapnum. Í fjárlagafrumvarpinu að mínu viti mikill útgjaldavöxtur. Ekki búið nægilega vel í haginn fyrir það sem framundan og ef forsendur bresta óljóst til hvaða úrræða stjórnvöld ætla að grípa. Sýna hefði mátt meira aðhald í ríkisbúskapnum á tímum góðæris og óraunhæft að treysta því að stjórnvöld treysti því að áfram sé mikill hagvöxtur. Ekkert bendir til þess að lækkun á gengi krónunnar undanfarið komi til með að ganga til baka. Lækkunin kemur til með að hafa áhrif á gengistryggð lán ríkissjóðs eins og við þekkjum. Og þessi þættir sem ég hef nefnt hér benda eindregið til þess að afgangur í ríkisfjármálum upp á 1% af landsframleiðslu eða 28,9 milljarðar sé ekki nægilegur. Afgangurinn of lítill miðað við þanda tekjustofna og afgang af síðasta hagvaxtarskeiði. Uppsveiflur taka enda og svo virðist sem ríkisstjórnin sé ekki nægilega meðvituð það. Greinilegt að það hægir hratt á vexti hagkerfisins. Minni hagvöxtur dregur úr tekjum ríkissjóðs. Verði hagvöxtur minni en spáð gera ráð fyrir gæti afkoma ríkissjóðs hæglega breyst í halla. Lítið má því út að bregða. Mikilvægt að hafa í huga í þessu sambandi að útgjaldaaukning frá frumvarpi til fjárlaga og umframkeyrsla frá fjárlögum til ríkisreiknings því miður regla fremur en undantekning. Samfleytt í 22 ár hafa útgjöld aukist frá frumvarpi til ríkisreiknings. Líklegt því að útgjöld verði töluvert meiri en lagt upp með í frumvarpinu. Boginn hátt spenntur í útgjöldum hins opinbera og svigrúmið því lítið til að breyta tekjuöflun og skerpa á tekjuöflunarhlutverki beinna skatta.
Ríkisútgjöld munu aukast 55,8 milljarða á árinu 2019 eða rúmlega 1 milljarð á viku samkvæmt frumvarpinu. Ríkisútgjöld á hvern Íslending hafa aldrei verið meiri, mælt á föstu verðlagi, og eru opinber umsvif þau ein mestu meðal þróaðra ríkja. Af hverjum 100 krónum sem verða til í hagkerfinu eru 38 krónum ráðstafað af hinu opinbera og ljóst að vandinn í opinberum rekstri liggur í skorti á forgangsröðun en ekki á fjármagni. Þetta kemur meðal annars fram í umsögn Samtaka atvinnulífsins við fjárlagafrumvarpið. Í frumvarpinu er athyglisverður en stuttur kafli á blaðsíðu 91 sem ber yfirskriftina Efnahagslegir óvissuþættir. Þar kemur meðal annars fram að 40% stjórnenda 400 stærstu fyrirtækja landsins telja að aðstæður í atvinnulífinu muni versna á næstu 6 mánuðum en aðeins 7% telja að þær muni batna. Uppsagnir á starfsfólki eru þegar byrjaðar, þrátt fyrir aðvaranir úr ýmsum áttum er enn bætt í ríkisbáknið og ríkisútgjöldin í hæstum hæðum. Samkvæmt fjárlagafrumvarpinu er því ekki að sjá að það sé fyrirhyggja til framtíðar, en hún er að minnsta kosti af skornum skammti. Ferðaþjónustan er orðin okkar mikilvægasta atvinnugrein og stendur hún undir 42% af útflutningsverðmætum þjóðarinnar. Það er því ljóst að yrði mikill samdráttur í greininni myndi það hafa veruleg áhrif á þjóðarbúskapinn. Nú þegar hefur dregið úr komu erlendra ferðamanna til landsins. Það er því nauðsynlegt að gerðar verði sviðsmyndagreiningar áhrif þess ef að mikill samdráttur yrði í greininni. Því er ekki fyrir að fara og verður það að teljast töluverð annmarki í fjármálastjórnun ríkisins, sérstaklega í ljósi umfangs ferðaþjónustunnar á tekjuöflunarhlið ríkisins. Í fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir að skuldir og vaxtagreiðslur ríkisins muni halda áfram að lækka. Ánægjulegt er að sjá þann árangur sem náðst hefur í þessum málum og hafa margir utanaðkomandi þættir skipt þar verulegu máli. Gert er ráð fyrir að hlutfall brúttóskulda af vergri landsframleiðslu verði 31% í lok næsta árs, en skuldafallið var hæst 86% af vergri landsframleiðslu árið 2011. Vaxtagreiðslur ríkissjóðs eru hins vegar enn mjög miklar þó þær hafi lækkað með lægri skuldum ríkissjóðs. Samkvæmt fjárlagafrumvarpinu er reiknað með að þær verði 40 milljarðar króna á næsta ári, sem er lækkun 26 milljarða frá árinu 2011. Að mati 3. minnihluta sýnir ríkisstjórnin af sér óþarfa ábyrgðarleysi með því að falla frá markmiðum sínum sem fram koma í fjármálaáætlunum að afgangur á fjárlögum nemi 1%. 3. minnihluti bendir á að fjárlög eiga að vera í samræmi við fjármálaáætlun og því ber ríkisstjórninni að bregðast við því í síðasta lagi við 3. umræðu til að standast eigin og lögboðin markmið. Í bréfi fjármála- og efnahagsráðherra til fjárlaganefndar dagsett 13. október síðastliðinn kemur fram að tekjuáætlun frumvarpsins hafi verið uppfærð með hliðsjón af gögnum sem fallið hafa til síðan áætlun var gerð í júní síðastliðinn. Þar ber helst að nefna endanlegt tekjuuppgjör ríkisreiknings 2017 og fleira. Í því sambandi er rétt að benda á í nefndaráliti þessu að ríkisreikningur fyrir 2017 sem kom nýlega út er gefinn út án álits ríkisendurskoðunar. 3. minnihluti telur það umhugsunarvert fyrir Alþingi að ríkisendurskoðun telji sér ekki fært að gefa út umrætt álit og hvaða afleiðingar það kann að hafa í för með sér. Það hlýtur að vera krafa Alþingis að ríkisreikningur sé þannig úr garði gerður að hann sé hægt að árita án fyrirvara, því í honum er gerð grein fyrir öllum tekjum ríkissjóðs og ráðstöfunum þeirra.
Allt annað hlýtur að vera óásættanlegt. Gagnrýnivert er að ríkisstjórnin ætlar að fjármagna breytingatillögur við fjárlagafrumvarpið vegna breytinga í hagspá sem og breytingar sem ríkisstjórnin gerði við frumvarpið við 2. umræðu með sölu losunarheimilda koltvísýrlings að fjárhæð a.m.k. 4 milljarðar króna. 3. minnihluta sýnist margt benda til þess að í framtíðinni þurfi stjórnvöld að kaupa þessa kvóta til baka á mun hærra verði, þar sem ekki virðist líklegt að Ísland geti haldið sig innan losunarheimilda. 3. minnihluti telur að ríkisstjórnin þurfi að rökstyðja að þessi ráðstöfun sé skynsamleg til framtíðar litið áður en fjárlög verða afgreidd ellegar að draga þessa fyrirætlun til baka. Herra forseti, Ísland er háskattaríki í alþjóðlegum samanburði. Skattahækkanir fyrri ára standa að mestu óhreyfðar. Það ætti að vera forgangsmál að draga til baka þær skattahækkanir sem gripið var til í kjölfar bankahrunsins. Á síðasta ári var fjármagnstekjuskattur hækkaður en leið lofað að endurskoða skattstofninn. Hvergi er minnst á slíka endurskoðun í fjárlagafrumvarpinu. Þegar fjármagnstekjuskatturinn var tekinn upp var lágt skatthlutfall rökstutt með breiðum skattstofni. Nú er skattstofninn enn breiður en skatthlutfallið hefur tvöfaldast. Miðflokkurinn leggur áherslu á að nú þegar að skuldir ríkisins lækka hratt sé ráðrúm til að huga að lækkun skatta á fólk og fyrirtæki í landinu, en ekki stækka ríkisbáknið eins og ríkisstjórnin er sérstaklega áhugasöm um. Ég ætla að víkja næst hér að mikilvægi þess að tryggingagjald lækki. Skattheimta á íslensk fyrirtæki er há í alþjóðlegum samanburði og sú næst hæsta á Norðurlöndum og eftir Noregi. Skattar á fyrirtæki voru hækkaðir eftir efnahagshrunið 2008 í þeirri viðleitni að loka fjárlagagatinu. Skattbreytingar þessar hafa hins vegar margar hverjar fest í sessi síðan þá. Mikil tregða hefur verið hjá ríkisvaldinu að lækka tryggingagjaldið, en það er einn stærsti tekjusókn ríkisins, en samkvæmt frumvarpinu mun það skila 14,4% af skatttekjum ríkissjóðs á næsta ári. 3. minnihluti lýsir yfir vonbrigðum yfir því að í fjárlagafrumvarpinu skuli ekki gert ráð fyrir meiri lækkun tryggingagjaldsins en raun ber vitni. Hátt tryggingagjald kemur verst niður á fyrirtækjum þar sem laun og launatengd gjöld eru stór hluti kostnaðar. Hátt tryggingagjald veikir samkeppnishæfni þessara fyrirtækja mest. Bætt samkeppnishæfni Íslands er mjög mikilvæg og sérstaklega nú þegar hægir hratt á efnahagslífinu. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er sérstaklega lögð áhersla á lækkun tryggingagjaldsins, en hún er hins vegar ekki nægileg og það hafa meðal annars samtök iðnaðarins ályktað. Þrátt fyrir boðaða lækkun tryggingagjaldsins 0,25% er reiknað með því að tryggingagjaldið skili rúmlega 100 milljörðum króna í ríkissjóð á næsta ári, sem er meira en á þessu ári. Skýringin felst í því að laun hafa hækkað. Ríkið fær því meira í kassann þrátt fyrir lækkun gjaldsins. Eins og kunnugt er, þá er tryggingagjaldið sérstakt gjald sem launagreiðendum ber að greiða, þ.e. fyrirtækjum ber að greiða af heildarlaunum launamanna sinna. Samkeppnisstaða innlendra fyrirtækja gagnvart erlendum keppinautum hefur versnað á undanförnum árum vegna innlendra kostnaðarhækkana mælt í erlendri mynt. Sú þróun er nú sýnileg í minni verðmætasköpun útflutningsgreina og þeirra fyrirtækja á innlendum markaði sem keppa við erlend fyrirtæki. Fyrir efnahagshrunið árið 2008
var tryggingagjaldið 5,34% en var hækkað í 8,65% í kjölfar þess. Hækkunin var hugsuð sem tímabundin aðgerð til að standa straum af stórauknum útgjöldum vegna skyndilegs atvinnuleysis. Forsendurnar fyrir hækkuninni og þau rök sem þá voru notuð til að hækka gjaldið á þeim tíma eiga ekki lengur við þar sem atvinnuleysi hefur verið mjög lítið í langan tíma en 1. september síðastliðið var það einungis 2,3%. Alþýðusamband Íslands hefur stutt að mikilvægt sé að skila hækkun tryggingagjaldsins til baka. Það sætir því nokkurri undrun hversu treg stjórnvöld hafa verið að lækka tryggingagjaldið. Staðreyndin er hins vegar sú að tryggingagjaldið hefur í vaxandi mæli verið notað til að fjármagna önnur útgjöld ríkissjóðs en því var ætlað. Eigi lækkunin að þjóna þeim tilgangi að stuðla að jafnvægi á vinnumarkaði og að launahækkanir á næsta ári leiði síður til verðbólgu þarf hún að vera mun meiri en 0,25%. Gjaldið er reiknað sem hlutfall af þeim launum sem fyrirtækið greiðir til starfsmanna sinna. Því fleiri krónur sem fyrirtæki greiðir í laun, því hærri fjárhæð þarf það að greiða í tryggingagjald. Því hærri sem tryggingagjaldsprosentan því dýrari hver starfsmaður fyrir fyrirtæki sitt. Og því hærri sem prósentan því minni launahækkanum getur fyrirtækið staðið undir. Gjaldið dregur úr getu fyrirtækja til að fjárfesta og búa til störf. Vaxtarmöguleikar einkafyrirtækja eru því hindraðir með háu tryggingagjaldi. Miðflokkurinn flytur breytingartillögu við frumvarpið að tryggingagjaldshlutfallið lækki 0,5% á næsta ári í stað 0,25% eins og segir í frumvarpinu. Við breytingartillöguna muni gjaldið þá lækka úr 6,85% í 6,35%. Eðlilegt að miða við að þessi skattheimta verði ekki meiri en hún var fyrir hrun, þegar atvinnustigið var sambærilegt og nú. Samkvæmt fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar gert ráð fyrir að gjaldið lækki aftur árið 2020 og þá önnur 0,25%. Þrátt fyrir það mun enn vanta heilt prósentustig upp á að tryggingagjaldið verði sama hlutfall af launagreiðslum fyrirtækja og það var fyrir fjármálahrunið. Í frumvarpinu segir að tekjuáhrif á lækkun tryggingagjaldsins 0,25% á næsta ári séu neikvæð fyrir ríkissjóð 4 milljarða króna. Þá kynni einhverjir álykta sem svo að lækkun 0,5% myndi því að tekjulækkun fyrir ríkissjóð upp á 8 milljarða króna. Svo þó ekki, þar sem lækkunin gerir fyrirtækjum auðveldara með að ráða nýtt starfsfólk og að gera betur við það sem fyrir sem eykur síðan skatttekjur í ríkissjóð. Þannig að ávinningurinn af góðri lækkun gjaldsins mikill og ekki síst nú þegar erfiðar kjaraviðræður eru framundan. Ég ætla að víkja hér næst að kolefnisgjaldinu og því sem Miðflokkurinn telur að því sé ekki jafnað niður á landsmenn á sanngjarnan hátt. Kolefnisgjald nýr skattur á Íslandi. Í frumvarpinu kemur fram að tekjur af kolefnisgjaldi séu áætlaðar 5,9 milljarðar árið 2019. Gjaldið hefur nú þegar hækkað 50% á mjög skömmum tíma eða frá 2017. Skatttekjurnar eru ekki eyrnamerktar aðgerðum í loftslagsmálum með beinum hætti og aðeins hluti þeirra rennur þangað. Að mati 3. minnihluta hækkun gjaldsins úr öllu hófi. Gert ráð fyrir enn frekari hækkun eða 10% á næsta ári og áætlað að það skili ríkissjóði 550 milljónum króna í tekjur að meðteldum hliðaráhrifum á virðisaukaskatt. Kolefnisgjaldið nemur nú 11 krónum á hvern lítra bensíni og 12,6 krónum á dísilolíu. Þessar auknu álögur á eldsneyti bitna sérstaklega á landsbyggðinni. Færa má rök fyrir því að með kolefnisgjaldinu sé verið að skattleggja landsbyggðarfólk umfram aðra, enda á rafbílavæðingin mun auðveldara vik á höfuðborgarsvæðinu en landsbyggðinni
þar sem innviðir eins og hleðslustöðvar eru mun fleiri á höfuðborgarsvæðinu. Engu að síður hafa rafbílaeigendur kvartað yfir því að innviðir fyrir rafbíla séu engan veginn fullnægjandi í höfuðborginni. Hvað þá á landsbyggðinni? Innviðauppbyggingin er einfaldlega of skammt á veg komin. Auk þess nota íbúar á landsbyggðinni í mun ríkara mæli bifreiðar knúnar með jarðefnaeldsneyti, aka meira vegna fjarlægðar og kaupa því meira eldsneyti. Eðlilegt er að samfara hækkun kolefnisgjalds lækki gjöld og skattar á umhverfisvæna starfsemi samsvarandi. Markmiðið er það eitt að draga úr mengun. Svo er þó ekki. Meginmarkmið kolefnisgjaldsins er að hvetja bæði heimili og fyrirtæki til þess að draga úr losun með því að skipta yfir í hreinni orku. Í fyrsta lagi er það alls ekki á færi allra að skipta yfir í rafmagnsbifreið og í öðru lagi henta rafmagnsbifreiðar síður á landsbyggðinni enn sem komið er. Lítur það fyrst og fremst að drægni bifreiðanna og fjölda hleðslustöðva. Kolefnisgjaldið leggst því með öðrum hætti á íbúa höfuðborgarsvæðisins annars vegar og íbúa landsbyggðarinnar hins vegar. Það er því í raun munur á gjaldheimtu milli þessara hópa. Þannig bitnar skatturinn hlutfallslega verst á þeim tekjulægri og íbúum landsbyggðarinnar. Hvatning til orkuskipta er góðra gjaldaverð en hún verður að vera í takti við raunveruleikann. Orkuskipti fyrir sjávarútvegsfyrirtæki, ýmsan iðnað og atvinnutæki er ekki raunhæfur kostur enn sem komið er. Kolefnisskatturinn hefur bein efnahagsleg áhrif á hagkerfið. Á nokkurra mótvægisaðgerða dregur skatturinn þrótt úr hagkerfinu og minnkar samkeppnishæfni fyrirtækja. Hugmyndafræðin er göfug en stjórnvöld verða að ígrunda vel tilgang, forsendur og markmið með skattheimtunni. Sérstaklega hverja er verið að skattleggja og hverja ekki. Markmiðið með gjaldinu er að draga úr losun án þess að grafa undan samkeppnishæfni atvinnulífs og ætti það sama gilda hér á landi. Í öðrum löndum hafa því aðrir skattar verið lækkaðir á móti gjaldinu eða undanþágur gefnar frá öðrum sköttum. Ísland er til dæmis eina ríkið í Evrópu þar sem fiskiskipaflotinn nýtur engrar undanþágu eða styrkja hvað varðar eldsneytisskatta. Þetta minnkar samkeppnishæfnina en frekar. Hagstofa Íslands hefur gert rannsóknir á útgjöldum heimilanna og þar kemur fram að eldsneytisnotkun er þó nokkuð meiri í dreifbýli. Munurinn endurspeglar þá staðreynd að íbúar landsbyggðarinnar þurfa jafnan að ferðast lengri veg. Fjármála- og efnahagsráðherra hefur viðurkennt að áhrif kolefnisgjaldsins séu meiri á íbúa í dreifbýli. Þetta kemur fram í svari ráðherra við fyrirspurn á Alþingi fyrir skömmu. Kolefnisgjaldið er í því raun klassísk skatthækkun á fólk og fyrirtæki þar sem skattlagningin kemur þyngra niður á landsbyggðinni. Þessari nýju skattbyrði er því ekki jafnað niður á landsmenn á sanngjarnan hátt. Við þetta má bæta að umhverfisráðherra hefur sagt að erfitt sé að meta nákvæmlega árangur af gjaldinu, mælti minni losun en ella hefði verið, hefði gjaldið ekki verið sett á. Þetta kom fram í svari ráðherra við fyrirspurn hér á Alþingi. Engar aðgerðir eru boðaðar í frumvörpum tengdum fjárlagafrumvarpinu sem koma til móts við landsbyggðina vegna gjaldsins. Auk þess er ekki að sjá að ívilna eigi umhverfisvænni starfsemi eða aðrir skattar verði lækkaðir til mótvægis. Breytingar á kolefnisgjaldi er skattahækkun sett í búning græns skatts. Eðlilegt væri þá að lækka gjöld á aðra umhverfisvænni þætti. Við verðum einnig að horfa til annarra landa í þessum efnum. Í Danmörku fóru stjórnvöld til dæmis of geyst af stað þegar þau hækkuðu skatta vegna umhverfismála á fyrirtæki.
Í Noregi er kolefnisgjald lægra en á Íslandi og að hluta til endurgreitt að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Kolefnisgjaldið má ekki auka kostnað íslenskra fyrirtækja umfram það sem erlendir samkeppnisaðilar búa við. Slíkt dregur úr samkeppnishæfni, rýrir afkomu íslensku fyrirtækjanna og þar með svigrúm til fjárfestinga. Leið dregur úr líkunum á því að markmiðum með gjaldinu verði náð. Það sem minnkar samkeppnishæfnina enn frekar er að aðilar sem ekki eru virðisaukaskattsskyldir hér á landi eru undanþegnir kolefnisgjaldinu. Þannig þurfa erlend skip sem taka olíu hér á landi ekki að greiða gjaldið, en í sumum tilvikum eru þau við veiðar á sömu veiðislóð og þau íslensku. Hvorki erlend fiskiskip, skemmtiferðaskip né flutningaskip greiða kolefnisgjald við eldsneytistöku hér á landi og ekkert kolefnisgjald er greitt af flugeldsneyti hérlendis í ríkissjóð. Þó tækniframþróun sé hröð í þessum efnum er það ekki svo að hægt sé að fá stærri ökutæki, vinnuvélar og sum iðnaðartæki þannig að þau nýti endurnýjanlega orkugjafa, það á til dæmis við í jarðvinnugeiranum og landbúnaðinum. Orkuskipti eru því ekki raunhæfur kostur en sem komið er sér í lagi fyrir iðnað og atvinnutæki sem nota svokallaða litaða olíu og möguleika slíkar aðila til orkuskipta eru hverfandi. Kolefnisgjaldið er skattur sem leggst með mismunandi hætti á atvinnugreinar og eðlilegt að gera sér krafa að til sé heildstæð stefna í málaflokknum áður en lengra er haldið. Miðflokkurinn leggur því til að boðuð hækkun kolefnisgjaldsins í fjárlagafrumvarpinu 10% komi ekki til framkvæmda og að auki verði 50% hækkun gjaldsins frá 2017 felld niður. Þar til heildstæð stefna liggur fyrir hvernig Ísland ætlar að nota kolefnisgjöld í baráttunni við loftslagsbreytingar án þess að þær bitni á landsbyggðinni eða samkeppnishæfni atvinnugreina og dragi þróttinn úr hagkerfinu. Halli ríkissjóðs vegna þessar áætlunar 2,3 milljarðar. Til að mæta því verði eigið fé ríkisbankanna lækkað samsvarandi í formi arðgreiðslu til ríkissjóðs. Lækkunin á kolefnisgjaldinu mun draga úr verðbólguþrýstingi með lækkun á verði eldsneytis. Næst mun ég víkja að kafla í nefndarálitinu sem fjallar séreignarsparnað og það úrræði sem hefur verið í gildi að greiða inn á húsnæðislán í þeim efnum og við íbúðarkaup. Að greiða niður skuldir er árangursrík leið til eignamyndunar og eiga stjórnvöld á hverjum tíma að leitast við að skapa aðstæður sem hvetja íbúðareigendur til að greiða niður skuldir eins og kostur er. Með því að greiða inn á íbúðalán með viðbótarlífeyrissparnaði nýtur viðkomandi skattaafsláttar og mótframlags launagreiðanda auk þess sem innborgunin lækkar heildarvaxtagreiðslur og verðbætur. Hér hefur verið mikilvægt úrræði að ræða sem felur í sér skattfrjálsa ráðstöfun, séreignarsparnaðar til íbúðarkaupa og inn á höfuðstól húsnæðislána. Samkvæmt upplýsingum frá lífeyrissjóðunum hefur þetta úrræði verið töluvert notað. Samkvæmt upplýsingum frá ríkisskattstjóra þá hafa rúmlega 6.500 einstaklingar sótt þetta úrræði vegna kaupa á fyrstu íbúð og í október síðastliðnum var greitt inn á lán hjá tæplega 3.000 einstaklingum og í sama mánuði bárust 408 umsóknir. Eins og ég nefndi þá er þetta úrræði því töluvert notað. Hvað íbúðarkaup varðar hafa þeir sem nýtt hafa sér þetta úrræði geta fengið séreign útborgaða skattfrjáls upp í kaup á íbúð. Inn á höfuðstól húsnæðislána hefur verið heimilt að greiða allt að 4% framlag launþega og 2% framlag launagreiðanda, hámark 500.000 krónur á ári fyrir einstakling en 750.000 krónur á ári fyrir hjón eða aðra sem uppfylla skilyrði til samsköttunar. Verð á fasteignum hér á landi hefur hækkað verulega á undanförnum árum. Framboð íbúða annar engan veginn eftirspurn. Flestir undirliggjandi þættir vísa því til þess að fasteignaverð sem er í hæstum hæðum lækki ekki í bráð.
Þrátt fyrir þetta hefur ríkisstjórnin ákveðið að falla frá heimild til nýtingar séreignarsparnaðar til íbúðakaupa og niðurgreiðslu íbúðalána. Þetta kemur fram í frumvarpinu á bls. 114 og á að taka gildi mitt ár 2019 eða á næsta ári. Herra forseti. Miðflokkurinn telur að hér sé óskynsamlega ráðstöfun að ræða af hálfu ríkisstjórnarinnar. Draga mun auk þess úr uppsöfnun séreignarsparnaðar í stað þess að auka ætti heimildir hvað þetta sparnaðarform varðar. Starfshópur sem forsætisráðherra skipaði í júní 2017 til að fara yfir hlutverk lífeyrissjóða í uppbyggingu atvinnulífs lagði einmitt áherslu á að auka svigrúm til séreignar og húsnæðissparnaðar. Hópurinn skilaði vandaðri skýrslu í byrjun þessa árs. Starfshópurinn leggur til að því gefnu að lágmarksiðgjald í lífeyrissjóði verði hækkað úr 12% af launum í 15,5%, að stjórnvöld skoði í samráði við hagsmunaaðila að lögum verði breytt þannig að einstaklingar fái auknar heimildir til að ráðstafa viðbótarlífeyrissparnaði til húsnæðissparnaðar og jafnframt að sjóðfélagar geti ráðstafað 3,5% af 15,5% lágmarksiðgjaldi í séreign eða til húsnæðissparnaðar að eigin vali. Að tryggður verði sveigjanleiki sjóðsfélaga til að nýta séreignarsparnaðinn til að greiða inn á húsnæðislán og eða við kaup á íbúð. Með útreikningum hefur verið sýnt fram á að einstaklingar sem leggja fyrir 15,5% af launum í lífeyrissjóð alla starfsævina munu safna upp tiltölulega góðum eftirlaunaréttindum. Með viðbótarlífeyrissparnaði geta eftirlaun jafnvel orðið meiri en atvinnutekjur. Starfshópurinn leggur því til að stjórnvöld skoði að auka heimildir til séreignarsparnaðar og að nýta launatengdan lífeyrissparnað til húsnæðissparnaðar. Ekki verður séð annað en að ákvörðun ríkisstjórnarinnar að fella almenna úrræðið úttekt iðgjalda séreignarsparnaðar til kaupa á íbúð eða greiða niður húsnæðislán gangi þvert á tillögur starfshópsins og eru það mikil vonbrigði. Því leggur Miðflokkurinn til breytingartillögu við frumvarpið þess efnis að heimildarákvæðið til nýtingar séreignarsparnaðar til íbúðakaupa og niðurgreiðslu íbúðalána verði framlengt ótímabundið þegar ákvæðið á að renna út mitt næsta ár. Ég ætla að víkja næst, herra forseti, á húsnæðismálum og vaxtabótum. Ríkisstjórnin státar sig af því að samtals nemi húsnæðisstuðningurinn 25,5 milljörðum. Þessi stuðningur er að mestu leyti við eftirspurnarhlið íbúðamarkaðarins, til dæmis vaxta- og húsnæðisbætur upp á 9,6 milljarða. Ekki verður séð að ríkisstjórnin sé að taka á þeim húsnæðisvanda sem hér ríkir með raunhæfum lausnum. Reynsla síðustu ára ber augljóslega með sér að þessi aðferð er ekki að ná tilætluðum árangri. Stuðningur við eftirspurnarhliðina hækkar verð og ýtir undir sveiflur. Auka þarf húsnæðisframboðið, það leiðir síðan til lækkunar á húsnæðisverði. Gríðarlegar hækkanir á húsnæðisverði á síðustu árum eru fyrst og fremst komnar til vegna skorts á húsnæði. Lítið framboð þýðir hærra verð. Íbúðum á markaði fjölgar ekkert þó svo að ríkisstjórnin setji meiri fjármuni í vaxtabætur. Það þarf að ráðast gegn rótum vandans sem er skortur á íbúðarhúsnæði á markaði. Nóg framboð á húsnæði þýðir lægra verð. Stjórnvöld eiga að ráðast í aðgerðir til að lækka byggingarkostnað. Lækkun byggingarkostnaðar skapar aukinn hvata til að byggja. Þannig eykst framboðið og verðið tekur að lækka. Skipulagsferlið er því miður allt of svifaseint í þessum geira. Einfalda þarf regluverkið í byggingariðnaði en flókið regluverk og ríkar kröfur auk tíma og kostnaðar sem fer í byggingu húsnæðis hér á landi.
auk þess sem stofnanaumhverfi í þessum málaflokki er óskilvirkt. Samræma þarf reglur lóðaúthlutanir og ríkisvaldið þarf að styðja sveitarfélögin í því að drífa ferlið áfram. Stytta þarf byggingartímann til dæmis með því að nota einingarhús í ríkara mæli, hvort heldur úr timbri eða steinsteypu þar sem uppsetning er hröð og einföld. Í frumvarpinu kemur fram að hækka eigi vaxtabætur 13% milli ára og þær verði 3,4 milljarðar settir í þennan málaflokk. Engu að síður hér sögulega lága upphæð að ræða. Hin mikla hækkun á húsnæðisverði undanfarin ár hefur étið upp vaxtabæturnar. Einn helsti skerðingarþáttur vaxtabóta er hækkun á verðmæti eignar. Aðrir þættir hafa þarna einnig áhrif eins og hækkun launa og fjármagnstekjur. Frá árinu 2010 hafa vaxtabætur lækkað rúma 8 milljarða króna og þeim fjölskyldum sem eiga rétt á þeim fækkað rúm 30.000. Það er því búið að taka vaxtabæturnar af fjölda fólks. Það er því ekki að finna raunverulegt peningasjóðsstreymi í þessari boðuðu hækkun bótanna. Bótagreiðslur til húsnæðiseigenda hafa hríðlækkað á sama tíma og skattar á húseigendur hafa hækkað umtalsvert. Það sem skiptir höfuðmáli í þessu eru skerðingarmörkin. Það er hvenær byrja vaxtabæturnar að skerðast. Skerðingar og niðurfellingarmörk vaxtabóta hafa engan veginn fylgt verðlagi. Auk þess hafa hámarksgreiðslur vaxtabóta nánast haldist þær sömu síðan 2011. Árið 2009 fengu 69% einhleypra fasteignaeigenda vaxtabætur. Árið 2017 var þessi tala komin niður í 28%. Skerðingar og niðurfellingarmörkum vaxtabóta verður því að breyta. Ekki verður séð að það standi til í frumvarpinu svo neinu nemi. Reiknireglur vaxtabóta haldast óbreyttar áfram, viðmiðunarstærðir vaxtagjalda og hámarksvaxtabóta hækka 5% og nettóeigna 10% frá yfirstandandi ári. Ef reglunum verður ekki breytt, er þessi boðaða hækkun á vaxtabótum tilgangslaus. Vaxtabótakerfi eins og það er í dag þjónar ekki sínum tilgangi. Að bæta peningum í slíkt kerfi er slæm ráðstöfun. Vaxtabótakerfi eins og það er í dag gerir ekki ráð fyrir hærra húsnæðisverði og hærri vaxtagjöldum. Slíkt kerfi er í raun gagnslaust. Einkum og sér í lagi í þeim aðstæðum sem húsnæðismarkaðurinn hér á landi hefur verið í á undanförnum árum, en Ísland er með mestu hækkun húsnæðisverðs í heiminum, eða 70% á síðustu 5 árum. Íbúðalánasjóður hefur bent á að vaxtabætur nái vart því hlutverki að stuðla að húsnæðisöryggi landsmanna miðað við núverandi aðstæður. Það er því ljóst að aukin útgjöld ríkisins í þennan málaflokk með þessum hætti er ekki ávísun á árangur. Færa má rök fyrir því að árangur gæti jafnvel versnað á meðan að framboð á húsnæði eykst ekki. Hækkun á vaxtabótum gæti þannig hækkað húsnæðisverðið. Miðflokkurinn telur að ráðast verði í allsherjar endurskoðun á vaxtabótakerfinu. Það sýnir glögglega sú neikvæða þróun sem hefur átt sér stað í þessu kerfi á undanförnum árum. Vaxtabótakerfi í dag hefur tilhneigingu til þess að hækka vaxtastigið þar sem í því felst niðurgreiðsla á fjármagnskostnaði. Auk þess er það þekkt að bæturnar skapa hvata til skuldsetningar. Skoða þarf vandlega hvort það sé ekki árangursríkara að falla frá þessu kerfi í núverandi mynd og í þessi stað lækka skattbyrði með öðrum hætti. Núverandi kerfi styður við eftirspurnarhlið húsnæðismarkaðarins og er til þess fallið að hækka fasteignaverðið. Vaxtabætur og þær ráðstafanir sem stjórnvöld leggja til fjölga ekki íbúðum á markaði. Það sjáum við glögglega hér á landi eins og ég nefndi hér fyrr. Nauðsynlegt er og markvissara í þessum efnum að styðja við framboðshliðina. Nýlegar sænskar og bandarískar rannsóknir hafa sýnt að með því að styðja við framboðshliðina, það er að segja hafa hvata til að fjölga húsbyggingum, myndi húsnæðisverð lækka, íbúðaeigendum fjölga og skuldir íbúðaeigenda lækka. Yrði þessi leið farin hér á landi, sem Miðflokkurinn telur fulla ástæðu til þess að skoða, þá yrði núverandi vaxtabótakerfi lagt niður. Það er til mikils að vinna að skoða nýjar leiðir þegar kemur að húsnæðisstuðningi. Það sem núverandi kerfi leysir engan veginn þann stóra húsnæðisvanda sem er á Íslandi.
Ríkisstjórnin verður að sýna frumkvæði og djörfung í húsnæðismálum og koma með nýjar lausnir. Þetta er eitt stærsta úrlausnarefni sem við stöndum frammi fyrir. Ríkisstjórnin er því miður verklítil í þessum mikilvæga málaflokki hvað þetta varðar. Hún kemur ekki fram neinar nýjar hugmyndir eða lausnir, viðheldur einungis vaxtabótakerfi sem viðheldur vandanum. Herra forseti, ég ætla að víkja hér aðeins að persónuafslættinum og barnabótunum. En mikið hefur dregið úr útgjöldum til barnabóta á síðustu árum. Því er nægt svigrúm til að hækka grunnfjárhæðir án þess að hækka skerðingarprósentur á móti. Stuðningur við barnafjölskyldur hefur farið minnkandi á undanförnum árum og barnabætur hafa rýrnað. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir hækkun persónuafsláttar og barnabóta. Það verður hins vegar að segjast eins og er að það er engan veginn sá kaleikur sem gefið er í skyn. Mörg þúsund Íslendingar hafa ekki fengið barnabætur eða vaxtabætur undanfarin ár vegna þess að skerðingar og niðurfellingamörk hafa staðið í stað árum saman. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir 1,6 milljarða hækkun til barnabóta eða 16%. Við blasir að sífellt færri fá barnabætur og í ljósi reynslunnar er viðbúið að við verðum komin í sama fari í þessum efnum innan skamms þrátt fyrir hækkun. Spurning er hvort það ætti ekki að skoða hvað gagnast barnafólki best í þessum efnum, hvort að hækkun persónuafsláttar gæti jafnvel gagnast fleirum og verið markvissari aðgerð. Er það verðugt rannsóknarefni. Næst ætla ég að víkja hér að málefnum eldri borgara. Óumdeilt er að kjör þeirra aldraðra sem minnst hafa milli handanna eru engu samræmi við almenn lífskjör í landinu. Þeir sem engar aðrar tekjur hafa en lífeyri almannatrygginga eru verst settir. Upphæð lífeyris hefur dregist jafnt og þétt aftur úr launum. Samkvæmt frumvarpinu á grunnlífeyri almannatrygginga einungis að hækka 3,4% á næsta ári. Í lögunum um almannatryggingar 69. grein segir að við ákvörðun bóta skuli taka mið af launaþróun þó þannig að bætur hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar segir að styrkja þurfi sérstaklega stöðu þeirra sem höllum fæti standa. Í þeim hópi eru eldri borgarar sem hafa takmörkuð eða engin réttindi úr lífeyrissjóðum og stunda ekki launaða vinnu. Þeir sem þannig eru settir þurfa nær eingöngu að reiða sig á lífeyri almannatrygginga og eru margir hverjir þeirra á almennum leigumarkaði eða jafnvel skuldsettir. Í þessum hópi eru einnig þeir sem ekki hafa áunnið sér full réttindi til almannatrygginga vegna búsetu erlendis, til dæmis innflytjendur. Á vormánuðum skipaði félagsmálaráðherra starfshóp sem fjalla á kjör aldraðra til að fá betri yfirsýn yfir ólíkar aðstæður sem eldri borgarar búa við og gera tillögur hvernig bæta megi kjör þeirra verst settu. Hópurinn hefur ekki enn skilað tillögum sínum en hann átti að skila þeim 1. nóvember síðastliðinn og hefði að sjálfsögðu átt að skila af sér fyrr svo ræða mætti tillögurnar í fjárlagavinnunni. Félag eldri borgara hafði frumkvæði af því að starfshópurinn var skipaður. Félagið hefur margsinnis bent stjórnvöldum á nauðsyn þess að leiðrétta ellilífeyrisgreiðslur. Miðflokkurinn tekur heils hugar undir málflutning félags eldri borgara. Frá árinu 2010 hafa laun hækkað rúmum 11% meira en ellilífeyrir. Lífeyrinn ætti því að vera tæpar 267.000 krónur á mánuði í stað 239.500 krónur fyrir skatt. Munurinn er 27.000 krónur á mánuði og þeim sem hafa lítið á milli handanna munar svo sannarlega þá upphæð. Hins vegar er okkur öllum ljóst að þessu upphæð dugir ekki fyrir framfærslu. Þeim fjölgar í hópi eldri borgara sem hafa áhyggjur af fjárhag sínum eða rúm 30%. Þetta kemur fram meðal annars í könnun sem Reykjavíkurborg, Velferðarráðuneytið og Landssambands eldri borgara lét gera fyrir 2 árum. Á fundi fjárlaganefndar fyrir skömmu kom félag eldri borgara með vandaða tillögur hvernig mætti bæta kjör þeirra verst settu sem tilheyra þessum hópi. Fyrir þessa tillögu ber að þakka. Það eru raunhæfar
og vill 3. minnihluti hvetja ríkisstjórnina til að koma á móts við tillögurnar og taka þær alvarlega. Samkvæmt tölum frá OECD rennur lægra hlutfall af þjóðarframleiðslu og launum á Íslandi til greiðslu ellilífeyris en í löndum eins og Bretlandi, Hollandi, Danmörku og Svíþjóð. Íslendingar fara almennt síðar á lífeyri en íbúar annarra landa og munar miklu hve atvinnuþátttaka aldraðra er meiri og lengri á Íslandi en í hinum löndunum. Atvinnuþátttaka 65 til 69 ára hér á landi er rúm 50%, en í sama aldurshópi í Svíþjóð er atvinnuþáttakan einungis 20%. Samanburður við áðurnefnd lönd sýnir að Ísland sker sig úr hvað virkan lífeyristökualdur varðar. Íslendingar hefja að jafnaði töku lífeyris 1 til 2 árum á eftir opinberum lífeyristökualdri, eftir að opinberum lífeyristökualdri er náð, en í hinum löndunum 4 fer fólk að jafnaði á lífeyri nokkru áður en opinberum aldursmörkum er náð. Íslendingar taka því að jafnaði lífeyri í mun færri ár en tíðkast í hinum löndunum. Útgreiðsla úr báðum hlutum lífeyriskerfisins hefti að jafnaði síðar hér á landi. Meðalaldur íslensku þjóðarinnar er lægri og því er lífeyrisbyrði opinbera kerfisins enn mjög lág í samanburði. Þetta undirstrikar það að stjórnvöld hafa og eiga að hafa ráðrúm til þess að gera vel við eldri borgara. Þetta er sú kynslóð sem við eigum mest að þakka að hér ríkir almenn velferð. Kynslóð sem braust úr viðjum fátæktar með vinnusemi og dugnaði. Kynslóð sem í dag biður einungis réttlæti og að fá að lifa við mannsæmandi kjör. Kannanir meðal eldri borgara hafa sýnt að nær öllum, eða 97%, finnst að auðvelda ætti þeim sem komnir eru á lífeyrisaldur að vera virkari á atvinnumarkaði. Atvinnuþátttaka eldri borgara færi þeim aukna virkni í samfélaginu. Aukin virkni stuðlar að vellíðan og lífsánægju og því virkara sem eldra fólk er, því meiri lífsgleði upplifir það. Stjórnvöld verða að vera meðvituð þetta. Þau verða að vera meðvituð stöðu, væntingar og viðhorf aldraðra þegar kemur að atvinnuþátttöku og jákvæðum áhrifum þess á líðan eldri borgara. Eldri borgarar eru betur á sig komnir líkamlega í dag en áður fyrr og fólk getur vænst þess að lifa lengur og þess vegna er þörf á að koma á móts við aldraðra til að þeir haldi áfram að vera virkir í samfélaginu og haldi sjálfræði og sjálfstæði sínu eins lengi og kostur er. Þeir sem hafa áhuga og getu til að vinna lengur ættu að fá frekari tækifæri með meiri sveigjanleika starfslok og atvinnuþátttöku eftir að taka lífeyris hefst. Eldra starfsfólk hefur oft mikla þekkingu og starfsreynslu sem getur nýst vel á mörgum vinnustöðum og er bæði hagur fyrir þá sem vilja halda áfram að vera á vinnumarkaðinum sem og fyrir samfélagið í heild sinni. Rannsóknir hafa sýnt að það að vera í félagsskap með öðru fólki getur veitt eldra fólki mikla ánægju. Miðflokkurinn hefur lagt ríka áherslu á það að afnema tekjutengingu bóta vegna launatekna eldri borgara og flytur flokkurinn breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið þess efnis að atvinnutekjur eldri borgara skerði ekki lífeyrisgreiðslur. Rannsóknarsetur Verslunarinnar hefur gerði rannsókn fyrir nokkrum árum áhrif þess á ríkissjóð ef atvinnuþátttaka eldri borgara yrði aukin og ef aldurstengdar bætur yrðu ekki skertar þó að viðkomandi hefði launatekjur. Niðurstaðan er sú að ríkissjóður mun hagnast vegna aukinna skatttekna. Ef tekjutenging á bætur eldri borgara yrði afnumin, myndi það hvetja þá til að koma í auknum máli aftur inn á vinnumarkaðinn. Skortur er á vinnuafli hér á landi eins og í verslun og þjónustu og þurft að flytja inn erlent vinnuafl í þessar greinar í stórum stíl. Mörgum þessara starfa gætu eldri borgarar sinnt. Eldri borgarar eiga að geta tekið þátt á vinnumarkaði eins og hverjum og einum hentar án þess að þurfa að taka á sig skerðingu á lífeyri. Það bætir lífsgæði þeirra og er þjóðhagslega hagkvæmt. Ég ætla að víkja hérna aðeins næst að málefnum fatlaðra og samningum nýju lögunum notendastýrða persónulega aðstoð í þeim efnum. Alþingi samþykkti á vormánuðum lög þjónustu við fatlað fólk
með langvarandi stuðningsþarfir, lög nr. 38/2018. Lögin heimila meðal annars gerð svokallaða NPA-samninga eða samninga notendastýrða persónulega aðstoð til handa fötluðum. Lögin fela í sér mikla réttarbót fyrir fatlaða. Með því að gera samning notendastýrða persónulega aðstoð fær notandi greiðslur í stað þjónustu. Notandi sé sjálfur verkstjórn, ákveður hvað hann vill gera og hvernig aðstoðarfólk hans nýtist. Frá og með 1. október var hægt að sækja NPA-þjónustu. Ríkið greiðir 25% með hverjum samningi en sveitarfélagið 75%. Hér dýrt úrræði að ræða. Þjónustan að breytast úr stofnanavæðingu yfir í einstaklingsbundna þjónustu. Í sumum tilfellum þarf að hafa alltaf 4 til 5 starfsmenn til að halda utan þetta nýja fyrirkomulag fyrir einn einstakling. Með lögunum komin lögværi réttur fatlaðra til þess að fá þessa þjónustu hvað sem hún kostar. Að sjálfsögðu þetta mikil réttarbót, en það verða þá að vera til peningar til þess að veita þjónustuna. Sveitarfélögin þurfa einnig að halda úti þeim úrræðum sem þau höfðu áður og notuðu eins og sambýlum vegna þess að NPA-einstaklingur á rétt á því að snúa aftur tilbaka, til dæmis í sambýli óski hann þess. Þetta allt í boði sveitarfélaganna, verulega aukin þjónusta sem ríkið ákveður en lætur sveitarfélagin borga 3/4 kostnaðarins. Það virðist vera regla fremur undantekning að nægilegi fjármunir frá ríkinu fylgi ekki með þeim verkefnum sem flytjast frá ríki yfir til sveitarfélaga. Í frumvarpinu á blaðsíðu 383 kemur fram að framlag til notendastýrðrar persónulegrar aðstoðar einungis 70 milljónir króna á næsta ári. Ekki enn skýrt hve marga samninga eigi að gera og á hvaða tímabili eða hvert fjárhagslegt svigrúm sveitarfélaganna er. Reglugerð sem skýrir útfærsluna ekki enn tilbúin hjá ráðuneytinu. Sveitarfélögin hafa því ekki getað sett sínar reglur. Sveitarfélögin hafa lýst sínum áhyggjum yfir þeim mikla kostnaði sem sýnt þykir að fylgi þessu nýja þjónustuformi og óska eftir því að gildistöku laganna yrði frestað. Ljóst að framlag ríkisins fyrir árið 2019 dugir hvergi nærri til. Minni hækkun til öryrkja í frumvarpinu sem hér hefur verið lagt fram og nemur þessi minna hækkun 1.100 milljónum króna kemur mjög á óvart. Formaður fjárlaganefndar hefur getið þess að breytingi sé tilkomin vegna þess að fyrirhugaðar kerfisbreytingar í almannatryggingum til að bæta kjör öryrkja byrja seinna en áætlað var. Ekki kemur fram með hvað hafi valdið töfum við innleiðingu á nýju mats- og framfærslukerfi og það mjög óheppilegt að stjórnvöldum að ekki hafi verið hægt að klára þessa vinnu og breytingar tekið gildi áramótin þannig að hækkunin myndi að fullu koma til framkvæmda á nýju ári. Þessi hópur samfélagsins sem minna má sín og ekki að þurfa að bíða eftir lausn sinna mála með þessum hætti vegna lélegrar verkstjórnar félagsmálaráðherra í að klára mikilvæga vinnu við nýtt mats- og framfærslukerfi. Ósætti innan ríkisstjórnarinnar þetta mál á ekki að bitna á öryrkjum. Stjórnvöld eiga ekki að biðja fátækt fólk á Íslandi að bíða eftir réttlætinu. Þetta eru kunnugleg orð. Þetta sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra á Alþingi í september síðastliðinn, þá þingmaður í stjórnarandstöðu. September á síðasta ári. Herra forseti, Miðflokkurinn leggur til breytingartillögu við frumvarpið á þann veg að vegna lækkunar á framlögum til öryrkja að fjárhæð 1,1 milljarður króna eins og fram kemur í fjárlagafrumvarpinu verður framkvæmdum frestað við nýbyggingu Húss íslenskra fræða. Nemur sú fjárhæð 800 milljónum króna og 300 milljónir króna verði í formi arðgreiðslu frá ríkisbönkunum. Samtals gera þetta 1.100 milljónir og verður upphæðin nýtt til að greiða öryrkjum frá og með næsta ári eins og til stóð. Herra forseti, ég ætla næst að víkja kafla sem í nefndaráliti sem ber yfirskriftina Bætt í ríkisbákni sem aldrei fyrr. Fjárlagafrumvarpið ber þess merki að það ekki ofarlega á verkefnalista ríkisstjórnarinnar að vinda ofan af ríkisbákninu. Þar fer fremstur í flokki Sjálfstæðisflokkurinn sem reglulega hefur hrópað hátt fyrir kosningar báknið burt. Þegar flokkurinn kemst síðan til valda heldur báknið áfram að vaxa. Við þurfum að taka rækilega til í ríkisfjármálunum og minnka ríkisbáknið. Þetta sagði fjármálaráðherra árið 2010. Nú leggur ráðherra fram fjárlagafrumvarp þar sem enn bætt í ríkisbáknið. Engin áform eru að spara í ríkisrekstrinum með því að sameina ríkisstofnanir eða leggja niður.
Sjálfstæðisflokkurinn fór mikinn í umræðu Bankasýslu ríkisins fyrir nokkrum árum. Fullkomlega óþörf stofnun, sagði þingmaður flokksins. Þingmaðurinn gekk svo langt í gagnrýni sinni að hann sagði stofnunina hjákátlega og það verið þjóðþrifamál að leggja hana niður. Nú 8 árum síðar heldur Sjálfstæðisflokkurinn enn lífi í Bankasýslunni og færir henni 60 milljónir í fjárlagafrumvarpinu fyrir 2019. Og svo það ríkisstjórnin sjálf sem hefur slegið met í eyðslunni með alla sína aðstoðarmenn og 636 milljónir í launakostnað á ári, hækkun 175 milljónir milli ára. Óbyggðanefnd fastur liður eins og venjulega á fjárlögum, 114 milljónir fær þetta ríkisapparat á næsta ári og þá búið að lifa í 20 ár. Loftslagsráð fær 30 milljónir á næsta ári til þess að halda fundi og svo mætti lengi telja. Kostnaður vegna umskiptingu velferðarráðuneytisins í 2 ráðuneyti, heilbrigðisráðuneyti og félagsmálaráðuneyti nemur tæpum 212 milljónum króna. Og svo kemur hér fram í breytingartillögu enn frekari hækkun til ráðuneytisins upp á 345 milljónir króna. Fjölga á starfsmönnum 7. Ekki kemur fram að þessi ráðstöfun sé skynsamleg eða skili ríkissjóði ávinningi. Auk þess má spyrja hvort að þessum kostnaði hefði ekki verið betur varið hjá skjólstæðingum velferðarráðuneytisins. Við afgreiðslu fjárlaga kom bersýnilega í ljós að hagur margra bágstaddra þegna hefði vænkast hefði þessum fjármunum verið varið beint í þeirra þágu. Má það benda á öryrkja og tiltekinn hóp eldri borgara sem ætlar að lifa undir framfærslu viðmiðum ráðuneytisins. Hækkun til utanríkisráðuneytisins nemur milli ára rúm 1,7 milljarði króna eða 11,7%. Hækkun til sendiráða nemur tæpum hálfum milljarði milli ára. Þar að fara 160 milljónir til að mæta vinnu við vegabréfsáritanir á Indlandi og í Bandaríkjunum og í breytingartillögu skjalinu sem meirihlutinn hefur lagt fram kemur fram enn frekari hækkun upp á 182 milljónir króna. Hækkun til varnarmála nemur nú rúmum 300 milljónum, þar af 50 milljónir í heræfingar og það sjálfsögðu mjög athyglisvert undir forsæti Vinstri grænna í ríkisstjórn. Fjárveiting í frumvarpinu 50 milljónir króna vegna formennsku Íslands í Norðurskautsráðinu. Spyrja má hvort að ekki megi nýta betur starfsfólk ráðuneytisins hvað formennskuna varðar og hvort við þurfi sérstaklega fjárveitingu vegna þessa máls. Sérstök fjárveiting vegna Schengen-úttektar framkvæmd landamæravörslu upp á 836 milljónir sem sýnir það að það er löngu tímabært að skoða kosti og galla þessa kerfis og þessa samstarfs fyrir Ísland. Nú hækkun til umhverfisráðuneytisins nemur 2 milljörðum og 55 milljónum króna sem samsvarar 11,8% og svo sá ég í breytingartillögu skjalinu enn frekari hækkun upp á 182 milljónir. Sama má segja málefnasvið fjármála- og efnahagsráðherra en það hækkar 2 milljarða og 37 milljónir króna sem samsvarar 9,2% og þar nemur hækkun til stjórnsýslu ríkisfjármála 525 milljónum og svo var auka fjárveiting í breytingartillögu upp á 153 milljónir króna. Það hefur ekki verið gerð mikil hagræðingarkrafa innan Stjórnarráðsins á síðustu árum. Það er löngu tímabært að ráðast í uppstokkun á opinbera kerfinu og draga úr umsvifum hins opinbera. Það er auk þess óskynsamlegt að bæta enn í ríkisbáknið þar sem erfitt og sársaukafullt getur reynst að vinda ofan af útgjaldaaukningu ef tekjuforsendur ríkisins bresta. Forgangsraða þarf betur í ríkisfjármálum. Hugmyndir sameiningu fjármálaeftirlits og Seðlabankans og dæmi sé tekið eiga að fela í sér hagræðingu. Athygli vakti á dögunum þegar sameiningaráformin voru kynnt að þess var sérstaklega geta ekki staðið til að fækka starfsmönnum. Þetta er röng nálgun. Sameining á að fela í sér sparnað fyrir skattgreiðendur og laun í ráðuneytunum hafa auk þess hækkað mikið á undanförnum misserum og eru þau há miðað við einkageirann. Hækkanir í fjárveitingu til ríkisstofnana umfram almennar verðlagshækkanir eru regla fremur en undantekning. Ríkisreksturinn hefur því verið stöðugt dýrari skattgreiðendum og þannig er til dæmis aukinn kostnaður vegna eftirlitsstofnana ríkisins. Nú í frumvarpinu eru aðhaldskröfur til ríkisstofnana litlar. Sjálfstæðisflokkurinn sem nú fer fyrir fjármála- og efnahagsráðuneytinu hefur öll tök á því að taka hér til hendinni eins og hann hefur margoft predikað. Þess í stað bætir hann í ríkisbáknið sem aldrei fyrr. Nú herra forseti, það eru fleiri atriði sem ég á eftir að koma hér inn á. Ég sé það að styttast tíminn og ég vil sérstaklega nefna það varðandi landbúnaðinn og koma kannski inn á það síðar hér í ræðu.
hversu áhugalaus ríkisstjórnin hag landbúnaðarins og við sjáum það í breytingartillögu að þá sem meirihlutinn hefur lagt fram að þá á að lækka fjárveitingar til landbúnaðarmála eða stjórnun landbúnaðarmála 108 milljónir og það er nú orðið þannig komið fyrir landbúnaðarmálunum að þau eru nú orðin nánast í skúffu í atvinnuvegaráðuneytinu og er það ákaflega dapurlegt. Ég ætla að svona lokum að koma hér inn á fleiri breytingartillögur sem að Miðflokkurinn kemur til með og leggur hér fram. Það má nefna í þeim sambandi að við leggjum til aukið fjármagn til þess að efla heimaþjónustu, heimahjúkrun og heilsueflingu aldraðra til þess að mæta þeim biðlistum sem eru meðal aldraðra til að komast inn á hjúkrunarheimili og tillagan felst í þannig að það eru 200 milljónir til að styrkja sveitarfélögin til að efla heimaþjónustu og heimahjúkrun fyrir aldraðra og 70 milljónir til heilsugæslunnar á landsvísu til þess að auka heilsueflingu aldraðra. Við erum auk þess með breytingartillögu við að styrkja betur við mikilvægt starf SÁÁ og tillagan gengur út á það að auka sérstakt framlag til SÁÁ upp á 125 milljónir króna og auk þess 50 milljónir til þess að mæta niðurskurði á fjárframlögum til Krabbameinsfélagsins og við erum auk þess með breytingartillögu sem ég mæli hér fyrir að efla starfsemi tollgæslunnar og er hún á breytingartillöguskjalinu og síðan erum við með að lokum breytingartillögu að berjast gegn kennitöluflakki og er hún hér lögð fram og er á breytingaskjalinu. Að þessu sögðu, herra forseti, tímans vegna verð ég að ljúka máli mínu nú en kem þá hér inn í þessa umræðu síðar. Það er enn mikilvægara að virða tímamörk þegar menn hafa klukkutímaræður. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni prýðisræðu. Það fór eðli máls í 60 mínútna ræðu rúmlega yfir margt. Ég ætla hér í fyrra andsvari að koma inn á það sem að hv. þingmaður fór drjúgan hluta af sinni ræðu yfir áhyggjur af auknu umfangi í ríkisrekstri og dró fram mjög prýðisumsögn, góða umsögn Samtaka atvinnulífsins, meðal annars það að útgjöld, það má varpa upp þessari mynd af þróun útgjalda í margvíslegum hætti en 38 krónur af hverjum 100 í hagkerfinu eru frá hinu opinbera. Við erum að auka hér útgjöld til flestra málefnasviða. Þetta segir okkur jafnframt að við þurfum að enn og frekar inn í framtíðina að forgangsraða. Við erum að fjárfesta hér mest í velferð, menntun og samgöngum. Og ef við tökum vaxtagjöldin inn í þetta, þá erum við komin í 80% af útgjöldum. Minna á að málefnasviðin eru 34 og málaflokkarnir rúmlega 100. Ég vil spyrja hv. þingmann af því að með sama áframhaldi og þróun hjá eldri borgurum, hjá öryrkjum, hjá þessum stóru hópum í velferð, að þá munu þessi útgjöld bara aukast. Hvernig ætlar hv. þingmaður á sama tíma að ráðstafa útgjöldum í aðra málaflokka? Hvernig sér hv. þingmaður þessa forgangsröðun? Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og
formanni fjárlaganefndar, Willum Þór Þórssyni, fyrir andsvarið og nota tækifærið og þakka honum fyrir ágæta verkstjórn í fjárlaganefnd og gott að starfa með honum í þessari nefnd. Þó ég sé í minnihluta þá er ég náttúrulega ekki sammála öllu sem þar fer fram en starfið var gott í nefndinni. Ég nota það tækifærið og þakka honum fyrir það. Forgangsröðun er að sjálfsögðu afar mikilvæg og ég tek undir það með hv. þingmanni að það er vissulega áhyggjuefni hvernig þróun ríkisútgjalda er og hann nefndi þarna öryrkjana sem dæmi. Það er fram sem heldur sem horfir að þá verði 2030 útgjöld til öryrkja komin í 90 milljarða. Og það sýnir það að það þarf að ráðast í verulega endurskoðun á þessu kerfi. Að kerfið verður náttúrulega ekki sjálfbært ef það heldur áfram að þenjast út með þessu eða útgjöldin með þessum hætti aukast svona gríðarlega. En á móti kemur að það eru jákvæðar fréttir eins og með það að lækka skuldir ríkissjóðs en vaxtagjöldin eru ennþá há. Varðandi þetta sem ég kom inn á með og ríkisbáknið er stór hluti af þessu líka og maður spyr sig að sameina breyta velferðarráðuneytinu og stokka þarna aðeins upp að það þurfi að kosta rúmar 200 milljónir. Þetta er bara verulega há upphæð og maður spyr sjálfan sig hver er ávinningurinn? Er þetta nauðsynlegt? Þannig að þarna finnst mér forgangsröðunin ekki verið rétt af því að hv. þingmaður spurði forgangsröðunina, bara svo ég taki eitt dæmi, að þessa fjármuni hefði til dæmis verið hægt að nýta til þess að, eins og ég nefndi í minni ræðu, að koma á móts við þá skjólstæðinga ráðuneytisins. Þannig að það er að mörgu að taka og þetta er stórt og mikið verkefni en nauðsynlegt að ráðast í það. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og jákvæð orð. Við höfum ekki taka hv. þingmanni sömuleiðis samstarfið í hv. fjárlaganefnd en ég ætla að draga hér fram þetta varðandi aukið umfang og ríkisútgjöld. Ég held að við neyðumst til þess, horfandi á sjálfbærni ríkisfjármála, að fara í mun skarpari forgangsröðun hér til framtíðar og við þurfum að taka fyrir það sem heitir endurmat útgjalda eða þessa kerfisbundnu greiningu á útgjöldum með miklu fastari tökum. Ég held að það blasir við. Tek undir með hv. þingmanni varðandi það. Hv. þingmaður talaði hér og víki að öðru, kolefnisgjaldið. Að það dreifist með mismunandi hætti á atvinnulíf og landsbyggð. Nú erum við að hvetja hér til orkuskipta í samgöngum og það er auðvitað jákvæð þróun á margan hátt og hluti af nauðsynlegum aðgerðum til að bregðast við loftslagsbreytingum og virða okkar hluta í Parísarsamkomulagi. En hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér þá óhjákvæmilegu breytinga á innheimtu eða skattheimtu til þess að fjármagna hér samgöngur? Af því að hv. þingmaður talaði hér heildstæða stefnu í þessum málum og við ættum bara að falla frá til að mynda þessum kolefnisgjaldi. En af því að hv. þingmaður talar heildstæða stefnu, hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér svona þessa innheimtu alla og hvernig fjármögnum við samgöngur inn í framtíðinni? Og svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Að fjármagna samgönguverkefni er stórt og mikið mál sem við stöðugt erum að eiga við og kljást við. Þetta er mjög þörf umræða vegna þess að við sjáum það að nú eru fleiri að skipta yfir í rafbíla sem er jákvætt
og þar stöndum við frammi fyrir því að gjöldin eru afar lág á þessum bílum, þannig að það er ekki að koma gjöld þar inn í til þess að standa undir samgönguframkvæmdum í landinu og fjármálaráðherra hefur komið inn á það að þetta verði að skoðast heildstætt vegna þess að það þarf jú að móta einhverja stefnu ef rafbílavæðingin kemur til með að ganga það hratt að við erum að sjá fram á verulega skerðingu á tekjustofnum til þess að fara í vegaframkvæmdir og þá þarf að bregðast með ákveðnum hætti í þeim efnum. En sko varðandi innheimtuna á kolefnisgjaldinu að þá byggist þessi breytingartillaga Miðflokksins á því að þessar skörpu hækkanir sem hafa verið á gjaldinu komi ekki til framkvæmda vegna þess að gjaldið eins og það er sett upp núna er að koma mjög misjafnlega niður á borgurum þessa lands og við sjáum það bara að þetta kemur mun verr niður á landsbyggðinni og þeim sem búa á landsbyggðinni heldur en þeim sem eru á höfuðborgarsvæðinu og ég fór yfir það í minni ræðu. Auk þess varðandi bara til dæmis skipaflotann eins og ég nefndi þar, hér að koma skemmtiferðaskip, hér að koma flutningaskip og annað slíkt sem greiða ekki gjaldið. Fiskiskip erlend fiskiskip sem að fá samkvæmt leyfum að veiða hér, þau borga ekki gjaldið þannig að aðstöðumunur í þessum atvinnugreinum er það mikill og samkeppnin skekkist þannig að það er nauðsynlegt að skoða þetta heildstætt í þeim efnum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir áliti Flokks fólksins, áliti 4. minnihluta hv. fjárlaganefndar. Stefna ríkisstjórnarinnar eins og hún birtist í fjárlagafrumvarpinu að látið undir höfuð leggjast að gera gangskúr að því að bæta sem vert væri kjör þeirra sem lakast standa í íslensku samfélagi. Greiðslur í almannatryggingakerfinu duga ekki fyrir viðunandi framfærslu, haldið er fast við að hinir tekjulægstu beri þyngstu skattbyrðarnar og öryrkjar hafa ekki enn verið leystir úr hinni manngerðu fátæktargildru sem þeim hefur verið búin allt of lengi. Sjálfsbjargari viðleitni þeirra sem hafa vilja og getu til að auka við sig vinnu og bæta með því sinn hag er drepin í dróma með óhóflegri skattlagningu og skerðingum. Þá hefur ríkisstjórnin ekkert aðhafst til að draga úr verðtryggingu lána þrátt fyrir að gögn sem frá henni sjálfri eru runnin staðfesti að hátt í 10.000 fjölskyldur hafi misst heimili sitt frá hruni, ekki færri en 30.000 manns, rétt eins og hér hefðu gengið yfir ógnvænlegar náttúruhamfarir eða stríðsátök. Þá staðfesta upplýsingar frá stjórnvöldum skaðvænleg áhrif húsnæðisliðar vísitölunar á fjárhag heimilanna án þess að þetta verði ríkisstjórninni tilefni til aðgerða. Fyrirhugað átak í innviðum landsins veldur vonbrigðum í ljósi sterkra yfirlýsinga þau efni í aðdraganda alþingiskosninganna 2017. Ekki hefur tekist að marka landinu heilbrigðisstefnu og margar heilbrigðisstofnanir búa við ófullnægjandi fjárhag. Áfengis- og fíknisjúkdómar sem geisa nú eins og faraldur meðal þjóðarinnar kalla á mun sterkari viðbrögð af hálfu stjórnvalda en enn hafa birst. Breyttur heimur kallar á árvekni í löggæslu og landamæraeftirliti og að vel sé búið að þeim stofnunum sem með þau mál fara. Reynslan sýnir að bæta má að mun framsetningu fjárlagafrumvarps þannig að það fullnægi kröfum samtímans gagnsæi og skilvirkni. Í áliti meirihluta fjárlaganefndar þetta efni eru gagnlegar ábendingar sem eru ábendingar allra nefndarinnar og sem 4. minnihluti stendur að heils hugar. Þar á meðal eru athugasemdir að draga úr vægi ólíkra reikningsskilastaðla í frumvarpinu og annað af því tagi. Fjárlagafrumvarp þarf að innihalda greiningu fjármálaráðuneytis á efnahagslegum áhrifum frumvarpsins
og þýðingu þess fyrir atvinnufyrirtæki og heimili landsmanna. Enn fremur þarf að liggja fyrir ítarleg greining á áhrifum óvissuþátta með nauðsynlegum sviðsmyndum eins og tíðkast í þeim efnum. Í 4. grein laga opinber fjármál kemur fram að fjármálastefnu skuli skipti meðal annars stefnu umfang og afkomu. Í þingsályktun fjármálastefnu fyrir árin 2018 til 2022 kemur fram að heildarafkoma fyrir árið 2019 skuli nema 1,2% af vergri landsframleiðslu, þar af ríkissjóður A-hluti 1%. Við framlagningu breytingartillagna meirihluta nefndarinnar hefur komið fram að hlutfallið nær ekki fyllilega þessu marki, þó að hér sé ekki ætlunin að fara að gera stórt mál úr aukastöfum, að þá hér að ræða svokallað prinsipp sem að nauðsynlegt er að sé virt. Rekstrarafgangur ríkissjóðs þarf að vera í samræmi við fjármálaáætlun og fjármálastefnu. Að mati 4. minnihluta er ekki við hæfi að fjárlaganefnd sem hefur með höndum eftirlit með fjárhagsmálefnum ríkisins leyfi sér að skila minni afgangi en skylt er lögunum samkvæmt. Er ríkisstjórnin hvött til að gera hér á bragarbót með nýrri breytingartillögu áður en önnur umræðan er úti. Uppvakna spurningar trúverðugleika fjárlaganefndar við eftirlit með framkvæmd fjárlaga ef hún hefur sjálf uppi lausatök í þessum efnum. Ég fagna viðbrögðum hv. formanns fjárlaganefndar að bæta hér úr skák milli umræðna eins og fram kom í andsvari við athugasemd frá mér í morgun. Vík hér aðeins að varasjóðnum, herra forseti. 4. minnihluti gerði voru athugasemdir á vettvangi fjárlaganefndar við fyrirætlanir fjármála- og efnahagsráðherra að nýta almenna varasjóðinn til viðhalds, vega og nýframkvæmda í vegamálum, en ráðherra taldi að verja mætti varasjóðnum til þeirra verka sem út af fyrir sig eru góðra gjalda verð. 4. minnihluti fekk ekki séð að sú fyrirætlan samrýmdist reglum sjóðinn eins og þær eru tilgreindar í 24. grein laga opinber fjármál og að beiðni hans leitaði fjárlaganefnd álits Ríkisendurskoðunar í málinu sem taldi eftir að ráðherra frestaði fyrrgreindum áformum sínum að ekki þyrfti að gefa út álit í málinu. Leitaði fjárlaganefnd aftur til Ríkisendurskoðunar nú í haust eftir hvatningu 4. minnihluta en álit Ríkisendurskoðunar hefur enn ekki borist. Að mati 4. minnihluta er bagalegt að Ríkisendurskoðun hafi ekki treyst sér til að túlka þær reglur sem gilda almenna varasjóðinn. Þetta er ekki síst áhyggjuefni í ljósi þess að mikilvægt er að fjárlaganefnd fái notið ráðgjafar ríkisendurskoðanda sem síns helsta ráðgjafa í fjárhagsmálefnum ríkissjóðs. Þá mun ég víkja, herra forseti, hér að fjármögnun með sölu losunarheimilda sem bar fyrir augu hv. fjárlaganefndarmanna á allra síðustu stigum. Og sem sagt, ætla ég að leyfa mér að vitna hérna í bréf fjármála- og efnahagsráðuneytisins til fjárlaganefndar frá 13. nóvember, þar sem segir meðal annars með leyfi forseta: þá hækka tekjur af sölu losunarheimilda í eigu íslenska ríkisins á uppboðsmarkaði á árinu 2019. Tekjurnar voru áætlaðar 1,3 milljarðar króna í fjárlagafrumvarpinu en nú er lagt til að áætlunin verði hækkuð í 4 milljarðar króna. Yrðu það fyrstu tekjur ríkissjóðs af slíkri sölu. Ísland og Noregur hafa fylgst að við lögformlegan undirbúning sölunnar og er hann nú langt kominn. Forsendur áætlunarinnar eru þær að 85% heimilda Íslands verði seldar á árinu 2019 á verðinu 15 evrur fyrir hvert tonn koltvísýrings og skýrist hækkunin frá fyrra ára af mikilli verðhækkun á markaðnum á þessu ári. Í fjárlagafrumvarpinu segir þetta mál á blaðsíðu 118, tilvitnun, þar með leyfi forseta: þar af er búist við að ríkissjóður fái fyrsta sinn tekjur af sölu losunarheimilda í svonefndu ETS-kerfi sem nemi 1,3 milljörðum króna og er þó miðað við að seld verði liðlega 70% af heimildum í eigu Íslands í ársbyrjun 2019. Tilvitnun lýkur. 4. minnihluti vekur athygli á því að við kynningu þessarar tillögu, við framlagningu breytingartillagna ríkisstjórnarinnar fyrir 2. umræðu, vísuðu sérfræðingar fjármála- og efnahagsráðuneytisins sem komu sem gestir á fund fjárlaganefndar til nánari upplýsinga frá umhverfisráðuneytinu þar sem fjármálaráðuneytið þekkti ekki nógu vel til málsins og gæti því ekki gert grein fyrir því með fullnægjandi hætti. Umræddar upplýsingar hafa ekki verið lagðar fram og hefur tillagan því ekki hlotið efnislega kynningu á vettvangi fjárlaganefndar
þó svo að hún sé hluti af tillögugerð ríkisstjórnarinnar í fjárlagagerðinni. Tillaga ríkisstjórnarinnar er athyglisverð þar sem fram kom hjá forstjóra Umhverfisstofnunar og umhverfisþingi í Hörpu í október 2017 að allt stefndi í að losun gróðurhúsalofttegunda færi fram úr heimildum Íslands samkvæmt skuldbindingum landsins samkvæmt Kyoto-bókuninni og því þyrfti Ísland annaðhvort að kaupa auknar heimildir eða að draga hratt og verulega úr losun sem virðist illmögulegt. Þar kom fram hjá forstjóranum að tilvitnun, með leyfi forseta, við erum líklegast að fara yfir þær losunarheimildir og þær skuldbindingar sem undangengist á svokölluðu Kyoto 2 tímabilið sem er tímabilið 2013 til 2020. Við erum komið með raunlosunartölur fyrir árin 2013 til 2015 og grunni þeirra erum við að framreikna okkur. Miðað við það tölur lítur út fyrir það að við þurfum annaðhvort að draga mjög hratt og verulega úr losun sem er raunverulega illa mögulegt eða kaupa heimildir, sagði forstjórinn. Samkvæmt greiningu stofnunarinnar var talið að Ísland þyrfti að kaupa auknar heimildir til að standa við skuldbindingar sínar sem nemi 3,6 milljónum tonna af koldíoxíðígildum fyrir tímabilið í heild. Jafnframt kemur fram að Ísland myndi einnig reynast erfitt að standa við skuldbindingar sínar gagnvart Parísarsamkomulaginu fyrir tímabilið 2021 til 2030 og eru ítarlegri upplýsingar þetta að finna í áliti 4. minnihluta. En 4. minnihluti vekur athygli á að sú stefna sem birtist í fjárlagafrumvarpinu gengur gegn markmiðum umhverfisyfirvalda og þar með ríkisstjórnarinnar sem benda á að kaupa þurfi heimildir til að unnt sé að standa við skuldbindingar Íslands í loftslagsmálum. Vert er að benda á að samkvæmt margræddri McKinsey skýrslu áskoranir í efnahagsmálum að auka þarf árlegan hagvöxt verulega og að mati 4. minnihluta er ekki unnt miðað við núverandi tækni að auka þjóðarframleiðslu hér á landi án þess að auka losun og því vandséð að unnt sé að selja heimildir eins og staðan er nú. Fátt virðist benda til annars miðað við nýjustu skýrslur ástand í umhverfismálum að það sé að verða seinan að ná tökum á losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum en að verðmæti losunarheimilda muni hækka verulega á komandi tíð, en ekkert mat á framtíðarverðmæti skuldbindinganna fylgir í bréfi ráðuneytisins. Þannig að ógerlegt er fyrir þingheim að átta sig á hvort sölutekjur nú virðist í reynd fela í sér núvirt gjöld sem nemi verulegum fjárhæðum. 4. minnihluti fær ekki betur síðan gripið hafi verið til þess ráðs í fjárlagagerðinni að búa til 2,7 milljarða króna viðbótartekjur til að ríkisstjórnin kæmist hjá því að leggja á nýja skatta eða draga saman gjöld til að loka fjárlagagatinu. Því til viðbótar má bæta 1,3 milljarða króna tekjum af sölu á losunarheimildum í frumvarpinu eða samtals 4 milljörðum króna. 4. minnihluti telur að ríkisstjórninni beri að sýna fram á að fyrrgreind söluáform skili sér þar sem flest bendi til þess að óraunhæft sé að selja heimildirnar. 4. minnihluti leggur áherslu á að vandaðar upplýsingar þurfa að liggja fyrir þetta mál áður en fjárlög verða samþykkt. Herra forseti. Samkvæmt fjárlagafrumvarpinu eiga bætur almannatrygginga hækkun 3,4% áramót. Útfærsla á þeirri hækkun liggur ekki fyrir. Tekið skal undir þá gagnrýni sem fram kemur í umsögn Alþýðusambands Íslands fjárlagafrumvarpið varðandi þá leið sem farin hefur verið við hækkun á bótum almannatrygginga þar sem sérstök framfærsluuppbót til örorkulífeyrisþega sem skerðist eins og tekið til orða krónu á móti krónu hefur hækkað umfram almenna hækkun bóta. Auk þess hafa hámarksbætur til þeirra örorkulífeyrisþega sem búa einir hækkað umfram almenna hækkun bóta. Þetta hefur leitt til þess að skerðingar á tekjulægstu lífeyrisþeganna hafa aukist og munurinn á lífeyri til þeirra sem búa einir og með öðrum hefur farið vaxandi. Ljúka verður hið fyrsta við heildarendurskoðun á mats- og greiðslukerfi almannatrygginga vegna örorkulífeyrisþega. Þetta er brýnt til að bæta kjör öryrkja, einfalda almannatryggingakerfi gagnvart þessum hópi með sambærilegum hætti og gert hefur verið gagnvart ellilífeyrisþegum. Bæta samspil við lífeyrissjóðina og auka áherslu á forvarnir, starfsgetu og endurhæfingu. Þingflokkur Flokks fólksins hefur lagt fram frumvarp með stuðningi 3 þingmanna Miðflokksins og 2 þingmanna Pírata að greiðslur til ellilífeyrisþega verði ekki skertar vegna atvinnutekna.
samanber 23. gr. laga um almannatryggingar, fram hefur komið ítrekað að fyrir liggur vönduð greinargerð sem staðfestir að afnám skerðingar á lífeyrisgreiðslur vegna atvinnutekna þurfi ekki að fela í sér aukin útgjöld fyrir ríkissjóð og vel sé hugsanlegt að ríkissjóður gæti jafnvel haft fjárhagslegan ávinning af aðgerðinni. Herra forseti, vík ég þá næst að skerðingum af þeim toga sem kallaðir eru króna á móti krónu. Fyrir Alþingi liggur frumvarp breytingu á lögum almannatryggingar, númer 100/2007 með síðari breytingum. Flokkur fólksins styður þetta frumvarp og meðal flutningsmanna þess eru 2 þingmenn flokksins. Með frumvarpinu stefnt að minni skerðingu fyrir örorku- og endurhæfingarlífeyrisþega þar sem sérstök uppbót samkvæmt 2. málsgrein 9. gr. laga um félagslega aðstoð skerðist 100% vegna allra tekna sem lífeyrisþegar kunna að fá. Slík skerðing hefur í daglegu tali verið nefnd króna á móti krónu skerðing. Einnig skerðast lífeyrisgreiðslur að sama marki og verða því heildartekjur lífeyrisþega óbreyttar þrátt fyrir tekjur annars staðar frá. Þá skerða allar aðrar skattskyldar tekjur uppbótina, þar á meðal bætur almannatrygginga og bætur samkvæmt lögum um félagslega aðstoð sem og erlendar tekjur. Slíkar skerðingar hafa neikvæð áhrif á lífskjör, örorku og endurhæfingarlífeyrisþega. Þetta rammgerða kerfi, krónu á móti krónu skerðingar, leiðir af sér að margir örorku- og endurhæfingarlífeyrisþegar hafa lítinn sem engan ávinning af því að afla sér tekna með vinnu sé fyrir því vilji og geta. Slíkt fyrirkomulag lítur framhjá mikilvægi vinnuframlags fatlaðs fólks. Með því að fella brott þetta kerfi myndast hvati til atvinnuþátttöku af hálfu þeirra sem eiga rétt á hinni sérstöku uppbót. Fjármagnstekjur skerða framfærsluuppbótina krónu á móti krónu sama á við aðrar tekjur, til að mynda mæðra- og feðralaun, dánarbætur og úttekt séreignarsparnaðar. Örorku- og endurhæfingarlífeyrisþegum með lágar tekjur er því gert ókleift að bæta stöðu sína jafnvel lítillega með tekjum annars staðar frá. Þetta fyrirkomulag sem svo er lýst í greinargerð með fyrrgreindu frumvarpi má með sanni kalla manngerða fátæktargildru. Skerðing á sérstakri uppbót ellilífeyrisþega til framfærslu vegna annarra tekna var afnumin 2016 þegar kerfi ellilífeyris var einfaldað að mun. Er sjálfsagt réttlætismál að lögfesta sams konar breytingu í þágu örorkulífeyrisþega óháð hugmyndum og ráðagerðum starfsgetumat. Flokkur fólksins styður heils hugar framangreint frumvarp afnám krónu á móti krónu skerðingar og leggur áherslu á að það nái fram að ganga. Herra forseti, meðalaldur þjóðarinnar fer hækkandi. Stöðugt fleiri fylla hópa aldraðra á sama tíma og lífslíkur aukast. Framboð á nauðsynlegri þjónustu til þessa þjóðfélagshóps annar hvergi eftirspurn. Augljóst hver stefnir. Eftirspurnin mun halda áfram að aukast í takt við fyrirsjáanlega fjölgun aldraðra í samfélaginu. Brýnt er að huga til framtíðar og ráðast í úrbætur og uppbyggingu með verulegri aukningu fjármuna í þennan málaflokk. Ljóst er að fyrirhuguð fjárveiting til heilbrigðismála aldraðra dugar hvergi til í fjárlögum fyrir árið 2019. Ef vikið er að stöðu hjúkrunarheimila er ástæða til að gagnrýna hve fjárlagafrumvarpið er ógagnsætt. Á þetta er bent í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga, skal hér tekið undir þær ábendingar sem þar koma fram. Í málefnissviði 25, hjúkrunar- og endurhæfingarþjónustu, er ómögulegt að lesa úr frumvarpinu hversu há framlög lagt er til að ríkissjóður leggi til einstakra stofnana. Þetta er mjög bagalegt, herra forseti, því fjárhagsstaða einstakra stofnana er mismunandi. Vitað er til dæmis að mörg hjúkrunarheimili aldraðra búa við fjársvelti og eru rekin með halla. Sum hver hafa starfað við slík skilyrði margar ára skeið. Í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga segir, með leyfi forseta, þá er ógerlegt að átta sig á hvað rýmafjöldi eða legudagafjöldi liggur að baki framlaga til öldrunarstofnana og daggjalda. Af þeim sökum er erfitt að henda reiður á hvort um fullnægjandi hækkun sé að ræða með tilliti til aukinnar hjúkrunarþyngdar og hvernig framlögin skila sér til einstakra stofnana. Tilvitnun lýkur. Flokkur fólksins telur brýnt að úr þessu verði bætt í fjárlagafrumvarpið í framtíðinni þannig að fram komi í fylgiskjali fjárlaga hvernig framlög skiptist niður á einstakar stofnanir á tilteknum málefnasviðum. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Vinstri grænna
er að finna eftirfarandi málsgrein heilbrigðismál aldraðra, með leyfi forseta: Skortur á hjúkrunarrýmum veldur auknu álagi á sjúkrahúsin og skerðir lífsgæði aldraðra. Fyrir liggur að þörf fyrir uppbyggingu er veruleg á næstu 5 árum. Ráðist verður í stórsókn í uppbyggingu og mun hún birtast í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Hluti fyrirhugaðs þjóðarsjóðs gæti nýst í þetta verkefni. Einnig verður hugað að því að styrkja rekstrargrundvöll hjúkrunarheimila, en áhersla verður einnig lögð á aðra þjónustuþætti, svo sem heimahjúkrun, dagþjálfun og endurhæfingu. Tilvitnun lýkur. Þrátt fyrir þessi fögru fyrirheit stjórnarflokkanna er það staðreynd að fjárhagsleg staða hjúkrunarheimila í landinu er mjög alvarleg. Fjármagn hefur ekki fylgt rammasamningi hjúkrunarheimili sem undirritað var 2016 og gildi til loka þessa árs. Þessi samningur átti að marka tímamót sem fyrsti heildstæði samningurinn vegna þjónustu hjúkrunarheimila. Hann felur í sér fyrirkomulag sem átti að leysa af hólmi aðra tilhögun þar sem ríkið greiddi einhliða út daggjöld til hjúkrunarheimila. Nú þegar rétt rúmur mánuður eftir að gildistíma þessa samnings er það mikil vonbrigði að upplýsingar berast að ríkið hefur ekki staðið við þennan samning, hann hefur ekki skilað styrkari stoðum undir rekstur hjúkrunarheimilina. Þau hafa búið við niðurskurð og enn stendur til að höggva í sama knérun með áformum niðurskurð til hjúkrunarheimilina á næsta ári, 2020 og 2021. Það er ekki rétt stefna að skera við trog fjárframlög til hjúkrunarheimila því skortur á þeim leiðir einfaldlega til þess að aldraðir dvelja lengur en ella á sjúkrahúsum með þeim mikla og aukna kostnaði sem því fylgir. Þessari þróun verður að snúa við, gera verður nýjan eða framlengdan þjónustusamning við hjúkrunarheimilin í stað þess að renna út í árslok og tryggja að þau fái nægt rekstrarfé til framtíðar. Daggjöld þurfa að hækka svo þau standi undir rekstri. Flokkur fólksins vill verja hagsmuni aldraðra og tryggja að hlúð sé að velferð þeirra í hvívetna. Á yfirstandandi þingi hafa þingmenn flokksins, auk allra 4 þingmanna Viðreisnar og 3 þingmanna Miðflokksins, lagt fram tillögu breyting á lögum framkvæmdasjóð aldraðra með það að markmiði að hann ræki það markmið sem hann var settur á laggirnar til þess að gera, það er að standa fyrir byggingum á hjúkrunarheimilum og að standa undir viðhaldi á slíkum mannvirkjum. Markmið þessara breytingar er að tryggja að fé framkvæmdasjóðs aldraðra sé varið til byggingar þjónustumiðstöðva og dagdvalar- og byggingarstofnana fyrir aldraðra. Því sé einnig varið til að mæta kostnaði við nauðsynlegar breytingar og endurbætur á húsnæði sem notað er til þjónustu fyrir aldraða eins og kveður á í lögunum. Verði frumvarpið á lögum fellur niður bráðabirgðaákvæði 7 við lögin sem er heimild til þess að verja fé úr sjóðnum til að standa straum af rekstrarkostnaði hjúkrunarrýma fyrir aldraða eins og þar segir. Það er andstætt hlutverki framkvæmdasjóðs aldraðra að sé notað honum til reksturs hjúkrunarrýma. Á þetta er meðal annars bent í umsögn Alþýðusambands Íslands við fjárlagafrumvarpið. Fjárlögin valda töluverðum vonbrigðum þegar kemur að hinu mikilvæga málaflokki sem eru málefni öryrkja. Eitt meginmarkmið málefnasviðsins öryrkja og málefni fatlaðs fólks er samkvæmt fjármálaáætlun fyrir árin 2019 til 2023 og öll þjónusta og stuðningur, þar á meðal bætur og greiðslur, stuðla að því að fólk með skerta starfsgetu geti lifað sjálfstæðu lífi eins og þar stendur. Í sömu fjármálaáætlun gengur út frá því að hækkun lífeyris almannatrygginga verði einungis á bilinu 3,1 til 4,3% næstu 5 árin. Eðlilegt er að spyrja hvernig fólk með skerta starfsgetu eigi að geta lifað sjálfstæðu og mannsæmandi lífi með slíkri framfærslu. Bilið á milli örorkulífeyrisþega og annarra hópa í samfélaginu heldur þannig áfram að aukast ef lífeyrir almannatrygginga á einungis að hækka árlega örfáar prósentur, en lágar prósentuhækkanir á lágar upphæðir gefa af sér lágar krónutöluhækkanir. Öryrkjabandalag Íslands hefur bent á að allir málaflokkar sem varða fatlað fólk og örorkulífeyrisþega séu sveltir og þrátt fyrir að stjórnvöld tali fjálglega kaupmátt og reikningu öryrkja og að verulegu fjármagni hafi verið bætt við málaflokka fatlaðs fólks og öryrkja, þá vantar enn stórlega mikið upp á til að fólk geti lifað með reisn í íslensku samfélagi eins og Öryrkjabandalagið kemst að orði. Mikið starf er þessi nógunni, herra forseti, í því brýna samfélagsverkefni að tryggja samfélag án mismununar, samfélag þar sem fatlað og langveikt fólk á rétt til lífs til jafns við aðra. Hér þarf að koma til veruleg aukning fjármagns og það til lengri tíma.
Svo vikið sé að greiðsluþátttöku í heilbrigðiskerfinu þá er það þannig að á fjárlögum ársins 2018 var lagt til 500 millj. kr. framlag til að mæta kostnaði við nýjan samning tannlæknaþjónustu við örorku- og ellilífeyrisþega. Gjaldskrá endurgreiðslu hafði á hinn bóginn ekki hækkað frá árinu 2014. Gert var ráð fyrir að samningurinn myndi taka gildi mitt árið en kostnaður við uppfylla hann yrði 1 milljarður kr. á ári. Nýr samningur tók gildi 1. september 2018. Flokkur fólksins benti á í minnihlutaáliti sínu við fjárlagafrumvarp 2018 að verulegir meinbugir var á framkvæmdinni þar sem miðað væri við viðmiðunargjaldskrá sjúkratrygginga sem stæði nær óbreytt á sama tíma og gjaldskrár tannlækna hefðu hækkað 150 til 200%. Nú er ljóst að endurgreiðslur ná ekki 75% af gjaldskrá samningsins heldur ef til vill aðeins 50%. Það vantar þess vegna hátt í milljarð króna á ári til að fullfjármagna samninginn. Tekið skal undir áhyggjur Öryrkjabandalags Íslands sem fram kom í umsókn þess nú að ekki séu skýr merki frekari hækkun til samnings tannlæknaþjónustu í fjárlagafrumvarpi 2019 miðað við fyrri áætlanir. Framlög til málaflokksins hækka 500 millj. kr. eins og áður segir en hefðu þurft að hækka 800 millj. kr. á árinu miðað við fulla fjármögnun frá 1. september. Flokkur fólksins telur að afnema ætti virðisaukaskatt af lyfseðilsskyldum lyfjum og af hjálpartækjum fyrir fatlað fólk og aldraðra. Flokkur fólksins tekur undir þá tillögu Öryrkjabandalagsins að unnið verði áfram að efnislegri innleiðingu samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks með markvissum hætti. Í umsögn Öryrkjabandalagsins þetta atriði segir svo með leyfi forseta: Innleiðing samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks á ekki einungis að einskorðast við hugmyndafræðina um sjálfstætt líf heldur með þeim hætti að tryggja og stuðla að því að öll mannréttindi og grundvallarfrelsi verði í einu og öllu að veruleika fyrir allt fatlað fólk án mismununar af nokkru tagi vegna fötlunar. Þá er vert að ítreka það að til fatlaðs fólks teljast þeir sem eru með langvarandi líkamlega, andlega eða vitsmunalega skerðingu eða skerta skynjun og sem verða fyrir ýmiss konar hindrun sem geta komið í veg fyrir fulla og árangursríka samfélagsþátttöku til jafns við aðra. Fjármagn á ekki að standa í vegi fyrir því að samningurinn verði lögfestur. Tilvitnun lýkur. Flokkur fólksins tekur heils hugar undir þessi sjónarmið Öryrkjabandalagsins. Vert er að geta þjónustu við sjúklinga í öndunarvélum. Það er Samband íslenskra sveitarfélaga hefur lagt áherslu á að kostnaður vegna sjúklinga í öndunarvél á einkaheimilum verði mætt með sérstökum fjárveitingum en ekki verði tekin af almennum fjárheimildum til notendastýrðrar persónulegrar aðstoðar. Flokkur fólksins tekur undir þessi sjónarmið. Þá er rétt að geta fjárheimilda til búsetuúrræða fyrir börn með alvarlegar geð- og þroskaraskanir. Þær þurfa að vera í samræmi við áður gefnar forsendur og nauðsynlegt er að veita í samræmi við það 500 millj. kr. til verkefnisins árlega. Kostnaður við þetta verkefni var metið sem hluti af kostnaðarmati vegna nýrra skyldna sveitarfélaga samkvæmt 21. grein laga um þjónustu við fatlað fólk með viðvarandi stuðningsþarfir og var talið kosta 500 millj. kr. Í fjármálaáætlun 2018 til 2022 og greinargerð með frumvarpinu er gert ráð fyrir 500 millj. kr. í þessu skyni. Í fjárlagafrumvarpi er að því er virðist gert ráð fyrir að fjárheimildir til verkefnis verði 300 millj. kr. Því þarf að bæta við fjárheimildum 200 millj. kr. til samræmis við fyrri fyrirheit ríkisins svo að forsendur sveitarfélaga standist til að taka við þessu nýja verkefni. Víkið þá að stóru máli sem Flokkur fólksins hefur borið hér fram varðandi skattleysi lægstu tekna. Herra forseti, til framfærslu þarf einstaklingur þegar síðast var flett upp í reiknivél velferðarráðuneytisins 223.000 kr. á mánuði. Þetta er því viðmiðun sem sett er fram af hálfu stjórnvalda sjálfra. Þetta er án húsnæðis, svo að því meðtöldu dugar ekki minna en ef til vill 320.000 kr. á mánuði til að lifa fyrir þann einstakling. Þetta er staðreynd sem verður að takast á við með raunhæfum tillögum til úrlausnar.
Þingflokkur Flokks fólksins leitaði til sérfræðings í þessum efnum, dr. Hauks Arnórssonar stjórnsýslufræðings, að hann setti fram tillögur jöfnun á skattbyrði milli tekjuhópa þannig að þátttaka ríkra og fátækra í rekstri samfélagsins væri líkari því sem tíðkast annars staðar á Norðurlöndum og að þeim verði hlíft sem eru með tekjur undir framfærslumörkum við að greiða skatta af þeim tekjum. Fyrir liggja rökstuddar tillögur frá hendi okkar góða sérfræðings, Hauks Arnórssonar, og það skýrslan Jöfnuður í skattkerfinu og hana að finna á vef Alþingis sem fylgiskjal með frumvarpi okkar eða reyndar þingsályktunartillögu þetta efni. Og þá ég kominn að því að þingmenn Flokks fólksins hafa með stuðningi tveggja þingmanna Miðflokksins lagt fram á Alþingi þingsályktunartillögu hækkun persónufrádráttar. Það að mánaðartekjur einstaklinga undir 300.000 krónum verði undanþegnar skattgreiðslum. Fjármálaráðherra með tillögunni falið að gera tímasetta áætlun í þessu efni. Ef litið á skattbyrði norrænna heimila eins og hún birtist í gögnum OECD kemur í ljós að skattbyrði tekjulægri heimilanna svipuð hér og þar, 22–30% nema í Danmörku, þar sem hún afar lág, en skattbyrði tekjuhærri heimila hér á landi 8% lægri heldur en gegnumsnitt á Norðurlöndum. Tölurnar þar eru 38% fyrir tekjuhæstu fjölskyldugerðina en 46% að jafnaði annars staðar á Norðurlöndum. Athygli vekur, herra forseti, hve vel gert hér á landi við þá tekjuhæstu í skattalegu tilliti. Markmið þessarar tillögu að jafna skattbyrði milli tekjulágra og þeirra sem hafa háar tekjur, þannig að þeir sem hafa tekjur undir 300.000 krónum verði undanþegnir skatti. Þau skattfrelsismörk samsvara persónufrádrætti sem nemur 106.000 krónum 387. Tvöföldun á núverandi skattleysismörkum að ræða en þau hafa ekki fylgt launavísitölu frá 1988. Hefðu þau gert það, væri persónufrádrátturinn nánast þessi sem hér lagt til. Til að mæta kostnaði að hluta við þessa breytingu lagt til að persónufrádráttur verði stiglækkandi eftir því sem tekjur eru hærri og falli alveg niður við 970.000 krónur. Persónufrádrátturinn falli eftir sveigðu ferli sem mildar áhrifin á tekjuhærri hópa og dregur fram að áherslan eindregið á að hækka ráðstöfunartekjur láglaunafólks. Í tillögunni miðað við að vendipunktur lækkaðra og hækkaðra skatta verði 562.000 krónur. Skattar hækka smám saman frá þeirri upphæð með hækkandi tekjum uns skattahækkunin nær tæplega 54.000 krónum á mánuði þegar tekjur eru komnar í 970.000 krónur. Skattahækkun á hærri tekjur í sama krónutala. Þannig felur tillagan í sér tilfærslu innan tekjuskattskerfisins. Tillagan eykur ráðstöfunartekjur ef hún næði fram að ganga 70% skattgreiðenda. Ef miðað við alla skattgreiðendur á árinu 2017 var helmingur þeirra með tekjur undir 400.000 krónum og hinn helmingurinn með tekjur yfir því marki. Meðallaun sama hóps voru 540.000 krónur en háar tekjur teygja meðallaunin upp. Einungis 10% skattgreiðenda höfðu 800.000 krónur eða meiri tekjur og 4% yfir 970.000 krónum þar sem tillagan gerir ráð fyrir að skattar hækki mest. Kostnaður ríkissjóðs vegna þessara breytinga aðeins 3,5 milljarðar vegna tilfærslu á skattbyrði af tekjuskatti frá hærra launum til lægra launaða sem 22 milljarðar króna. Hins vegar kostnaður auki sveitarfélaga nálægt 31,4 milljarðar króna. Breytingin myndi hins vegar auka ráðstöfunartekjur láglaunafólks allt að 54 milljarðar króna árlega. Kostnaður við þessa tillögu má bera saman við, herra forseti, kostnað af tillögu Sjálfstæðisflokksins, flokks fjármálaráðherra, sem borin var fram í aðdraganda alþingiskosninga 2017 lækkun neðra þreps tekjuskatts tæplega 2%. Í álitsgerð dr. Hauks Arnórssonar kostnaður af þeirri tillögu metinn sem næst 24 milljarðar króna og það má bera það saman við þennan 31,4 milljarða. En reyndar mætti rökstyðja hærri tölu við kostnað af fyrrgreindri tillögu Sjálfstæðisflokksins. Þegar kemur að kostnaði má minna á að tekjur opinberra aðila hækka ef að líkum lætur 45 milljarða frá 2017 til 2019 vegna hækkaðra tekna skattgreiðenda. Áætlað
32 milljarða kr. hjá ríkinu og 13 milljarða kr. hjá sveitarfélögum. Eðlilegt herra forseti, að hluti þessara tekjuaukningar verði notaður til millifærslu til sveitarfélaga þannig að skattbyrðin verði jöfnuð í kostnaði. Ekki með þessari tillögu gert ráð fyrir að skattþrepum verði breytt einvörðungu persónufrádrættinum og hvernig hann birtist skattgreiðendum eftir mismunandi tekjuhópum. Hér því gerð tillaga breytingar, umtalsverðar breytingar á hinu almenna skattkerfi og því sett ný markmið. Réttur af sá mismunur á skattbyrði tekjuhárra og tekjulágra hér á landi samanborið við hlutföll milli sambærilegra hópa annars staðar á Norðurlöndum og jafnframt tekist á við að lyfta ráðstöfunartekjum lægstu launa að framfærslumörkum. Nái þessi tillaga fram að ganga mun hún þjóna hagsmunum landsins, hagsmunum aldraðra, öryrkja og tekjulágra fjölskyldna. Flutningsmenn telja hana markvert innlegg í baráttu verkalýðshreyfingarinnar bætt kjör hinna lægst launuðu og að hún geti átt mikilvægan þátt í að koma á raunhæfum kjarasamningum sem myndu leggja grunn að áframhaldandi uppbyggingu í íslensku efnahagslífi. Áréttað að kostnaður við tillöguna ámóta en að sönnu nokkru hærri en tillaga sem borið var fyrir liðlega ári af hálfu flokks fjármálaráðherra. Þar með ég kominn að næsta máli á þeirri dagskrá sem ég hef sett þessari ræðu, en það eru frítekjumörk í lögum almannatryggingar. Í fjárlagafrumvarpinu hvergi að finna áform að draga úr tekjuskerðingum á greiðslum til örorku- eða endurhæfingarlífeyrisþega. Frítekjumörk í lögum almannatryggingar hafa verið óbreytt frá árinu 2009. Þau ættu þá að fylgja árlegum breytingum á sama hátt og lífeyri samkvæmt lögum almannatryggingar. Ákvæði þess efnis þarf að koma inn í lögin. Öryrkjabandalag Íslands bendir á í umsögn sinni við fjárlagafrumvarpið að frítekjumark á atvinnutekjur hvetji örorkulífeyrisþega sem hafa einhverja vinnufærni til atvinnuþátttöku í því skyni að auka virkni sína og bæta kjör. Á meðan frítekjumarkið stendur í stað og laun á vinnumarkaði hækka, þá skila launahækkanir sér ekki til örorkulífeyrisþega. Ef frítekjumark vegna atvinnutekna hefði hækkað í samræmi við hækkun launavísitölu frá árinu 2009 væri frítekjumarkið komið yfir 200.000 kr. á mánuði í stað 109.600 kr. Flokkur fólksins tekur undir með Öryrkjabandalaginu að frítekjumark vegna atvinnutekna örorkulífeyris verði hækkað í samræmi við hækkun launavísitölunnar frá árinu 2009. Herra forseti, þingflokkur Flokks fólksins lagði í upphafi árs fram frumvarp að uppbót á lífeyri vegna kostnaðar sem ekki fæst greiddur eða bættur með öðrum hætti til lífeyrisþega sem ekki getur framfleytt sér án hennar og uppbót til hreyfihamlaðs elli- eða örorkulífeyrisþega og örorkustyrkþega vegna reksturs bifreiðar verði undanþegin skattskyldu samkvæmt lögum tekjuskatt. Ólíkt örorkulífeyri miðar slík uppbót ekki að því að mæta launamissi vegna skertrar vinnugetu heldur að því að koma til móts við sérstök útgjöld lífeyrisþega. Það markmið næst augljóslega ekki ef stór hluti uppbótarinnar tekinn í skatt. Þannig fór að borin var fram þingsályktunartillaga og samþykkt hér á Alþingi 12. júní síðastliðinn þess efnis að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram eigi síðar en 1. nóvember 2018 frumvarp til laga breytingu á lögum tekjuskatt sem tryggi skattleysi umræddra uppbóta á lífeyri. Tillagan var reist á því sjónarmiði að óeðlilegt sé að einstaklingar séu skattlagðir vegna greiðslna sem ætlað að standa undir kostnaði þeirra vegna örorku, hreyfihömlunar eða sjúkdóma. Tillagan var flutt af þingmönnum allra stjórnmálaflokka sem sæti eiga á Alþingi, þar á meðal öllum þingmönnum Flokks fólksins sem beittu sig sérstaklega í málinu. Tillagan var samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þingviljinn í þessu máli gæti ekki verið skýrari. Nú hefur fjármálaráðherra lagt fram umrætt frumvarp og mælt fyrir því. Í greinargerð með því frumvarpi kemur fram að lagt sé til að 2 flokkar uppbóta á lífeyri sem tengdir eru félagslegri aðstoð lífeyrisþega verði skattfrjálsir eins og lagt var upp með. Verði frumvarpið óbreytt að lögum munu ráðstöfunartekjur lífeyrisþega sem fengið hafa greiddar uppbætur í þessum flokkum auka sem nemur greiddum tekjuskatti útsvari og tekjur ríkis og sveitarfélaga lækka samsvarandi. Þingflokkur Flokks fólksins fagnar því að þessi löngu tímabæra réttarbót og réttlætismál sé nú í þann veg að nást með þessu frumvarpi sem ætla verður að fái greiða leið hér í gegnum Alþingi.
vil geta hérna örstutt, herra forseti, svonefndan húsnæðislið. Það hefur komið fram í svari við fyrirspurn frá þeim sem hér stendur að þessi húsnæðisliður hafi reynst heimilum landsins eins og hvert annað gráðugt skrímsli á meðan að almennar verðhækkanir leiddu til þess að 15 milljarðar lögðust ofan á lán til íbúðar- og húsnæðiskaupa, að þá lögðust 118 milljarðar ofan á þessi sömu lán vegna þess að húsnæðisliðar. Fullyrða má að samsvarandi eignatilfærsla frá lántakendum til fjármálastofnana yrði hvergi þoluð eða liðin í nágrannalöndum Íslendinga. Og leyfi mér að bæta við, herra forseti, að ósvarað er fyrirliggjandi skriflegri fyrirspurn frá þessum hér stendur til fjármálaráðherra áhrif húsnæðisliðarins á fjármagnskostnað ríkissjóðs og þar með skattgreiðenda á umliðnum árum. Hvað hefur þetta fyrirbæri sem að sérfræðingahópur framtíð íslenskrar peningastefnu telur að taka eigi út úr vísitölunni, hvað hefur þetta kostað ríkissjóð og skattgreiðendur og hvaða þörf og góð verkefni hafa ekki náð fram að ganga vegna þess að þessi húsnæðisliður hefur sogað til sín allt þetta fé. Út úr ríkissjóði rétt eins og hann hefur sogað til sín fé heimilanna. Vandinn á húsnæðismarkaði er tekinn fyrir í umsögn Alþýðusambands Íslands þar sem fram kemur að á leigumarkaði búi nú 50.000 einstaklingar, af þeim eru tekjulágur ungt fólk í meirihluta. Leigjendur verja að jafnaði að mati Alþýðusambandsins 18,7% af ráðstöfunartekjum í húsnæðiskostnað á meðan eigendur verji 6,1%. Leigjendur eru síðri aðstöðu til að kaupa fasteign og sitja fastir í fátæktargildrum á óstöðugum leigumarkaði. Búsetuform eru í auknum mæli farið að hafa ráðandi áhrif á lífskjör þar sem eigendur húsnæðis hafa notið góðs og efnahagslegri uppsveiflu á meðan staða leigjenda hefur þyngst. Við þessar aðstæður sætir furðu að vaxtabætur skuli samkvæmt fjárlagafrumvarpinu halda áfram að lækka 600 milljónir króna frá fjárlögum síðasta árs og verða alls 3,4 milljarðar króna árið 2019. Þetta er 15% lækkun milli ára. Í sinni umsögn við fjárlagafrumvarpið bendir Alþýðusamband Íslands á að viðmiðunarfjárhæðir og eignamörk hafi rýrnað verulega í samanburði við laun og fasteignaverð á undanförnum árum sem hefur leitt til þess að heimilum sem fá stuðning í gegnum vaxtabótakerfi hefur fækkað verulega undanfarin ár. Þar segir með leyfi forseta: tekjulágt barnafólk sem á lítið eigið fé í sínu húsnæði, 20% segir þar, fær í dag lítinn sem engan stuðning í gegnum vaxtabótakerfið. Hröð skerðing vaxtabóta hefur lent þungt á kaupendum húsnæðis á undanförnum árum samhliða hröðum hækkunum húsnæðisverðs. Slíkt fyrirkomulag er óheppilegt þar sem það dregur verulega úr fyrirsjáanleika við húsnæðiskaup og lendir þyngst á þeim sem koma nýir inn á húsnæðismarkað. Tilvitnun lýkur. Alþýðusambandið bendir einnig á að gert sé ráð fyrir 64 milljóna króna lækkun á framlögum til húsnæðisbóta til leigjenda. Því standi vart til að hækka bótafjárhæðir til samræmis við hækkandi verð á leigu. Þar með verður dregið úr stuðningi við leigjendur sem er sá hópur sem stendur hvað verst að vígi á húsnæðismarkaði. Flokkur fólksins lýsir þungum áhyggjum af stöðu mála á húsnæðismarkaði í landinu og hvetur til að komið verði betur til móts við leigjendur og kaupendur en gert er þessar mundir. Í fjárlagafrumvarpinu kemur fram að áform að auka stuðning til barnafjölskyldna 1,6 milljarðar króna í formi barnabóta. Barnabætur verða því 12,1 milljarður króna á næsta ári. Bótafjárhæðir hækka 5% frá fyrra ári og tekjuskerðingarmörk hækka 24% frá fyrra ári en tekjur upp nýtt þrep hærri skerðinga á tekjum yfir 11 milljónum á ári hjá hjónum og 5,5 milljónum hjá einstæðum foreldrum. Samkvæmt gildandi ákvæðum byrja barnabætur að skerðast undir lægstu launum en með breytingunum hefst tekjuskerðing barnabóta við 300.000 króna mánaðartekjur foreldris í stað 241.000 krónur. Nýtt þrep skerðinga verður til þess að skerðingar aukast fari tekjur foreldris umfram 458.000 krónur á mánuði. Í því samhengi má benda á að neðri
Fjórðungsmörk heildarlauna voru 496.000 kr. á mánuði á árinu 2017. Hefðu tekjuskerðingarreglur verið óbreyttar hefðu bætur verið fullskertar við mánaðartekjur sem nema 667.000 kr. á hvort foreldri og við 1,4 milljónir kr. mánaðartekjur hjá einstæðum foreldrum. Barnabætur hafa á liðnum árum rýrnað mikið að raunvirði. Þetta kemur líka fram í hinni vönduðu og athyglisverðu skýrslu Alþýðusambands Íslands frá ágúst 2017. Eftir hækkunina eru útgjöld til barnabóta svipuð að raunvirði á árinu 2013 um 8% lægri en árið 2010. Jafnframt hefur viðtakendum barnabóta fækkað um 13.000 frá árinu 2013 og yfirlýst stefna stjórnvalda hefur verið að þrengja þann hóp enn frekar. Flokkur fólksins tekur undir þá gagnrýni sem kemur fram í umsögn Alþýðusambands Íslands við fjárlagafrumvarpið. Stuðningur til barnafjölskyldna ætti þvert á þróun að verða almennari og í samræmi við barnabótakerfin annars staðar á Norðurlöndum. Aukin framlög til barnabóta og hækkun grunnbóta eru vissulega jákvætt skref, en stuðningur til barnafjölskylda þarf að ná til stærri hóps en nú er og stefnir í að verði. Og auk þess vil ég bæta við, herra forseti, að fæðingar hér á landi eru allt of fáar og fæðingartíðnin hún ekki nóg til þess að standa undir eðlilegri fjölgun eða undir því að þjóðir svo mikið sem standi í stað í fjölda. Þannig að það eru fullkomnar ástæður og þar á meðal veigamiklar lýðfræðilegar ástæður til þess að búa betur að barnafjölskyldum. Á þetta legg ég þunga áherslu. Það er ekki farið fram hjá nokkrum manni, herra forseti, að íslenskt samfélag stendur frammi fyrir mikilli vá sem fíkniefnavandinn. Það sem af þessu ári hafa rúmlega 40 manns á aldursbilinu 18 til 40 ára látist af völdum lyfjaeitrunar og fíknisjúkdóma. Talað faraldur í þessu sambandi. Á sama tíma bíða rúmlega 600 manns eftir læknisþjónustu og að komast í meðferð sem einkum sinnt af SÁÁ. Stærsti hópur þeirra sem bíða fólk undir 40 ára. Fjársvelti veldur því að ekki tekst að vinna bug á svona langa biðlista. Ástandið alvarlegt og kallar á tafarlaus viðbrögð. Enginn gildur samningur hefur verið í gildi milli SÁÁ og Sjúkratrygginga Íslands frá 2014. Kallað eftir auknu fjármagni til að SÁÁ geti sinnt vaxandi hlutverki sínu sem bráðamóttaka mjög veikra sjúklinga. Samtökin telja að þau þurfi 165–200 milljónir króna til viðbótar í þjónustusamning sjúkrahúsið Vog og til að eyða biðlistanum. Átak nauðsynlegt í meðferðum gegn ópíumfíkn. Í umsögn SÁÁ fjárlagafrumvarpið kemur fram að gildandi samningur viðhaldsmeðferð gegn þessari fíkn sé takmarkaður við 90 manns. Þennan samning þarf að endurnýja og auka hámarksfjöldann í minnst 130–140 einstaklinga. Miðað við þetta þyrfti að bæta 22 milljónir króna við samninginn. Enginn þjónustusamningur til fyrir meðferð ólögráða einstaklinga. Á bilinu 50–60 slíkir koma árlega í afeitrun og meðferð á Vogi. Hér verður að gera gangskör að því að bæta úr skák og koma upp deild sem uppfyllir gæða og öryggiskröfur embættis landlæknis. Kostnaður við það minnst 45 milljónir. Þjónustusamningur eftir meðferð SÁÁ á Vík á Kjalarnesi frá 2008 og löng úreltur sá samningur gerir ráð fyrir á Vík sé dagdeild. En í rauninni hér að ræða 28 daga innlögn fyrir hvern einstakling. Það skortir 66 milljónir króna svo daggjöld vegna meðferðar á Vík séu í samræmi við raunveruleikann. Gera þarf þjónustusamning sem tryggir göngudeildarþjónustu í Reykjavík og Akureyri. Það myndi kosta 100 milljónir króna. Flokkur fólksins telur afar brýnt að verða við ákalli SÁÁ úrbætur af hálfu ríkisins varðandi rekstur og fjárhag meðferðarúrræða samtakanna. Mannslíf og velferð þúsunda manna í húfi. Í framhaldinu brýnt að fjárhag SÁÁ verði komið í viðunandi horf með langtímasamningum sem fallnir væru til að skapa örugga umgjörð starfsemina. Þingflokkur Flokks fólksins gerir þá breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið að framlög til SÁÁ verði aukin 128 milljónir umfram það sem meirihlutinn leggur til. Heildarframlög til SÁÁ verði þannig eins og metið að þurfi, það 278 milljónir króna. Til að koma til móts við
þennan aukna kostnað ríkissjóðs má fresta fyrirhugaðri skiptingu velferðarráðuneytis í 2 ráðuneyti, enda sýnist mega undirbúa þá fyrirhuguðu breytingu mun betur en gert hefur verið. Fram hefur komið að þessi skipting ráðuneytisins muni kosta 212 milljónir króna hið minnsta, þannig að þarna er til fé fyrir þessari breytingu sem þingflokkur Flokks fólksins leggur til, og það án þess að til komi neinar skattahækkanir. Herra forseti, lögreglan í landinu hefur langt árabil mátt þola fjársvelti, virðist sem öllum viðmiðum viðunandi mannafla í lögreglu hafi verið varpað fyrir róða allt frá aldamótum. Á sama tíma og verkefnum lögreglu hefur fjölgað, þau eru flóknari og landsmönnum og ferðamönnum fjölgað, hefur lögreglumönnum langt árabil ekki fjölgað heldur fækkað. Áberandi er hve hlutur löggæslunnar út á landi er fyrir borð borinn og er skemmst að minnast á mjög svo aðkallandi þörf fyrir lögreglumenn hjá lögreglunni á Suðurlandi vegna tíðra slysa og mikils fjölda ferðamanna. Áætlað er að fullra fjárveitingar til löggæslu séu alls ekki nægilegar til að tryggja lögreglunni þær starfsaðstæður sem nauðsynlegar eru í þjóðfélagi samtímans. Brýn og aðkallandi þörf er á fjölgun lögreglumanna eins og fjölmargar skýrslur bera með sér, samanber til dæmis skýrslu innanríkisráðuneytisins árið 2012 um stöðu lögreglunnar þar sem helsti vandi lögreglunnar var talin fækkun lögreglumanna. Flokkur fólksins leggur sömuleiðis áherslu á að sýslumannsembættum landsins verði gert kleift að sinna betur hlutverki sínu eftir þær miklu breytingar sem gerðar voru á fjölda sýslumannsembætta 2015 af embættin barist í bökkum vegna ónógra fjárveitinga og fyrirheit flutning verkefna. Til þeirra hafi ekki gengið eftir. Nauðsynlegt er að mati flokksins að embættin þurfi að styrkja og treysta starfsgrundvöll þeirra svo þau geti staðið undir nafni sem útverðir framkvæmdarvalds og þjónustu ríkisins í héraði. Því sé nauðsynlegt bæði að auka fjárveitingar til þeirra og standa við gefin fyrirheit flutning verkefna frá ráðuneytum og stofnunum út á land og til sýslumannsembættanna. Herra forseti, þrátt fyrir að ríkisstjórnin boði stórsókn í samgöngumálum er ljóst að mörg aðkallandi brýn samgönguverkefni fá enn að bíða og má það nefna tvöföldun Hvalfjarðarganga, Sundabraut, Ölfusárbrú og Fjarðarheiðargöng. Bættar samgöngur skila sér með margvíslegu móti til íbúa landsins og styrkja byggðir og atvinnuvegina. Framkvæmdir við aðskilnað akstursstefnur út frá höfuðborginni, suður til Keflavíkur í Borgarnes og austur fyrir Selfoss taka allt of langan tíma. Flokkur fólksins leggur áherslu á að flýta fyrir brýnum vegaframkvæmdum og telur óviðunandi að ríkisstjórnarflokkarnir skilji auðu þessum málum þegar allt vegakerfi liggur undir miklu umferðarálagi og nauðsyn á úrbótum. Í ljósi upplýsinga frá fulltrúum Vegagerðarinnar á nýlegum fundi fjárlaganefndar telur Flokkur fólksins ástæðu til að kannaðir verði kostir þess að minnka slit á vegum af völdum hópferða, flutninga og vörubifreiða með aðgerðum eins og takmörkunum á öxulþunga, hertari reglum fjölda ása og dekkjafjölda á ás, ásamt reglum breidd og lægri loftþrýsting í hjólbörðum þessara bifreiða. Í ljósi upplýsinga Vegagerðarinnar á umræddum fundi fjárlaganefndar má gera því skóna að hér mætti spara mjög umtalsvert fé í viðhaldi vegakerfis landsins. Í umsögn sinni um fjárlagafrumvarpið benda Samtök ferðaþjónustu réttilega á að löngu sé orðið brýnt að huga að auknum fjárframlögum til viðhalds og uppbyggingar á samgöngukerfi landsins og uppsöfnuð viðhaldsþörf eftir margra ára mannesklu er nú talin nema 65 milljörðum króna. Við þetta bætast svo nýframkvæmdir sem víða eru orðnar mjög brýnar eins og áður er getið. Ekki þarf að deila mikilvægi góðra samgangna fyrir ferðaþjónustuna sem síðan styður við byggðaþróun í landinu og treystir byggð í kringum landið. Flokkur fólksins bendir á og tekur undir með Samtökum ferðaþjónustunnar að nú þegar sýnt er að hægja muni á hagvexti, minnsta kosti að einhverju marki sé kjörið tækifæri til að huga að auknu viðhaldi og nýframkvæmdum á sviði samgangna. Hér skal einnig bent á flugvelli innanlands.
Isavia metur það svo að nú vanti 700 milljónir króna til að standa straum af lágmarksviðhaldi innanlandsflugvalla. Það hefur verið vanrækt allt of lengi. Uppsöfnuð þörf viðhalds og framkvæmd innanlandsflugvalla er yfir 50 milljarðar króna. Frá árinu 2010 hefur fjármunum sem varið er til uppbyggingar og reksturs innanlandsflugvalla lækkað um helming úr tæpum 6 milljörðum í tæpa 3 milljarða ári. Þetta er mikil þversögn á sama tíma og mikill fjöldi ferðamanna hefur komið hingað og vaxið úr 490.000 ferðamönnum árið 2010 í 2,2 milljónir á síðasta ári. Innanlandsflugvellir skipta miklu máli ef takast á að dreifa ferðamönnum betur um landið og styrkja þannig frekar aðra innviði og búsetu. Í umsögn sinni fjárlagafrumvarpið vekja Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu athygli á því að nú liggur fyrir yfirgripsmikil greining og tillögur samstarfshóps samgönguráðuneytis Vegagerðarinnar og Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu nauðsynlegar aðgerðir og úrbætur í samgöngumálum höfuðborgarsvæðisins til ársins 2030. Þessar tillögur voru kynntar samgönguráðherra í byrjun þessa árs. Nú stendur yfir vinna verkefnahóps ofangreindra aðila við mótun tillagna forgangsröðun þeirra verkefna sem greiningin og tillögurnar leiddu af sér. Flokkur fólksins tekur undir kröfur Sambands íslenskra sveitarfélaga fullnægjandi skýringar og stefna fáist varðandi áform ríkisstjórnarmeirihlutans gistináttagjaldið. Á landsþingi Sambands íslenskra sveitarfélaga í september síðastliðnum var það skýr afstaða þingfulltrúa að sú ákvörðun að færa gistináttagjaldið sveitarfélaga verið tekin fyrir lok þess árs. Sambandið hefur ítrekað sett fram sanngjarnar kröfur að sveitarfélögin fái auknar tekjur af ferðaþjónustu. Í því sambandi hefur einkum verið horft til þeirra skatttekna sem fást með álagningu gistináttagjalds. Í stjórnarsáttmála kemur fram að tekjur af gistináttagjaldi skuli færast yfir til sveitarfélaga. Það verið gert í tengslum við endurskoðun tekjustofna sveitarfélaga en þess er þó ekki lýst nánar í sáttmálanum. Í síðasta fjárlagafrumvarpi fyrir yfirstandandi ár var strax dregið úr þessum fyrirheitum. Þá var aðeins talað um að flutningur gistináttagjalds verði skoðaður. Að mati Flokks fólksins er óviðunandi að sveitarfélögin fá ekki sinn hlut neitt af gistináttagjaldinu sem var þrefaldað frá 1. september 2017. Sveitarfélög bera verulegan kostnað af uppbyggingu og viðhaldi innviða sem nýtast í ferðaþjónustu hér á landi. Einnig taka þau iðulega þátt í ýmsum öðrum kostnaði vegna greinarinnar, svo sem í tengslum við markaðssetningu. Það er því sanngirnismál að þau fá að njóta tekjustofna sem hið opinbera stofnar til í beinum tengslum við ferðaþjónustu. Herra forseti, ég er nú að komast að lokum máls míns en vil geta hér 2 atriði í lokin. Fyrst ég reyndar 1 atriði í lokin og það lýtur að ríkisreikningi og endurskoðun á honum. Ríkisreikningur 2017 var gefinn út miðjan október. Í áritun ríkisendurskoðanda kemur fram að hann, með leyfi forseta, lætur ekki í ljós álit á reikningnum. Tilvitnun lýkur. Ástæðan sem gefin upp og með leyfi forseta, samkvæmt reikningsskilastöðlum er óheimilt að vísa til þess að ársreikningar séu gerðir í samræmi við IPSAS, hér átt við reikningsskilastaðalinn sem svo kallaður, fyrr en lokið fullri innleiðingu allra staðla sem tekið hafa gildi. Þar sem fullri innleiðingu á nýju reikningsskilareglum er ekki lokið og lýkur ekki fyrr en í árslok 2019 lætur ríkisendurskoðandi ekki ljós álit á ríkisreikningnum. Tilvitnun lýkur. Þá í árituninni vísað til þess að fjármála- og efnahagsráðherra og fjársýslustjóri séu ábyrgir fyrir gerð og framsetningu ríkisreiknings í samræmi við lög og reglur sem gilda reikningsskil ríkisins og aðrar upplýsingar sem nauðsynlegar eru til glöggvunar á afkomu og stöðu ríkissjóðs. Þá nái ábyrgð fyrrgreind aðila einnig til þess að viðeigandi innra eftirliti sé viðhaldið við gerð og framsetningu ríkisreiknings þannig að hann sé í meginatriðum án verulegra annmarka, hvort sem vegna sviksemi eða mistaka. 4. minnihluti telur að sú staða sem hér komin upp og lýst hefur verið
sé óviðunandi. Svo virðist sem gert sé ráð fyrir að endurskoðaður ríkisreikningur berist Alþingi í fyrsta lagi árið 2020 vegna ársins 2019 takist að ljúka fyrrgreindri innleiðingu samkvæmt áætlun. Að mati 4. minnihluta er mikilvægt að leysa úr því vandamáli sem hér blasir við þar sem óviðunandi er að ríkisendurskoðandi treystir sér ekki til að árita reikninginn án fyrirvara þar sem ríkisreikningur felur í sér upplýsingar lögþvingaða skattheimtu og ráðstöfun hennar. Þingheimur og allur almenningur á rétt á að framsetning á upplýsingum þessum sé hafin yfir allan vafa. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í hverju andsvari. Fyrstur veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla að bregðast hér við einu þætti í nefndaráliti sem að hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson hefur nú flutt hönd Flokks fólksins fyrirgefiði. Þetta varðar sölu eða uppboð á losunarheimildum Íslands. Það er semst ein losunarheimild, hún jafngildir heimildi að losa 1 tonn af koldíoxíði á tilteknu tímabili og það er mikilvægt að menn taki eftir því á tilteknu tímabili. Og þessar heimildir safnast ekki saman, safnast upp frá ári til árs, heldur skal, og ég tvítek það, skal bjóða heimildir upp samkvæmt lögum loftslagsmál nr. 70 frá 2012. Þetta er boðið upp á sameiginlegum markaði Evrópusambandsins og á hverju er það skylt? Það er til þess að það myndist verð á losunarheimildir sem svo dragast saman á hverju ári til þess að tryggja að verðið á þeim hækki með tímanum og það verið dýrara að blása út koldíoxíði. Þannig að það er ekki svo að það megi rugla þessu saman við okkar skyldur í Parísarsamkomulaginu þar sem að okkur er skylt að greiða sektir ef við stöndumst það ekki. Það er semst ekki þannig að þetta safnist upp og það er ekki þannig að við séum að sólunda verðmætum. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir andsvarið. Það er nú ekki sterkar fullyrðingar sem eru hafðar uppi af minni hálfu eða flokksins í þessum efnum, heldur eingöngu hvatt til þess að farið sé með gát og bent á að þetta mál er óupplýst og hann kunni að búa yfir meiri upplýsingum heldur en til að mynda fjárlaganefnd hefur verið veitt í málinu á þeim fundi sem ég vitnaði til og samkvæmt þeim atvikum sem þá voru uppi, sem voru þær að þeir sem voru þar til svara, sérfræðingar af hálfu ríkisstjórnarinnar, hefðu ekki til að bera sérfræðiþekkingu í þessum efnum og þess vegna er nauðsynlegt ekki síst í ljósi þess, annars vegar að hér mikið fé að ræða og í öðru lagi vegna þess að framtíðin er óljós, að það sé gerð gangskör að því að upplýsa þar á meðal fjárlaganefnd og þá náttúrulega þingheim allan staðreyndir málsins, þannig að hægt sé að taka raunhæfar og upplýstar ákvarðanir í þessum efnum. Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka þessi orð og það þurfti svo sem ekki að fara langt til þess að leita, annars er bara til ráðuneyta til þess að fá þetta uppgert, en ég vil bara bæta því við að í þessari 28. grein þessara laga þá segir ennfremur skulu tekjur ríkisins af uppboðunum losunarheimildum renna í ríkissjóð. Þannig að það er alveg skýrt og það kemur fram í nefndarálitinu sem að meirihlutinn hefur lagt fram að forsendur sölu að þessu sinni 85% losunarheimilda Íslands verði seldur þá í kjölfar nýlegra verðhækkana á 15 evrur per tonn og gefið það af sér 2,7 milljarða. Þannig að það er mjög mikilvægt að þetta sé ljóst og það er ekki eins og ég segi verið að sólunda verðmætum eða eyða einhverjum uppsöfnuðum kvóta. Þetta er einfaldlega leið Íslands til þess að nýta losunarheimildir sínar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausti fyrir hans framlag hér í þessum efnum.
Það sem er ósköp einfaldlega hér uppi er það að málið er ekki upplýst með fullnægjandi hætti á þeim vettvangi þar sem það er fjallað. Fjárlaganefnd hefur ekki fengið upplýsingar, að minnsta kosti ekki af því tagi sem ég heyri að hv. þingmaður býr yfir. Hér eru miklir hagsmunir í veði. Það er auðvitað mikilvægt ef að það er rétt að þessar heimildir safnist ekki upp. Ef að það er þannig þá náttúrulega lítur málið þannig út. En okkur ber að fara með gát, okkur ber að taka, eins og ég gat í minni fyrir athugasemd hérna, að taka upplýstar ákvarðanir og það er það sem ég hef hér mælt fyrir. Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni hér ræðuna, prýðisræðu, og ætla að þakka hv. þingmanni jafnframt fyrir samstarfið í fjárlaganefnd við undirbúning og umfjöllun þessa frumvarps sem við ræðum hér í 2. umræðu. En ég ætla að spyrja út í þann kafla í ræðu og hér í nefndaráliti sem að segir virða þarf 1% markmið afgang á fjárlögum, og við erum sammála það að virða markmiðin. Ég vil spyrja hv. þingmann tengslin við lög um opinber fjármál og vísa þá til 6. greinar og 7. greinar grunngildi og skilyrði, fjármálaskilyrði, og svo 4. og 5. grein stefnu og áætlunar, og svona hversu heilu við erum með þessi markmið og ósveigjanleikann sem þetta hefur verið gagnrýnt þegar kemur á hagstjórn. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. formanni fjárlaganefndar, hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni, fyrir andsvarið, og ég vil nota þetta tækifæri og þakka honum fyrir góða forystu, að ég ekki segi góð fyrirliðastörf á vettvangi fjárlaganefndar. Það sem hann vekur máls á hér er auðvitað mjög þýðingarmikið og hvar á vafinn að liggja? Og ég held að svarið við hans spurningu ósveigjanleika og annað af því tagi er það að það var náttúrulega gert hér stórátak við að búa til nýja umgjörð ríkisfjármálin með þessum lögum, og við hljótum að verða að freista þess að verða að standa við þau og í hvívetna eins og okkur er framast unnt, og það hlýtur að vera mitt svar við spurningu hv. þingmanns. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni svarið og veit að hann þekkir þessi mál býsna vel þegar kemur að hagfræði og hagstjórn og efnahagsmál. Maður veltir því fyrir sér það, því að nú fengum við í hv. fjárlaganefnd kynningu Hagstofunnar á þeirri hagspá sem í raun og veru hratt þeim breytingum af stað sem við erum að ræða hér og þeim ýmsu ráðstöfunum sem þurfti að fara í gegnum, og má segja kannski að gengis- og verðlagsbæturnar séu stærsti liðurinn í því, og maður þá veltir fyrir sér ef að niðurstaðan í þessari hagspá hefði til að mynda verið 1–2%. Nú er það svo, við höfum verið býsna heppin með það, þetta hefur allt gengið eftir sem hingað til, en ef að hagspáin hefði verið svona í samdrætti 2%, hefðu þá verið alveg naglföst í þessum markmiðum. Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari öðru sinni.
Herra forseti, ef og hefði, það er alltaf svona, kannski svolítið vandasama spurningar. Staðreyndin allavega að sú breyting sem hér liggur fyrir, þar er ekki að ræða að það sé eins og að klífa 30 hamarinn, að gera þær breytingar sem þarf til þess að það sé óyggjandi að sú ákvörðun sem raun og veru liggur fyrir í fjármálaáætlun, að hún sé virt og fái staðist. Og þess vegna var ég mjög ánægður að þegar ég beindi andsvari til hv. þingmanns hér í morgun eftir hans ágætu framsöguræðu fyrir meirihlutaálitinu, að hann skyldi svara því til að hann væri sammála mér það að það bæri að gera þær breytingar sem nauðsynlegar væru til þess að þessu markmiði væri sannarlega náð. Og veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir ræðuna. Hann fór með ágætum hætti yfir sínar áherslur og mat á fjárlagafrumvarpinu og honum var tíðrætt víða vantaði fé til ýmissa verka. Fljótt á litið þá sýndist mér að, og ég tek fram að ég hef ekki náð að reikna það allt saman, að það er upphæðir sem að þingmaðurinn væri að nefna að það hlípa á einhverjum tugum milljarða. Það er að segja þau verkefni sem hann annaðhvort leggur til eða tekur undir að gætu þurft að gera. Og mig langar kannski svona í fyrra andsvari þá að nú ger ég mjög grein fyrir að þingmaðurinn leggur ekki til breytingartillögur í samræmi við þetta, en mig langar að bara innan eftir því hvort að hann hafi reiknað það saman eða fólk á hans vegum hvað heildarkostnaður þessara undirtekta, við segja, kynni að verða, ef að viti. Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvar. Herra forseti, ég þakka nafna mínum hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir andsvarið. Það stendur þannig á að ég er fulltrúi hér fyrir flokk sem er ábyrgur í ríkisfjármálum. Þessi flokkur gerir eina breytingartillögu. Hún er sú að það verði með fullnægjandi og viðunandi hætti brugðist við þeirri stórfelldu vá sem steðjar að þjóðinni vegna þessa faraldur sem hér hefur verið lýst í heilbrigðismálum og fíknivandamálum. Sú tillaga sem við gerum, hún er að varið verði aukalega miðað við það sem stjórnarmeirihlutinn áformar 128 milljónum til samtaka áhugafólks áfengisvandann, SÁÁ, sem rekur myndarlegar sjúkrastofnanir og algjörlega nauðsynlegar, og ég benti hér á ræðu minni á raunhæfa leið til þess að koma til móts við þann kostnað sem af þessu hlýst án þess að lagðir verði á nýir skattar. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég vil taka það fram að ég áttaði mig á því að þingmaður flokkur hv. þingmanns leggur fram þessar hófstilltu breytingartillögur. Það er rétt, en hins vegar tekur hann undir til að mynda athugasemdir Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu hækkun daggjalda allt að 30% sem væru 10 milljarðar, útgjöld til vegamála upp á 20 milljarða og svo framvegis, en það koma hvergi fram hugmyndir með hvað hægt þetta ná þessum tekjum inn eða hvað ætti að spara á móti. Og það er ágætt, það er skynsamlegt og mikilvægt að tala ábyrgð, en maður verður líka þá að ef maður er að leggja fram, eða ég vil meina það að ef maður er að viðra eða leggja fram hugmyndir aukin útgjöld eða það sé mikilvægt að leggja til aukin útgjöld, þá verða að koma að minnsta kosti fjáröflunartillögur á móti og eða þá ef menn vilja það frekar niðurskurðartillögur. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti,
Það einu sinni þannig að það í flóknu þjóðfélagi eins og okkar að þar eru víða miklar þarfir og það mikið kallað eftir þjónustu og við þekkjum það að framfarir til að mynda í læknavísindum og lyfjaþróun að framkalla kröfur aukna þjónustu, aukna lyfjameðferð og annað, allt sem kostar mikla peninga. Það verður að ætla að það sé þingmönnum heimilt, herra forseti, að fjalla til að mynda slík mál í ræðum hér á Alþingi og jafnvel í umræðum fjárlagafrumvarp án þess að þeir séu krafðir einhverra reikningsskila það hvað þetta eigi að kosta í einstökum atriðum eða hvaða tillögur þeir hafi fram að færa varðandi breytingar. Það liggur fyrir að hv. þingmaður er stuðningsmaður ríkisstjórnar sem hefur ákveðna forgangsröðun. Ég hef lýst mig ósammála þeirri forgangsröðun í einstökum atriðum og farið yfir það með málefnalegum og yfirgripsmiklum hætti. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans fínu ræðu og þetta minnihlutaálit hans flokks. Ég mig langar að spyrja þingmanninn út í þann kafla sem að fjallar krónu á móti krónu skerðinguna og þá baráttu sem að hann og við fleiri erum í að fá þetta af. Hún stendur hérna: Rammgerða kerfi krónu á móti krónu skerðinga leiðir af sér margs konar örorku og endurhæfingarlífeyrisþegar hafa lítinn sem engan ávinning af því að afla sér tekna við vinnu vilji til að geta. Slíkt fyrirkomulag lítur fram hjá þeirri mikilvægu vinnuframlagi fatlaðs fólks. Með því að fella brott þetta kerfi myndast hvati til vinnuþátttöku þeirra sem eiga rétt á hinni sérstöku uppbót. Þetta mjög einfalt í mínum huga og átta ég mig ekki á því af hverju þetta getur ekki bara gengið í gegn. En mig langar að spyrja þingmanninn, þegar ég heyrði það í útvarpi í gær að þetta kostaði 16 til 18 milljarða að taka þetta af, þá botnaði ég ekki alveg í því svari. Getur þú kannski, hv. þingmaður, leitt mig í sannleikann það? Forseti minn er á ræðutíma en nú svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir hans ágæta ansvar hér og þannig stendur á að þetta rammgerðarkerfi sem ég fór nú allítarlega yfir hérna í minni ræðu, að það einhvern veginn svo hugvitsamlega hannað, leyfið mér að segja, að það alveg með ólíkindum og það alveg sérkennilegt til þess að hugsa að áherslurnar skuli ekki vera allt aðrar í þessu kerfi, að það sé hvati fyrir fólk sem hefur vilja og getu til þess að neyta sinna krafta, til að bæta sinn hag. Það ætti að vera markmið. Samhliða því sem að eldar eru forvarnir og stuðningur og endurhæfingarúrræði. Þarna ættu áherslurnar að liggja og ég veit að þegar þarna komið á þessi málstæðu sér öflugan baráttumann í hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssoni. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. forseti, þar hitti hv. þingmaður naglann á höfuðið að hann hefur góðan bandamenn í þeim sem hér stendur í þessu máli. En þetta svar að þetta sé svo dýrt að afnema þetta, það það sem ég í raun og veru botna ekki í, vegna þess að það hlýtur að koma á móti þegar að fólk að vinna og borga skatt, að þá rennur það til ríkissjóðs. Þannig að það svona einfalt í mínum huga. En mig langar að spyrja líka út í, vegna þess að ég gleddist mikið yfir því að sjá þarna að það verið að setja pening í SÁÁ sem ég hef nú verið að berjast fyrir auk held ég flestra annarra hérna inni. Fjárþörfin var einhvers staðar á milli 200 og 300 milljónir eða 200 milljónir en þarna talað 150 milljónir. Þetta svona eins og kasta bjarghring út í sjó en það ekki spotti í hringnum. Gat ekki
fjárlaganefndin bara komið sér saman það þverpólitískt að hafa þetta alveg nógu mikið. Hvernig stóð að því að það var ekki alveg hægt? Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, hv. þingmaður í raun og veru að vekja athygli hérna á mjög áhugaverðu málefni sem það kostnaðarmat sem kemur fram af hálfu opinberra aðila þegar það hreyft hérna einhverjum baráttumálum, að ég ekki segi málum sem höfða til eða stefna auknu réttlæti og jöfnuði í þessu samfélagi hérna. Leyfðu mér að nefna það að þegar frítekjumarkið hefur verið mest til umræðu, að þá hefur verið kastað fram af hálfu fjármálaráðuneytisins og einstökum fjármálaráðherrum hérna undanförnum árum alls konar tölum þetta. En þegar það leitað eftir óháðu sérfræðiáliti þá kemur það í ljós að þetta kostar ekki neitt. Sömuleiðis að þegar það uppi að tekjur undir framfærslu viðmiðum sé ekki skattlagðar, þá því grýtt hérna framan í landslið að það kosti 150 milljarða. En þegar gáð og fengnir hér óháðir hlutlausir sérfræðingar sem hafa kunnáttu og vit til að fjalla þessi mál, að þá kemur það ljós að það að gera þetta, það kostar álíka eins og kosningaloforð Sjálfstæðisflokksins fyrir síðustu kosningar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar í annarri umræðu. Ég verð að viðurkenna mig hryllir aðeins við þegar ég sé klukkuna hérna fyrir framan mig 60 mínútur. Ég þarf ekkert endilega að nýta þær allar, ég átta mig alveg á því, en mér þætti vænt í sjálfu sér ef að því ég veit að fjármálaráðherra í húsi, ef ég gæti fengið hann til þess að sitja undir leiðendum mínum allavega í einhverjar mínútur. Þá var ágætt ef að væri hægt að hnippa í hann. Það dálítið áhugavert að horfa einmitt á þær breytingar sem að þetta fjárlagafrumvarp að taka núna við aðra umræðu. Dálítið sérstakt í raun og veru að horfa upp á ríkisstjórn sem hefur sagst ætla að leggja hér höfuðáherslu á velferðarmál. Varla eyða 5 mínútum að því virðist í að reyna að komast hjá því að skera þau loforð síðan jafn harða niður þegar kreppir örlítið að skóinn hér á milli umræðna. Það nefnilega þannig að endurmatið hjá Þjóðhagsstofnun, hjá Hagstofunni segi ég, sem að kom hér í byrjun nóvember, þar sem að ljóst að verðbólga myndi hækka. Þetta myndi kallast svona örlítið hikst í hagkerfinu, ekki mikið meira en það, smávægilegur hnerri, en þessi hnerri kostaði ríkissjóð 6 milljarða króna sem að ríkisstjórnin þurfti að grípa til aðgerða til að bregðast við. Og aðgerðirnar fólust í einföldu máli í því að skera niður fyrir loforð útgjaldaaukningu í heilbrigðis- og velferðarmálum 7 milljarða og bæta síðan við nokkur gæluverkefni sem ég kem kannski nánar að síðar. Þetta væri kannski ekkert stórkostlegt áhyggjuefni þannig séð ef við horfum ekki til þeirrar einföldu staðreyndar að áfram erum við að vinna með mjög bjartsýnar horfur í ríkisfjármálunum. Ég myndi segja óraunhæfar horfur í ríkisfjármálunum og þar kannski ekki mikið að velta fyrir sér ef yfir það sest. Það segja hér kom Hagstofa með hagspá síðastliðið vor, þar sem gert var ráð fyrir 2,7% hagvexti og 3% verðbólgu. Nú fáum við hagspá í nóvember, þar sem gert ráð fyrir 2,5% hagvexti og 3,6% verðbólgu. Og hvað hefur gerst í millitíðinni sem ekki var í umræðunni í vor þegar að Hagstofan gerði fyrri spá sína? Við erum hér með annað stærsta flugfélag landsins sem fór nánast á hausinn og sér ekki alveg fyrir endan á hvort að tekist hafi að bjarga málum þar, en vonandi tekst það. Þetta flugfélag flytur hér það bil 35% farþega til og frá landinu. Það er búið að vinna sviðsmynd af því hvað myndi það þýða fyrir hagvöxt ef að það færi á versta veg. Sú mynd ekki sérlega hugguleg. En það ekki það eina. Krónan búin að falla 15% með tilheyrandi þá væntum verðbólguauka.
Það má víst ekki ræða mikið það að krónan sé að falla, en féll hún samt. Og þetta 15% fall eitt og sér miðað við hefðbundin áhrif krónunnar á verðbólgu þýðir það bil 5% viðbótar verðbólguskot við það sem þegar þá undirliggjandi í pípunum hjá okkur. Þess vegna held ég að hagspá Hagstofunnar 3,6% verðbólgu á næsta ári sé fullkomlega óraunhæf, enda gerir hún ráð fyrir því að krónan sé umtalsvert sterkari á næsta ári heldur en hún í dag. Og það virðist hún sýnir litla tilburði til þess í það minnsta í punkti. Það líka ágætt að hafa það í huga þegar horft til verðbólguhorfa á næsta ári að bæði hafa skilyrði ytra verið að versna. Það að hægja á hagvexti í nágrannalöndunum í kringum okkur. Það að draga úr þeim miklu umsvifum sem hafa verið í hagkerfinu á undanförnum misserum. Og við þessar kringumstæður alltaf hætta á því að kostnaðarhækkanir liðinna missera ýtist líka út í verðlag. Þannig að ég held að það sé frekar varfærnara að gera ráð fyrir því að verðbólgan hér á næsta ári verði meiri heldur en minni. Þá látum við alveg ónefnda þá miklu óvissu sem í kringum kjaraviðræður og þann kostnaðarauka og verðbólguáhrif sem að kjarasamningar hér á nýju ári kynnu að hafa. Það hefur hægt verulega á einkaneyslu og það allar horfur á því að svo verði áfram. Enda hafa verðbólguáhrifin áhrif til þess einmitt að hægja á þessari sömu einkaneyslu. Verðbólgan þýðir stóraukna greiðslubyrði lána, þýðir auðvitað hærra vöruverð og þýðir minni neyslu en ella. Þetta höfum við séð allt saman áður. Bílasala hefur dregist hér saman 10% í haust. Það eitt skýrt merki það hvernig hægja tekið á hagkerfinu og þrátt fyrir mikinn vöxt í ferðaþjónustu á undanförnu, en þá erum við engu að síður að sjá að afkoma greinarinnar að meðaltali heldur slæm. Meðaldvalartími ferðamanna hér hefur styst verulega, neyslumynstur þeirra hefur breyst verulega og svo má áfram telja. Og því til að bæta síðan enn við í þetta svartsýnisrausmitt að þá eru slæmar horfur með uppsjávarveiðar, loðnu og makríl á næsta ári. Nú ég ekki að reyna að spá hér einhverjum hamförum í hagkerfinu, þvert á móti. Við stöndum margt mjög sterkt. Við eigum meiri eignir erlendis heldur en skuldir, sem nýmæli í íslensku hagkerfi og engin ástæða til þess að vera of svartsýn þó svo að þrengja sér tekið að hjá okkur, en það verður hins vegar að segja að það algjörlega óraunhæft að ætla það að hagvöxtur verði hér áfram bara á fullu gasi næstu 4-5 árin eins og bæði þá þessi hagspá gerir ráð fyrir og fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar gerir ráð fyrir. Ég held þvert á móti að það sé að rætast þar sem að við í Viðreisn og fleiri vöruðum hér við í umræðum fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og fyrstu umræðu fjárlagafrumvarpsins að við þær aðstæður sem í hagkerfinu í dag full ástæða til að gæta varúðar. Full ástæða til að hafa vaðið fyrir neðan sig, hafa eitthvert svigrúm í ríkisfjármálunum, en það varnaðarorð hefur ekki verið hlustað. Þess vegna held ég að vandi ríkisstjórnarinnar þegar kemur að því að svíkja þau loforð sem gefin hafa verið í fjármálaáætlun hennar sé bara rétt að byrja. Og við munum sjá raðsvikin kosningaloforð hér á næsta ári þegar kemur að því að móta hér nýja fjármálaáætlun og hvað þá fjárlagafrumvarp næsta árs. Og ofan á þetta má síðan bæta við gagnrýni Seðlabankans á það að einmitt þessi mikla útgjaldagleði ríkisstjórnarinnar hafi valdið hér aukinni þenslu, ekki stutt við peningastefnu bankans og meðal annars átt sinn þátt í því að bankinn hækkaði hér vexti með tilheyrandi kostnaði fyrir fyrirtæki og heimili. Það raun og veru alveg magnað að horfa upp á það eftir alla þessa umræðu, eftir hrun mikilvægi þess að ríkisfjármálin styðji við hagstjórnina á hverjum tíma, að á það hefur ekkert verið hlustað af þessari ríkisstjórn. Við höfum búið hér til afskaplega fallegan ramma utan fjárlagagerðina, en ég myndi segja að við séum að vinna með alveg nákvæmlega sama fúski og áður. Þessi fjárlög sem við erum að ræða hér ber ekkert með sér neitt sérstakan vitnisburð mikla eða góða yfirsýn ríkisstjórnarinnar yfir ríkisreksturinn. Það ekki að finna nein merki einhverja ráðdeild í rekstri. Það ekki að finna nein merki það að þessi sérstök áhersla á hagkvæmni í rekstri og það heldur ekki að finna nein sérstaklega skýr markmið. Það reyndar
bara afskaplega erfitt að sjá hver markmið ríkisrekstrarins eru í þeim hundruðum síðna sem að fjárlagafrumvarpið telur, en förum nánar að því síðar. Það sem að mér þykir sérstakt áhyggjuefni að hér unnið eftir stefnu þar sem grunnkostnaður ríkissjóðs að hækka verulega, þar sem stefnt að því að útgjöld ríkissjóðs á mann vaxi úr 2,3 milljónum í 2,7 milljónir á næstu árum, tæplega 50 aukning. Og ég segi að það ekki innistæða fyrir þessu. Við töluðum það í Viðreisn að þetta væri óraunhæf áætlun og byggði á ákveðinni óskhyggju hér í vor. Ég held að það megi kalla þetta draumsýn eða jafnvel veruleikafirringu þegar komið hér inn í haustið og við erum að sjá hversu hratt að kólna í hagkerfinu. En ef við förum aðeins yfir einstaka þætti, tölum aðeins velferðarmálin og tölum örorkuna þar sem að lagt var upp með áform að auka sérstaklega við 4 milljörðum til málaflokksins til þess að hefja kerfisbreytingu örorkulífeyriskerfisins. Breytingu sem við öll í þessum sal höfum verið ákaflega sammála að sé mikilvægt og nauðsynlegt að ráðast í og sem þarf kannski ekki að flækja óþarflega mikið í fyrstu lotu að segja bara einfaldlega hér hægt að ráðast í að afnema krónu á móti krónuskerðinguna, stíga í það minnsta fyrstu skrefin þar sem allir virðast vera sammála, allir stjórnmálaflokkar hér hafa lýst sig sammála því að sé mikilvægasti þátturinn í endurskoðun á örorkulífeyriskerfinu. Og af hverju? Örorkulífeyriskerfið verður að vera með réttu hvatana innbyggða. Við erum að sjá hér nýgengi örorku eða aukningu og fjölgun örorkulífeyrisþega á undanförnum árum sem algjörlega ósjálfbær til lengri tíma litið og ber þess svo skýrt merki að þetta lífeyriskerfi okkar algjörlega gjaldþrota og endurskoðun þess fullkomlega nauðsynleg. Það alveg sérstaklega mikil vonbrigði að horfa upp á það við þær kringumstæður að ríkisstjórnin hafi ekki kjark til þess að stíga fyrstu skrefin. Að hér skýli menn sér á bak við það að vinna við endurskoðun hafi tafist og þess vegna eigi að skera þessi útgjalda áform niður 1,1 milljarð króna. En samt einhvern veginn reynt að búa svo hnútana eða í orðræðunni tala að þetta sé engin niðurskurður, sem náttúrulega algjörlega fáránlegur málflutningur. Þegar þú tekur 4 milljarða og skerðir í 2,9 milljarða, að þá alveg augljóst að einhverjir hljóta að fá minni pening á næsta ári heldur en þeir ella hefðu fengið. Það kalla ég niðurskurð. Það einhver leiktjöld sem dregin yfir hitt ef að þá að halda því fram að því að þessu sé mögulega lofað síðan í fjármálaáætlun fyrir árið 2020 sem varanlegri aukningu, að þá sé þetta í raun og veru engin niðurskurður. Ég held að við getum öll verið sammála það að örorkulífeyrisþegar hljóta að fá minna í sinn vasa á næsta ári sem þessu nemur. Það getur ekki öðruvísi orðið. Það má vel vera að, eins og komið hefur fram hér í gagnrýni meðal annars af hálfu fjölmargra fjárlaganefndarmanna, að útgjaldamarkmið ríkisstjórnarinnar í örorkulífeyrismálunum hafi einfaldlega bara verið allt óljós. Það hafi í raun og veru ekki verið tæk. Og það alveg rétt að það í sjálfu sér hægt að taka svona áætlun eins og þessa 4 milljarða aukningu og slumpa á hana í fjármálaáætlun, en það alveg rétt að það ekki tæk nálgun þegar kemur inn í fjárlagafrumvarpið sjálft. Þar þarf ráðherra auðvitað að fylgja áformum sínum eftir með einhverju áætlun það hvaða breytingar hann ætlar að gera og hvað þær muni þá kosta. Þannig að ég get alveg tekið undir þá gagnrýni, en það hefði verið hægur vandi af hálfu ríkisstjórnarinnar og hæstvirts félagsmálaráðherra að leggja það einfaldlega bara upp í þá vegferð að segja við ætlum að stíga fyrstu skrefin í afnámi á krónu á móti krónuskerðingunni og þau skref verða stigin frá miðju næsta ári eða eitthvað þess háttar. Ég held að 4 milljarðar hefðu áreiðanlega nýst vel í þau markmið. Annar þáttur í þessu uppreikningur á bótafjárhæðunum. Og það alveg sérstakt raun skammarlegt að horfa upp á það að þar séum við að láta eldri borgara og örorkulífeyrisþega sitja eftir með skertan hlut. Þegar við horfum á verðbólguvæntingar fyrir næsta ár, þegar við horfum á verðbólguspár fjölmargra aðila fyrir næsta ár, þegar við horfum á bara hið augljósa að krónan hefur vext hér 15% og það horfur á umtalsverðri verðbólgu að óbreyttu, af hverju í ósköpunum þá hætt við það sem var þó ekkert mjög rausnarlegt framlag að segja að
eldri borgarar og örorkulífeyrisþegar skyldu njóta 0,5% kaupmáttaraukningar á næsta ári. Upprunalegu áformin voru 2,9% verðbólga og 0,5% kaupmáttaraukning, 3,4% hækkun í það heila. Svo kemur ný verðbólguspá, hún 3,6% og þá kaupmáttaraukningin skorin burtu með það saman. Fyrirgefðu, herra forseti. Það gerir eiginlega enn verra þegar það kemur í ljós að þegar farið yfir endurmat á útgjöldum ríkisins á milli 1. og 2. umræðu að kostnaðurinn til dæmis af ellilífeyriskerfinu okkar á þessu ári hefur verið heldur minni heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir, þannig að það var fullt svigrúm í þeim tölum til þess að bæta þá ellilífeyris- og örorkulífeyrisþegum upp mismuninn, að halda að lágmarki þessari 0,5% kaupmáttaraukningu inni. Og ég held að það sé full þörf á miðað við að verðbólguhorfurnar geti verið umtalsvert verri heldur en þessi 3,6% sem við höfum talað um. Og fljótt að leyti sýndist mér að slík breyting hefði kostað ykkur 750 milljónir að þar bil. Það lægri tala heldur en endurmatið á ellilífeyrisútgjöldum þessa árs eru í það heila. Ríkisstjórnin hafði efni á því að láta kaupmáttaraukninguna, að áformaða kaupmáttaraukningu standa, hún týndi því ekki. Það ekki flóknara en það. Við látum mömmu og afa bíða. Þetta finnst mér óttalega nánasælegt, en þetta í raun og veru eins og hefur svo gjarnan gerst þegar kemur að uppreikningi bótafjárhæðina að kaupmætti ellilífeyris- og örorkulífeyrisgreiðslna leyft að dala yfir löng tímabil af því að það hafi einhvern tímann eitthvað verið gert svo gott og mikið og svo þarf að lyfta grettistaki aftur þegar staðan orðin algjörlega óbærileg. Það staðan sem við vorum í hér í aðdraganda kerfisbreytinganna 2016. Þær kerfisbreytingar tókust mjög vel, sérstaklega gagnvart eldri borgurum, en það þýðir líka leið og leggur á okkur þær skyldur hér inni að halda kaupmætti þá þeirra lífeyrisgreiðslna áfram. Ekki leyfa þeim að dala síðan að nýju, sér í lagi þegar verðbólgan fer að gera vart við sig á nýjan leik. Ég vona að okkur beri gæfa til þess að laga þetta milli þá 2. og 3. umræðu. Það síðan annar þáttur sem að veldur mér ámóta miklum vonbrigðum þegar kemur að velferðarmálunum og það framkvæmdir varðandi hjúkrunarheimili. Það búið að benda okkur á hér ítrekað árum saman að við séum langt á eftir áætlun í uppbyggingu hjúkrunarheimila fyrir eldri borgara þessa lands. Það mat sem Landspítalinn kynnti fyrir háttvirtri fjárlaganefnd hér í haust var að sennilega 2 ára gamalt að þá hefði þörfin verið að minnstakosti 470 ný rými á tímabilinu 2016 til 2018 hafði ég heldur farið rétt með og af því höfum við byggt það bil helminginn. Og hvernig bregðumst við slíkum fréttum hér? Við skerum niður áform okkar uppbyggingu hjúkrunarheimila á næsta ári milljarð. Það samsvarar það bil 30 nýjum hjúkrunarrýmum sá niðurskurður. Þessi kostnaður endar eitthvað staðar. Það alveg augljóst. Við erum með fráflæðisvanda á Landspítalanum sem okkur mjög kostnaðarsamur. Þar sú sjúkrastofnun sem getur ekki hent gömlu fólki út. Það ekkert flókið. Það situr þar fast og fær hvergi hjúkrunarrými. Það hlýst kostnaður af því líka. Þetta engin sparnaður í ríkisrekstrinum, þetta engin ráðdeild eða yfirsýn eins og menn myndu hátta góðum og skynsömum rekstri. Þvert á móti mun dýrara að sinna þjónustu við eldri borgara sem vantar hjúkrunarrými inn á Landspítala heldur en nokkuð staðar annars staðar. Við sjáum það meðal annars bara í kostnaðartölum fyrir rekstur Vífilsstaða sem rekin á að ég hygg það bil 50% hærra daggjaldi heldur en önnur hjúkrunarrými á landinu. Þetta ótrúlega óskynsöm fjármálastjórn af hálfu stjórnvalda. Þarna verður einfaldlega að lyfta grettistaki því að við sjáum líka að þessi hópur sem líklegur til þess að þurfa á þjónustu sem þessari að halda á næstu árum, honum fer mjög ört fjölgandi núna bara á næstu 5 árum. Við verðum einfaldlega að ná í skottið á okkur í þessari uppbyggingu og því miður misfórst okkur algjörlega í uppsveiflu liðin ára að ná að vinna upp þann biðlista sem var að byggjast hér. Það fjölgaði 20% á þessum biðlista bara á liðinu 12 mánuðum.
Það eru liðlega 100 manns eða þar um bil bara hér á Suðvesturhorninu eða í Reykjavík sem að fjölgaði á biðlista eftir dvöl á hjúkrunarheimili frá því í september í fyrra. Við getum ekkert beðið lengur með þetta og það hefði vel að mínu viti verið hægt að finna önnur verkefni til þess að ráðast í úr því að þau verkefni sem þessum fjármunum var varið til höfðu tafist. Og það kemur mér reyndar svolítið óvart í þessari umræðu allri að ég man ekki til þess í eitt einasta skipti í umræðu fjárlaganefndar í haustum til ykkur 55 tíma í gestakomum að það hafi verið varað við því að þessar framkvæmdir væru að tefjast. Það er einhverjar algjörlega nýjar fréttir. Mér finnst þetta að vera svona hendiskýringa því að ríkisstjórnin þurfti allt í einu að skera niður að þá voru skyndilega að tefjast framkvæmdir við hjúkrunarheimili og þá voru að tefjast framkvæmdir við Landspítalann. Þetta er voðalega þægilegt. En ég man ekki til þess að það hafi verið nein sérstök umræða það fyrr varðandi opinberar framkvæmdir að útgjöld til þeirra eða fjárheimildir til þeirra hafi verið skornar niður að því að mögulega kynnu þeirra að tefjast á næsta ári. Það er líka alveg mögulegt að það sé hægt að vinna upp eitthvað slíkan slaka eða það leysist úr málum. En gerist það, þá verður einfaldlega ekkert fjármagn til staðar í fjárlögum næsta árs til þess að bregðast við og halda áfram með verkefni, af því það er búið að skera það niður. Það finnst mér skammalegt, af því að þarna er mjög brýn þörf. En þetta allt saman sýnir mér líka það sem ég held að sé kannski stærsti vandi okkar þegar kemur að heilbrigðiskerfinu. Hvar er heildaryfirsýnin í heilbrigðiskerfinu? Hún sést ekki hér í þessu fjárlagafrumvarpi. Það hefur ítrekað verið sagt, bæði af úttekt McKinsey, líka af endurteknum aðvörunum fyrrum landlæknis, að vandamál heilbrigðiskerfisins verði ekkert bara leyst með auknu fjármagni. Það þurfi stórbætt skipulag heilbrigðiskerfisins. Það þurfi einhvers konar heildaryfirsýn yfir heilbrigðiskerfið. Ég sé ekki þessa sýn hér. Við vitum það mætavel, til dæmis, að ýmiss konar forvarnir í heilbrigðiskerfinu geta sparað okkur stórfé þegar fram í sækir. Einfaldar aðgerðir. Hreyfikort fyrir eldri borgara, aukin áhersla á geðheilbrigðisþjónustu, aukin áhersla á jafningjaúrræði eins og til dæmis hugarafl, aukin áhersla á starfsendurhæfingu, aukin áhersla á meðferðarúrræði á borð við SÁÁ. Allt eru þetta úrræði sem að kosta vissulega eitthvað en ekkert í líkingu við það sem kostnaðurinn í heilbrigðiskerfinu verður ef við gerum ekkert. Af því sparnaður í þessum forvarnarúrræðum er engin sparnaður. Hann er bara meiri kostnaður síðar á öðrum stöðum í heilbrigðiskerfinu. Þetta vitum við og þekkjum þetta vel og höfum bara eitt ljóslifandi dæmi fyrir framan okkur sem er sú ákvörðun að taka sjúkraþjálfun undir sjúkratryggingar og endurgreiða. Og hvaða fréttir fáum við hér núna í haustinu? Að þetta sé öllum líkindum að skýra það að nýgengi örorku vegna stóðkerfisvanda sé að minnka. Sem er miklu meiri sparnaður sem að því hlýst og miklu meiri lífskeiði fyrir viðkomandi einstaklinga heldur en nokkuð tímann sá kostnaður sem að hljóst af því að taka sjúkraþjálfunina undir sjúkratryggingar. En hvaða fréttir heyrum við líka á sama tíma? Jú, sjúkratryggingar eru að velta því fyrir sig hvernig það getur skorið niður þennan kostnað við sjúkraþjálfunina. Þetta er öll framsýnin í heilbrigðiskerfinu. Þetta er í hnotskurn. Já, maður eiginlega veit ekki hvað maður á að kalla svona baunatalningu í ríkisrekstri. Já, það er engin heildarsýn á það hvernig útgjöld á stöðum eins og í starfsendurhæfingu, meðferðarúrræðum eða öðrum forvirkum úrræðum í heilbrigðiskerfinu getur sparað okkur stórkostleg útgjöld á öðrum stigum þess. Og mér sýnist í miður að þegar horft er á heilbrigðiskerfið að þá sé hæstvirtur heilbrigðisráðherra fyrst og fremst upptekinn af því að skera niður einkarekna hluta heilbrigðiskerfisins án þess að hafa nokkra yfirsýn yfir það hvort það muni spara eitthvað fé í heilbrigðiskerfinu. Við erum með sérfræðilækna okkar samningslausa frá næstu áramótum án þess að neina ráðstafanir að þeir eru verið skerðar til þess að ná nýjum samningum. Og það veit enginn hvaða kostnað það mögulega felur í sér eða hvað það þýðir fyrir sjúklinga sem eru að nýta sér þessu þjónustu og eru núna í raun og veru í niðurtalningunni 6 vikur þar til að samningurinn rennur út. Þetta er engin yfirsýn, þetta er engin vinnubrögð. Þetta er engin stjórnun á ríkisrekstrinum. Þetta er bara upplausn. Ég velti því oft fyrir mér þegar að við horfum á til dæmis úrræði eins og geðheilbrigðismálin, þar sem við erum alltaf að skammta úr hnefa.
það fást aldrei alvöru fjárveitingar til geðheilbrigðismála. Við höfum ekki ennþá fengist til þess að taka til dæmis sálfræðiþjónustuna undir endurgreiðslu sjúkratrygginga og kostnaðar þar. Það eins og við lítum á geðheilbrigðismál einhverjum allt öðrum augum heldur en líkamlega kvilla. Við viðurkennum ekki geðsjúkdóma í raun og veru sem alvöru sjúkdóma ennþá. Þetta allt aðrar tölur og allt aðrar stærðargráður sem við setjum í þennan málaflokk heldur en aðra þætti heilbrigðiskerfisins. Þetta ekki alvöru heilbrigðismál að þeir virðist hvernig í það minnsta litið á það hér í þessum sal þegar kemur að fjárveitingum til geðheilbrigðismálum. Þessu viðhorfi verðum við að breyta. Við verðum að lyfta grettistaki í geðheilbrigðismálunum. Og eitt svona örlítið dæmi þetta sem við finnst lýsa þessu viðhorfi svo vel. Við höfum heyrt það frá þessari ríkisstjórn að það eigi að lyfta grettistaki í átaki gegn kynbundnu ofbeldi. Og hvað sjáum við? Það fara 20 milljónir inn í Bjarkarhlíð. Gott og vel. Ég fagna þeirri fjárveitingu, en á sama tíma ráðast í átak gegn peningaþvætti og hvað gerist? Það spýtt inn 100 milljónum án nokkurrar umræður í að minnsta kosti 3 ríkisstofnanir til þess að bregðast við því. Það meira svona alvöru greinilega. Kynbundna ofbeldið, ja, ég veit ekki hvernig maður á að horfa á þetta. Við þurfum að breyta þessu viðhorfi okkar og þegar kemur að velferðarkerfinu okkar þá verðum við að ná utan um það að það ekki síður mikilvægt fyrir okkur að eyða fjármunum í forvarnir, eyða fjármunum í forvirkar aðgerðir sem að munu spara okkur stórfé á síðari stigum. Þetta fjárfesting í velferðarkerfinu okkar. Þetta ekki eyðsla. Þetta fjárfesting sem sparar okkur og gerur okkur raunverulega kleift að takast á við þær áskoranir sem framundan eru samhliða öldrun þjóðarinnar. Því við vitum það að öldrun þjóðarinnar fylgir verulegur kostnaðarauki í ekki svo langri framtíð. Ef að íslensk þjóð væri jafn gömul og nágrannar okkar á Norðurlöndunum mætti ætla að útgjöld okkar til heilbrigðismála einn á sér væru að minnsta kosti 50 milljörðum hærri á ári heldur en þau í dag. Það það sem hins vegar bara rétt handan við hornið fyrir okkur. Við verðum búin að ná þeim meðalaldri hygg ég á næsta áratug eða svo. Það svo kostnaðaraukning sem í pípunum í heilbrigðiskerfinu okkar. Í framsýnum ríkisrekstri þar sem reynt að horfa fram til ára og áratuga þetta svona, mætti segja eftir korter. Þannig að það ekki seinna vegna að fara að bregðast við með ráðstöfunum í dag til þess að tryggja það að við verðum með eins hagkvæmt og gott heilbrigðiskerfi og við frekast getum þegar að öldruðum mun hafa fjölgað svo mikið sem horfur eru á næstu árum. Og það það sem ég sakna mest í raun og veru í þessu fjárlagafrumvarpi öllu. Hvar eru árangursmælikvarðarnir? Út frá hverju miðum við? Hvernig ráðstöfum við fé? Hvaða árangurskröfu gerum við til aukinna fjárveitinga? Það eru nær engar upplýsingar þetta í fjárlagafrumvarpinu okkar. Það engin grunnviðmið það hvort að við séum að reka heilbrigðiskerfið okkar með hagkvæmum hætti eða ekki. Eða félagskerfið okkar eða menntakerfið okkar ef því að skipta. Þarna þurfum við að gera svo miklu betur. Aðeins menntakerfið okkar. Þar heiti stórsókn. Ég ætla ekki að staldra svo sem lengi við að ég ekki hrifinn af útgjaldamarkmiðum sem árangursmælikvörðum. Það segir mér ekki neitt að menntamálaráðherra segir við ætlum að ná ykkur OECD-meðaltali eða Norðurlanda-meðaltali þegar kemur að háskólanum. Ég spyr hvar eru mælikvarðarnir gæði háskólanámsins okkar. Við eyðum til dæmis mun meiru í grunnskólanum okkar heldur en nágrannaþjóðir okkar að jafnaði. Þar erum við talsvert yfir OECD-meðaltalinu og þegar við tökum heildarkostnaðinn okkar við menntakerfið, þar erum við nokkurn veginn á pari við OECD. Árangur okkar á grunnskólastigi þegar kemur að námsárangri talsvert undir pari. Af hverju erum við ekki að ná að nýta þetta fjármagn betur? Hvað veldur? Hvar eru ráðstafanirnar til þess að bæta þennan árangur til þess að tryggja til dæmis læsi, færni í raungreinum og svo mætti áfram telja. Draga úr brottfalli í framhaldsskóla og svo mætti áfram telja. Ég finn ekki þessum mælikvörðum neitt stað í þessu fjárlagafrumvarpi og það sem þótti eiginlega grátlegast að horfa upp á enn eina ferðina, þrátt fyrir alla umræðu mikilvægi þess að efla hér starfs- og iðnnám. Þegar maður horfir á útgjaldaaukningu til framhaldsskólastigsins, þá minni aukning
til starfs- og iðnskólanna heldur en bóknámsskólanna. Samt vorum við hér með fréttir bara fyrir nokkrum mánuðum síðan að Tækniskólinn hefði þurft að vísa fjölda nemenda frá af því að þau ekki fjármagn til þess að taka við þeim. Og hvað gerum við? Við bætum 3% við. Frábært. Þetta er stórkostlegur árangur. Þetta er ekki stefna. Þetta er algjört stefnuleysi. Það er ekki verið að stýra þessu kerfi. Þarna fara ekkert saman fyrirheit og framkvæmd. Nú ef við horfum síðan á önnur mál eins og samgöngumál. Og ég tek fram, við í Viðreisn höfum gagnrýnt allt of mikla útgjaldaaukningu, en þegar ríkisstjórn stendur og slær sér á brjóst og segir við erum að lyfta grettistaki í samgöngumálum með því að auka það bil 4 milljarða framlögin til þeirra, koma hér fyrir par vikum síðan og hæla sér að því að hér sé í fyrsta skipti lögð fram full fjármögnuð samgönguáætlun og svo hún skorin niður 500 milljónir í fjárlagaumræðunni án þess að það séu nein merki það að umfjöllun umhverfis- og samgöngunefndar hafi eitthvað endurspeglað þann niðurskurð. Þær heyrist mér raddirnar raunar vera allt aðrar. Þær eru ítrekaðar ábendingar að það sé til önnur leið, að það sé til miklu meiri þörf. Og ég held að það sé að mörgu leyti rétt, því að þegar við horfum á mat Vegagerðarinnar á því að hér sé uppsöfnuð viðhaldsþörf í vegakerfinu okkar upp á 60 milljarða og við bætum 1 milljarði við, þá erum við augljóslega ekki að bregðast við þessum vanda. Og þegar við horfum í raun og veru á vegakerfið okkar út frá þessari miklu fjölgun sem hefur orðið á ferðamönnum, miklu fjölgun sem hefur orðið hér á þunga umferð vegakerfið, meðal annars vegna þess, að þá lætur nærri að það þyrfti að auka hér árleg útgjöld til vegaframkvæmda 10 til 15 milljarða til þess að standa bara undir þeirri þróun sem orðið hefur. Við höfum alls ekki fylgt að þeirri þróun sem að ferðaþjónustunni hefur hlotist í umferð hér landið, sérstaklega Suðurland, Suðvesturhorn og hér norður úr. Og vegakerfið okkar að grotna niður í höndunum á. Það er hin einfalda staðreynd málsins. Á þeim vanda ekki tekið í þessum fjárlögum. Mig langar aðeins að ræða líka hér bara vinnubrögðin við þessa fjárlagagerð almennt, sem að valda mér talsverðum vonbrigðum. Ég hef aðeins nefnt hér en langar kannski að fara aðeins nánar yfir. Í kjölfar hruns var talað hér ítrekað mikilvægi þess að ríkisfjármálin styddu við hagstjórn á hverjum tíma. Og við lögðum í gríðarlega mikla vinnu við það að endurskoða lög um opinber fjármál og marka þeim hér algjörlega nýjan ramma. Það sem við köllum í daglegu máli hér í þinginu lofið. Og það hefur verið ausið talsvert miklu lofi á þetta lof. En hvernig er framkvæmdin í raun? Fyrir það fyrsta sjáum við augljóslega og Seðlabankinn hefur ítrekað gagnrýnt. Ríkisfjármálin ekkert að hjálpa til við hagstjórnina, ekki nú frekar heldur en áður. Það er alveg jafn mikil aukning og innistæðulaus aukning í ríkisútgjöldum núna eins og var í aðdraganda hrunsins á árunum 2005-2007. Það er engin breyting í magni. Raunar er ríkisstjórnin að reyna að setja einhvers konar met í útgjaldaaukningu þegar horft er á ríkisútgjöld á mann. Einhverja aukningu sem við höfum aldrei séð áður, en ég hef svo sem ekki miklar áhyggjur af því að ég veit að fjármunirnir mun ekki verða þar til. En það er annað. Ábyrgðarleysið er hins vegar algjört. Vinnubrögðin, hver eru þau? Hér var heitið að fjáraukalög myndu heyra sögunni til, af því að við værum með varasjóð. Það þyrfti engin fjáraukalög. Við erum hér í raun og veru á þriðja ári í framkvæmd á þessu lofi. Ég hef ekki ennþá heyrt á það minnst að þessi varasjóður hafi verið nýttur. En við höfum fengið fjáraukalög á síðasta ári og það er strax búið að boða fjáraukalög hér aftur í vetur fyrir áramót. Þannig að við sjáum mikið inn í það hvað í þeim fjáraukalög eigi að vera. Ég sé ekki betur heldur en að lofið, svokallaða sem miklu lofi, hefur verið auðséð á sig ekkert annað heldur en bara afskaplega falleg en innihaldslaus umgjörð og vinnubrögðin harla lítið breytt í fjárlaganefnd og í þinginu. Og það sem ég þótti eiginlega taka steininn úr þegar að maður satt fundi fjárlaganefndar sem búið að funda stíft hér í allt haust að fara yfir fjárlögin, kalla inn gesti, finna mögulega veikleika þessa frumvarps og svo framvegis, að hvað gerist? Þegar á að koma að því að leggja fram einhverjar breytingartillögur eða vinna nefndarálit, að þá kallar ríkisstjórnin bara málið til sín aftur
vinnur breytingartillögurnar ofan í fjárlaganefndina og segir gjörið svo vel, þetta skulið þið gera. Þetta er svona eins og að ráðherra leggi hér frumvarp í einhverjum málaflokki fram, feli nefnd að vinna úr því og svo þegar umsagnirnar eru komnar þá kalli ráðuneytið frumvarpið bara inn aftur og segja við ætlum að laga þetta og láta okkur svo hafa þetta bara aftur inn í umræðunni. Þið fáið ekkert að hafa neitt þetta að segja. Og það sem var nú eiginlega það kómískasta í þessu að út frá fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar sem krefst þess að afgangur af ríkissjóði á næsta ári verði að lágmarki 1% af landsframleiðslu, að þá eyddi ríkisstjórnin hverja einustu krónu sem var til umráða var og skildi fjárlaganefnd eftir með ekki neitt til eigin aðgerða. Það var búið að tæma pottinn í raun og veru þegar fjárlaganefnd fékk breytingartillögu ríkisstjórnarinnar inn á borð til sín, sem þýddi hvað? Fjárlaganefnd gerði sjálfstæða tillögu liðlega 700 milljónir til viðbótar sem brýtur þessa sömu fjármálastefnu. Þannig að afgangurinn er ekki prósent, heldur 0,97% og það kann ekki að virka stór tala í sjálfu sér. En þegar stendur í fjármálastefnu ekki minna en eða að lágmarki 1% og það prinsip er rofið, þurfum við þá ekki í raun og veru að setja inn í lofi hvaða vikmörk eiga að vera á þessu lágmarki svokallaða. Því að þetta er augljóslega upptaktur af því að þessi prinsip verði bara rofin aftur og aftur og aftur. Grundvallaratriði sem eiga að vera í stjórn ríkisfjármála má einfaldlega ekki rjúfa. Og ríkisstjórnin er einfaldlega bara að sneiða framhjá hinu augljósa í þessu sem að ítrekað hefur verið bent á. Rekstur ríkissjóðs í eðlilegu jafnvægi ræður ekki við þau útgjaldalofur sem gefin hafa verið og ríkisstjórn sem er að reyna þessa málamiðlun sem hér er verið að reyna, málamiðlun mjög mikilla og stórra útgjaldahugmynda og eins lágra skatta og kostur er, þessi málamiðlun gengur ekkit upp. Og ríkisstjórnin verður á endanum að svara því hvort ætlum við að standa við. Lægri skatta eða hærri útgjöld. Það verður einfaldlega þá að annarkvort skera frekar niður í ríkisútgjöldunum eða einfaldlega að hækka skatta. Þessu þarf þessi ríkisstjórn að svara. Það er algjörlega ótækt að fyrsta skrefið sé þá bara að þetta voru meira svona leiðbeiningar, þetta afkomumarkmið okkar. Það þarf ekkert að fara svo stíft eftir því. Og hvað verður það þá næst? Er það ekki alveg nóg að þessi svona plus minus 0,1% og svo plus minus 0,2% og svo hendum við því bara. Þetta er nákvæmlega það agaleysi sem var verið að reyna að taka á með lofinu en er hér strax brotið. Það er annar mál hér sem að ég sakna mjög í umræðinu bæði fjárlögin og kannski ekki síður tekjuráðstafanir. Það er yfirlýst markmið þessarar ríkisstjórnar að fara í verulega uppstokkun á skattkerfinu. Sennilega mestu uppstokkun á skattkerfinu sem ráðist hefur verið í undanfarna 3 áratugi. Og þar liggja til grundvallar hugmyndir sem ég veit að fjölmargir flokkar hér inni hafa haft uppi stiglækkandi persónuafslátt, þá fjölþrepa skattkerfi á þeim grunni, mögulega að afnema hér hluti eins og samsköttun hjóna og svo mætti áfram telja. Og allt er þetta, að mínum viti, breytingar sem eru mjög til góða, sérstaklega fyrir tekjulægstu hópa samfélagsins. Þær hugmyndir sem að Viðreisn lagði upp með voru mjög af þessum toga. Þær hugmyndir byggja á hugmyndir sem komu upprunalega frá samráðsvettvangi aukna hagsæld hér á landi, sem eru ákaflega áhugaverðar og skynsamlegar tillögur. En ég saknaði þess í allri umræðu aukna áherslu á þverpólitískt samstarf, aukna virðingu fyrir Alþingi, að ríkisstjórninni hafa aldrei dottið í hug að koma með þessar skattahugleiðingar sínar inn til þingsins, að kalla til minnihlutann til skrafs og ráðagerða í þessum að ætla mætti umfangsmestu breytingum á skattkerfi áratugaskeið. Grundvallaratriði eins og skattkerfi, sérstaklega tekjuskattskerfið sem eru að skila miklum tekjum inn til ríkissjóðs og raun ber vitni, í slíkum kerfum eigum við ekki að vera að fikta í meirihluta og minnihluta, heldur í þverpólitísku samstarfi, því að slík kerfi þurfa að standa til ára og jafnvel áratuga. Þá þurfa að vera sæmilega samstíga og sammála það hvert er verið að stefna, en því miður hefur ríkisstjórnin ekki haft nokkurn áhuga á því að hleypa minnihlutunum að þessari vinnu. Það veldur vonbrigðum og
það finnst mér benda til þess að það sé ekkit rosalega mikil innistæða í yfirlýsingum það að hér eigi að bæta vinnubrögðin, efla virðingu þingsins og svo mætti áfram telja. Raunar vinnubrögð ríkisstjórnarinnar gagnvart fjárlaganefnd með því að taka fram fyrir hendurnar á henni og leggja inn breytingartillögur hennar upp í hendurnar eins og gert var, fannst mér heldur ekki merki það að það væri verið að efla virðingu þingsins eða sjálfstæði þess gagnvart ríkisstjórn og Stjórnarráði. Mér finnst satt best að segja stundum þegar ég sit hér inni á þingi og maður horfir á stjórnskipan okkar að þá finnst mann oftar og oftar að við séum í raun og veru ekki með þingbundnar ríkisstjórnir, heldur ríkisstjórnarbundið þing. Þingið situr bara og stendur eftir því sem ríkisstjórnin segir þinginu að sitja og standa á hverjum tíma. Og það þykir mér ákaflega sorglegt og ekki sérstaklega til þess fallið að upphefja virðingu þingsins eða styrk. Ég held til að sauma þetta saman í stuttu máli. Hér einfaldlega bara hægt að gera betur. Það vel hægt að ná fram þeim meginmarkmiðum að styrkja velferðarkerfið og heilbrigðiskerfið eins og lagt var upp með í fjárlagafrumvarpinu fyrir fyrstu umræðu og grípa til annarra hagræðingaraðgerða eða lágmarks tekjuaukningaraðgerða til þess að forðast að þurfa til dæmis að skera niður framlög til öryrkja, að þurfa að skera niður framlög til uppbyggingar á hjúkrunarheimilum og svo mætti áfram telja. Og til þess að tryggja lífeyrisþegum sambærilega kaupmáttaraukningu og öðrum íbúum þessa lands. Það þyrfti ekki nema eina aðgerð í raun. Við getum bara sammælst hér það að fresta breytingum á veiðigjöldum sem að myndu spara eða auka tekjur ríkissjóðs 3 milljarða svo á næsta ári og sjálfsagt tryggja okkur það fjármagn sem að dygði til þess að mæta að megninu á þessari útgjaldaaukningu. Það í raun og veru ekkert sem sýnir forgangsröðun ríkisstjórnarinnar betur heldur en þetta. 6 milljarða gati lokað með því að ráðast beint í velferðarkerfið án þess að gera minnstu tilraun til almennra hagræðingaraðgerða, án þess að láta sér detta það einu sinni til hugar að fresta lækkun veiðigjalda 3 milljarða 1 ár meðan við kannski tökum betri tíma í að hanna líka þá nýtt veiðigjaldakerfi. Og það bara ágætt að hafa það í huga að þrátt fyrir að hér sé að þrengja að víða í hagkerfinu að þá sem betur fer staða sjávarútvegsins bara ákaflega sterk. Og það ágætt að hafa það í huga þegar kemur að umræðunni veiðigjöldin að það kerfi sem við byggðum hér upp og þróuðum árabil átti að skila þessum 10 milljörðum á næsta ári vegna afkomu sjávarútvegsins á árunum 2015-16. Afkomu sem að sjávarútvegurinn svo sannarlega naut og kannski engin heimsendir þó að hann greiði veiðigjöld af. Ég segi því enn og aftur þær breytingartillögur sem hér hafa verið lagðar fram, þau vinnubrögð í kringu það valda með mjög miklum vonbrigðum og ég held að það sé hægt að segja í einföldu máli, herra forseti, við getum og eigum að gera betur. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mig langar til að byrja á því að tala aðeins vinnubrögðin og verklagið og lögin opinber fjármál og nefna þá í fyrsta lagi þessa tillögu til þingsályktunar til fjármálaáætlunar sem var samþykkt hér í vor og aðeins að máta tillögurnar eins og það liggja núna fyrir þinginu eftir meðhöndlun fjárlaganefndar við áætlunina og benda á 2 hluti. Annars vegar, það sagði hér í fjármálaáætlun að í fjárlögum næsta árs 2019 væri gert ráð fyrir að frumgjöldin stæðu í 748,8 milljörðum. 748. Hver niðurstaðan? 747. Að heildargjöldin ættu að vera 862,1 milljarður. Hver niðurstaðan? Ekki 862, nei 863. Sama afkoman. Rammarnir sem við lögðum upp með hérna í áætluninni að halda alveg ótrúlega vel. Þannig að ég verð algjörlega hafna þessari skýringu hv. þingmanns að þetta verklag, þessi vinnubrögð, að koma hér að vori og leggja upp rammann að stilla upp næsta ári í grófum dráttum sé einhvern veginn að bregðast. Ég verð líka að segja að mér fannst hv. þingmaður rekja hér hvert málið eftir öðru þar sem að vantaði ný útgjöld. Það vantar meira til öryrkja, það vantar meira í hjúkrunarheimilin, það vantar meira til Landspítalans, það hefði átt að setja meira í samgöngur og svo framvegis
Og hvað er þetta alltaf hlaupa á 2, 1 + 1 + 1 + 2? Ég gat ekki talið það saman, það var ágætt ef hv. þingmaður segði það bara. Hver er talan á útgjaldaaukningunni sem hann er að biðja um? Og hvernig á að fjármagna hana? Það kom fram að það ætti að hækka veiðigjöldin eða einhvern veginn að auka þau, enda hefur Viðreisn boðað að í svona venjulegu ári þá væri hæfilegt að taka 20 milljarða veiðigjöld, svona í venjulegu ári. Þannig að það kemur kannski ekki óvart. En er það bara veiðigjöld þá sem að eiga að hækka hvað 13 milljarða? Og hvað eiga útgjöldin að hækka mikið að mati hv. þingmanns? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra andsvarið. Svo við vindum okkur beint í þetta með vinnubrögðin. Það er alveg rétt að tölurnar standast alveg ágætlega á, en það var alveg augljóst þegar maður horfði á niðurskurðartillögur ríkisstjórnarinnar að það var verið að passa upp á þær tölur og það er svo sem alveg vel. Útgjaldaaukningin er alveg jafn mikil hins vegar milli ára og þegar við horfum á það tímabil sem við erum búin að vera að vinna eftir þessu lofi, þá er ekki að sjá að þessi lagarammi hafi virkað sem nein bremsa á útgjaldaaukningu ríkissjóðs í þensluskeiði, sem er kjarninn í gagnrýninni sem var hér fyrir hrun, að ríkisfjármálin hjálpuðu ekki til við að tempra hagsveiflur, heldur þvert á móti mögnuðu þær. Það er að segja við værum að auka útgjöldin mest þegar að hagsveiflan er sem sterkust og svo þurftum við að draga útgjöldin aftur saman þegar kreppir að. Og það er bara nákvæmlega það sem við erum að sjá sömu einkennunum núna og bara leið og eins og ég sagði hagkerfið hnerrar örlítið að þá þarf að skera þessi útgjöld niður. Og hvað gerum við? Við skerum þau niður í velferðarmálum og framkvæmdum. Það er bara nákvæmlega sama og við höfum alltaf gert og það er það sem var talað að þyrfti að lagfæra í stóru myndinni. En það er alveg rétt og það máli hrósa ríkisstjórninni fyrir það að halda sig innan fjárhagsramma þá upprunalegrar fjármálaáætlunar. En það má þá líka bara minna á það, hæstv. Fjármálaráðherra, að í millitíðinni hefur nafnvirði vergrar landsframleiðslu á næsta ári hækkað sem gerir kröfu um það að afgangurinn af ríkisfjármálum sé aðeins meiri. Og það er rofið, þannig að þetta viðmið að lágmarki 1% er rofið. Hæstv. Fjármálaráðherra spyr mig hvað þarf til og vísar til hugmynda Viðreisnar varðandi veiðigjöld og það er alveg rétt að við höfum verið svo ósvífin að leggja það til að við tökum hér upp markaðskerfi og leyfum útgerðinni einfaldlega að bjóða í þessar veiðiheimildir og verðleggja þannig þetta auðlindagjald sjálf og sagt það gæti skilað 15 til 20 milljörðum ári í góða árferði. Ég get ekki svarað því hvort að það myndi gera það meira eða minna, en ég get sagt það að þeir 3 milljarðar sem að lækka á veiðigjaldinum á næsta ári samkvæmt breytingartillögu þessari ríkisstjórnar myndu duga ágætlega til í þær útgjaldahugmyndir sem við hefðum til þess að svona loka sárasta gatinu á næsta ári. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Já, virðulegi forseti, það er vandamáli við þennan málflutning finnst mér að það er semst í aðra röndina sagt, það er að hægja á í hagkerfinu, það er að kólna, við þurfum að gæta að okkur. Við getum ekki látið útgjöldin vaxa þetta hratt, en svo er næst farið í listan yfir nýju útgjaldamálin. Og mér finnst sem sagt vera mikil þversögn í þessum málflutningi og ég tek eftir því að hv. þingmaður hann getur ekki sett tölu á útgjöldin sem vantar. En það er mjög auðvelt að telja sig upp í mjög marga milljarða og ég get nefnilega tekið undir það með hv. þingmanni að við erum algjörlega svona í efri mörkum þess sem hægt er að réttlæta í vexti rammasettra útgjalda. Við erum í efri mörkum þess. Og þá ber hins vegar að líta á það að við erum með afkomutölur og við byggjum afkomu næsta árs áætlanir hana á opinberum hagspám. Ég tel að okkur sé í sjálfu sér ekki fært að nota neitt annað. Ég tek eftir því að margir hér úr stjórnarandstöðu hafa komið upp í dag og sagt að þessar spár mun ekki ganga eftir og við ættum að vera að gera ráð fyrir meiri afgangi. Það er alveg sjónarmið, kannski mætti vera enn meiri varfærni en sú að byggja á 1% afgangi á næsta ári. Ég ætla þó að fullyrða það að miðað við umræðuna sem hefur verið hér í þinginu í dag að þá held ég að sé nokkuð ljóst að án fjármálareglunar, án afkomu markmiðs sem er tölusett, sem er komið inn í lögin, þá er alveg ljóst hvernig þingið hefði farið með þetta fjárlagafrumvarp, að minnsta kosti stjórnarandstaðan. Allar hugmyndir að vera með einhverja lágmarksafkomu, þær hefðu bara fokið út í veður og vind vegna þess að markmiðið var ekki tölusett. Þá hefði lítið dugað
að vísa til þess að fjármálastefnan þyrfti að byggja á jafnvægi og sjálfbærni og skilvirkni og festu og öllum þessum góðu markmiðum, vegna þess að þá hefðu menn bara túlkað það svona eins og það hentaði þeim hverju sinni. 1% markmiðið þarna, það stjórnar umræðinu núna og það heldur og við teljum að það sé ábyrgt og það byggir á þeim hagspám sem við höfum í höndunum. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra bara mjög skemmtilega og áhugaverða umræðu. Það er alveg rétt hjá hæstv. Ráðherra að minn flokkur Viðreisn hefur talað fyrir mikill ábyrgð í ríkisfjármálum og við höfum ekki viljað leggja fram einhverjar bólgnar útgjaldahugmyndir og þess vegna segi ég get alveg bara tínt upp þessar tölur fyrir hæstv. Ráðherra hér og nú. Skrúfum tilbaka þessa 1,1 milljarða lækkun á öryrkjana. Tökum milljarð í að tryggja ellilífeyrisþegum og örorkulífeyrisþegum lágmarkskaupmáttaraukningu á næsta ári og tökum milljarð í að byggja hjúkrunarrými. Þetta eru 3 milljarðar. Það er áformin lækkun á veiðigjöldum á næsta ári. Þetta dugir til og er bara ágætasta breyting í okkar huga. Það er engin ábyrgð í ríkisfjármálum sem að flokkur hæstv. Fjármálaráðherra hefur praktíserað að ætla hér hvort í senn að stórauka útgjöldin og slá ykkur met af því að við erum átt okkur því hæstv. Fjármálaráðherra þið eru bara rétt að byrja á þeim loforðum sem þið hafið veitt miðað við þetta. Þið ætlið að auka útgjöldin svo miklu meira á næstu 3 til 4 árum án þess að hækka hér skatta. Og ég er bara einfaldlega að segja það að það er strax komið í ljós á ári 1 í fjármálaáætluninni ykkar að þessi áform eru algjörlega óraunhæf án þess í það minnsta að ráðast í það kunnulega ráð sem hefur verið í hinum hagsveiflu aukandi íslensku ríkisfjármálum alla tíð að hækka skatta ofan í kólnandi hagkerfi. Og því er ég á móti. Þetta er ekki tímapunkturinn til þess að vera að hækka skatta. Og það er algjör óþarfi að vera að taka þá umræðu að hækka skatta. Þetta er tímapunkturinn sem við þurfum að sýna ráðdeild í rekstri. Þetta er tímapunkturinn sem við þurfum að tryggja það að við sem að fara vel með það fé. Og ég segi bara að með lágmarksvinnu hefði verið hægt að fara talsvert betur með það fé sem er að fara í ríkisfjármálunum í þessu frumvarpi heldur en hér er lagt upp. Næstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir ræðuna og leið samstarfið í hv. fjárlaganefnd og í umfjöllun frumvarpið sem við ræðum hér, fjárlagafrumvarpið. Og hv. þingmaður talaði hikst í hagkerfi sem að kom fram í hagspá Hagstofunnar sem við fengum kynningu á í hv. fjárlaganefnd og hrindir í raun þeim breytingum sem við erum að fjalla meðal annars hér í 2. umræðu. Það er ráðstafanir sem að ríkisstjórnin fór í og það er tillögur að breytingum ásamt tillögum meirihluta nefndarinnar til þess að halda sig við þetta 1%. Og hæstv. ráðherra fjármála og efnahagsmála Bjarni Benediktsson fór reyndar mjög vel yfir verklagið hér og þessi ótrúlega litlu frávik á milli fjármálaáætlunar og fjárlagafrumvarps gangi það nú eftir og það er auðvitað merki öguð vinnubrögð. En ég vil spyrja hv. þingmann út í þau tengsl laga opinber fjármál því að hv. þingmaður ræddi hér lofið eins og hann kallaði það og við höfum kallað það hér og vísa til 6. og 7. greinar fjármálaskilyrðin og 4. og 5. greinar stefnu og ríkisfjármál og hvort að hv. þingmaður vilji meina að sveigjanleikinn til viðbragða í hagstjórnarlegu tilliti séu of lítil eins og afkomuskilyrðin eru og svo þetta greypt í stein, þetta 1% sem þó verður til þess að umræðan fer þangað og ráðstafanir fara þangað. En sveigjanleikinn kannski til þess að bregðast við hvort við erum að fara upp eða niður, dvínandi hagvöxtur, jafnvel meiri, þau eru minni heldur en áður var.
Svara andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vilhjálmsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar sömuleiðis mjög ánægjulegt samstarf í fjárlaganefndinni það sem hafa verið. Það hefur verið vel utan þá vinnu haldið af hálfu hv. þingmanns og ánægjulegt samstarf. En það sem ég er í raun og veru að segja hér er megin gagnrýni á ríkisfjármálin í hagsveiflu hér í gegnum árin og áratugina hafi verið í raun bara einfaldlega þessi. Hér eyðum við þeim peningum sem eru til ráðstöfunar hverju sinni. Við sýnum ekki ráðdeild eða fyrirhyggju, við pössum ekki upp á það af því að það aukast mjög tekjur ríkissjóðs í uppsveiflu. Þegar einkaneyslan kemst á fullan dampa þá mætti bókstaflega segja að það rigni fjármagni yfir ríkissjóð og það er mjög auðvelt að detta í þann gír að stórauka útgjöld á öllum sviðum. Það er við þau skilyrði sem þarf sterk bein og skila mjög myndarlegum afgangi til þess að hafa svigrúm til þess að tryggja grunnþjónustuna í gegnum niðursveifluna. Og það hefur bara því miður allt of oft gerst í okkar ríkisfjármálum að við eyðum öllum peningunum í uppsveiflunni, svo þegar kemur í niðursveifluna þá þurfum við að gera hvoru tveggja að hækka skatta til þess að fjármagna bara lágmarksrekstur ríkissjóðs og skerða þjónustuna, skerða heilbrigðiskerfið okkar, skerða bæturnar okkar og svo mætti áfram telja. Það er þetta sem við þurfum að komast út úr. Þetta er hin sveiflumagnandi áhrif ríkisfjármálanna og það var megin tilgangurinn í mínum huga með lögunum opinber fjármál að reyna að tryggja það að ríkisfjármálin væru að minnsta kosti sveiflu hlutlaus, helst eitthvað sveiflu jafnandi. Og það hefði auðvitað þýtt það að við hefðum þurft að vera með meiri afgang á yfirstandandi ári og næsta ári miðað við spár í það minnsta. Og svo þarf það bara að taka meðvitaða stefnu að draga úr afkomunni ef við teljum að það sé að kólna. Það hefur ekki verið gert hér. Þetta er megin inntakið á gagnrýni minni á þá hvernig við vinnum eftir lofinu. Nú er andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og aginn er til bóta það erum við sammála og við sjáum það meðal annars í þeim ráðstöfunum sem að fer í gegnum öll ráðuneytin eins og við skoðum breytingartillögurnar og það er vel vegna þess að stefnumótandi ábyrgð í hverju ráðuneyti, ég veit að hv. þingmaður svona út frá stjórnskipaninni talaði hér að þetta sé veikleikamerki fyrir þingið. Ég vil hins vegar meina að þetta sé mjög jákvætt vegna þess að stefnumótandi ábyrgð í hverju málaflokki samkvæmt lögum opinber fjármál er á ráðherra. Og þar kemur að því að við séum með, ef ég get orðað það svo, hamarinn á og þannig að það sé farið í gegnum hvern einasta málaflokk. Hvað áður en að við ákveðum hér að ráðstafa fjármunum inn á árið, að það sé raunverulega þörf fyrir þessa peninga innan þessa tímabils. Ég er sammála hv. þingmanni með það og ég ætla nú reyndar að klára hér að hv. þingmaður hefur greinilega mjög góðan skilning á því sem heitir sjálfvirk sveiflujöfnun í hagkerfinu sjálfu og talaði hér í sinni ræðu skatta og bætur. Ég er sammála hv. þingmanni með það. Við eigum auðvitað að svona treysta meira á þessa sjálfvirku sveiflujöfnun og hugsa þá frekar inn í þegar við erum að huga að ríkisútgjöldum. En eftir sem áður, af því að hv. þingmaður talaði hyggst, að þá er nettóniðurstaðan í raun og veru sama og við erum að halda okkur við þessar innviðafjárfestingar í samgöngum, við erum að setja í menntakerfið, fjárfesta í menntun og við erum að fjárfesta í velferð. Og það ætti auðvitað að koma sér vel út frá þessari hagspá þegar hagvöxtur er aðeins að dvína. Svara andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vilhjálmsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni síðara andsvar. Það sem ég held að skipti miklu máli í þessu eru þetta eins og ég kom inn á áður.
að við tryggjum þessa sveiflujöfnun, að við tryggjum, og það er raun og veru grunnhugsunin í þessum megingildum fjármálastefnunnar, festa og sjálfbærni, að það sé ákveðin stöðugleiki, það sé ákveðin festa í þessum svona grunnstoðum okkar, grunnkerfunum okkar, eins og velferðarkerfinu og heilbrigðiskerfinu. Við getum gengið að því vísu nokkurn veginn, eftir hvort sem árar vel eða illa það árið, að þjónustan á spítölunum okkar sé hin sama, að kaupmáttur ellilífeyrisþega og örorkulífeyrisþega sé sambærilegur og svo mætti áfram telja, að við þurfum ekki að skerða fæðingarorlof í niðursveiflu og endalaust má tína til. Þetta er festan sem við þurfum að vera með. Sjálfbærnin snýr auðvitað að því að við lofum ekki útgjöldum í ríkisútgjöldunum frá ári til árs sem ekki er hægt að standa við í óbreyttu skattstigi. Það myndi ég telja að vera svona grundvallar viðmið sjálfbærninnar, að þegar að allir tekjustofnar ríkisins standa í botni eins og nú er, að þá sé útgjaldastigið ekki stillt af þannig að það sé algjörlega óhjákvæmilegt í þessari sömu grunnþjónustu að hækka skatta eða skerða þessu sömu þjónustu aftur til þess að geta staðið undir henni í aðeins meira jafnvægisástandi í hagkerfinu. Það er auðvitað það sem við höfum alltaf verið að lenda í, aftur og aftur og aftur, að þurfa að grípa til niðurskurðar þegar það dregur saman. Og það er einmitt kannski hvað best dæmið í fjárfestingunni, að sennilega eru framöndan á næstu árum þau ár þar sem við ættum að vera að taka svolítið myndarlega á í fjárfestingu ef að það spár kólnun hagkerfisins ganga eftir. En þá kemur aftur upp þessi kunnuglega spurning, höfum við efni á því þá? Þegar við höfum ekki efni á því í síðustu niðursveiflu og við höfum eiginlega heldur ekki efni á því í þessari uppsveiflu. Þannig að við höfum svelt þessar fjárfestingar bæði í gegnum niðursveifluna sem hófst þarna 2008 og svo uppsveifluna sem var hafin að sæmilegum krafti 2013 og 2014. Þá spyr ég bara hennar eðlilegu spurningar, munum við hafa efni á því þegar að hægir á í hagkerfinu aftur? Að óbreyttu er svarið nei. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson fundarstjórn. Frú forseti, í 50. grein þingskapalaga segir að við umfjöllum þingmál og aðra þætti, með leyfi forseta, skal ráðherra leggja fram þær upplýsingar sem hann hefur aðgang að og hafa verulega þýðingu fyrir mat þingsins á máli. Nú höfum við í mörg ár verið að kalla eftir að fá grundvöllin fyrir þessum upphæðum sem verið að leggja fram bæði í fjármálaáætlun líka í fjárlögum og hafa stofnanir í landinu verið að kalla eftir því sama og kvarta við okkur í okkar nefndarvinnu það að þau viti ekki á grundvelli hvaða upphæðir þeir eru að fá. Er þetta verðbætur, er þetta hækkanir á grundvelli þess, er þetta vegna þeirra verkefna sem er verið að setja á þeirra hendur? Ég nefndi þetta við hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarna Benediktsson hérna bara fram í matsal áðan og hann sagði, já, þessar upplýsingar ættu bara ráðuneytin að veita. Þannig ég vona bara það sé bara það sem að gerist. Nú gerist þetta bara. Þingnefnd áttu bara að geta beðið þetta og sjálfsögðu bara ráðuneytið að veita það. Þá er það skjalfest og þið getið bara spurt Bjarna Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sjálfan að því, nákvæmlega. Kannski verið að misskilja eitthvað, ég vona ekki. En þetta er það sem við ætlum að gera og þurfum að fá þessar upplýsingar. Takk. Útbýtt er á fundinum þingskjali 458, rafvæðing hafna, fyrirspurn, flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjali 463, fjárlög 219, nefndarálit 4. minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 465, húshitun, skriflegt svar ferðamála iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Þingskjali 466, jafnréttismat, skriflegt svar ferðamála iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Þingskjali 467, þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjali 468, tjónabifreiðar, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjali 469, þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjali 470, skipan starfshóps verðjöfnun á flugvélaeldsneyti, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjali 472, aukatekjur ríkissjóðs, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 473, vörugjöld af ökutækjum, eldsneyti og fleira, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 474, virðisaukaskattur, frumvarp, flutningsmaður Óli Björn Kárason og fleiri. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, nú erum við hér að tala þetta mikilvæga mál, fjárlög ríkisins.
og ýmislegt búið svo sem að koma hér fram í umræðunni í dag hjá framsögumönnum nefndarálita og ég vil nú byrja á því að þakka hv. Þingmönnum sem ég sit með í fjárlaganefnd fyrir samstarfið. Það er búið að vera gott og við höfum fengið til okkar marga gesti og margar umsagnir og reynt að vinna úr því eftir bestu getu og auðvitað er maður margs fróðari. Það er svo gjarnan að á milli umræðna að þá þarf að taka til endurskoðunar ýmislegt, hvort sem að það er til hækkunar eða lækkunar. Og þessu sinni reyndist hagspáin örlítið verri heldur en sú sem að lögin byggðu á frá því í janúar eða frumvarpið og þurfti að færa hér upp nokkrar tölur. Og það er í fyrsta skipti sem að það gerist, það er að segja að hagspáin er verri heldur en sú sem að frumvarpið er lagt fram miðað við það sem frumvarpið er lagt fram og það er í fyrsta skipti núna sem að það er að reyna á þessa svokölluðu afkomureglu sem að hér hefur verið fjallað aðeins í dag. Og af því tilefni þá vil ég auðvitað halda því til haga að það er margt annað sem að hefur komið fram og verið gagnrýni á lögin opinber fjármál. Þingmenn hafa margir sagt að þeim finnist verið að færa fjárveitingavaldið af þinginu á meðan að öðrum finnst að allt eigi að fara meira og minna inn í ráðuneytin og fjárlaganefnd eigi að taka helst lítið til sín. Skipta skoðanir það, en ég bara rifja það upp hér að við Vinstri græn greiddum ekki atkvæði með þessum lögum á sínum tíma. Og það var meðal annars vegna þessum skuldaviðmiðum. Við töldum að það væri eitt af því sem við þyrftum að hafa ráðrúm til að, ef illa gengur að við getum þá farið niður fyrir það eða ef einhver slík aðstaða myndi hér birtast og það til dæmis gæti átt við núna. Að öðru leyti þá er það nú kannski þannig að það sem er helst að dragast saman í tekjum ríkisins eru virðisaukaskatturinn. Það er meðal annars vegna fækkunar ferðamanna, þeir stoppa styttra og þeir versla minna. Það er líka vegna aukinna ferða Íslendinga til útlanda þar sem þeir versla meira og skila þá ekki virðisaukaskatt inn í íslenska hagkerfið. Þetta í kringum 4 milljarðar sem gert ráð fyrir að það komi til með að lækka. Síðan eru tæpir 2 milljarðar í 1,7 í hækkun tekjuskatts einstaklinga og 2,7 í sölu á koltvísýringslosunarheimildum í eigu íslenska ríkisins sem á að selja á uppboðsmarkaði á næsta ári. Þetta eru svona kannski helstu, það sem að snýra að tekjuhliðinni. Síðan vil ég nú bara segja að þó við séum við þetta gólf þá erum við að skila þessum afgangi 29 milljörðum en það liggur auðvitað fyrir að það má ekkert út af bregða til þess að afkomumarkmiðin raskist. Þó að við séum og búum hér við góðar efnahagshorfur svona almennt að þá eins og hér hefur margt komið fram í dag þá hefur hægt á hagvextinum og eins og ég sagði hér áðan meðal annars vegna þess að ferðaþjónustan er aðeins að dragast saman eða öllu heldur hún er ekki að aukast jafn mikið, svo rétt sé nú sagt. Við auðvitað í fjárlaganefndinni, eða meirihlutanum að minnsta kosti, teljum nauðsynlegt að það komi framvegis svigrúm milli fjárlagafrumvarpsins og fjármálaáætlunarinnar, þannig að afkoma frumvarpsins ráðist þá við sveiflur og endurskoðun efnahagshorfa án þess að við séum að stefna þessu afkomumarkmiði stefnunnar í hættu. Það er ýmislegt sem að búið er að setja hér fram og þetta hefur batnað ár frá ári, það er að segja framsetning bæði og sérstaklega þá kannski frumvarpsins og nefndin í heild leggur hér fram nokkrar breytingar eða öllu heldur tillögur til fjármálaráðuneytisins framsetninguna. Þetta er mjög þungt og flókið að lesa og margendurtekið og ýmislegt fleira.
og ég á von á því að það verði vel í það tekið því eins og ég segi það hefur batnað framsetningin ár frá ári. Svo auðvitað vert að minnast á það að við ætlum að undir vorið þá á að halda einhvers konar málþing eða ráðstefnu lögin á forsendum Alþingis, hvernig til hefur tekist í þessu og ég held að það sé bara afar nauðsynlegt að við förum yfir það þingmenn hvernig þetta hefur birst okkur og hvernig við sjáum fyrir okkur að geta breytt þessu. Nú, eins og ég hef áður sagt að þá töluðum við Vinstri græn fyrir kosningar að það þyrfti að auka framlög til samfélagslegra verkefna í kringum 40–50 milljarða. Við erum að fara tvöfalda þannig næstum því á helmingi þessa tíma sem við erum þó búin að vera eða verðum. Það er að segja í fjárlagafrumvarpinu sem við erum núna með 2018 og svo það sem er framundan, þá erum við að gera ráð fyrir ríflega 90 milljarða aukningu. Þegar við fjöllum fjármálaáætlun þá var auðvitað töluverð gagnrýni á hana. Einhverjum þótti hún ekki ganga nógu langt og aðrir vildu auðvitað sjá ennþá meira til útgjalda varðandi marga málaflokka. Og það er auðvitað eins núna í þessum fjárlögum sem við erum hér að fjalla En við sem stöndum að þessum fjárlögum teljum að þrátt fyrir að við séum að auka hér útgjöld að þá samræmist það bæði meðalhófi hvað varðar framkvæmdir hins opinbera og svo áformum nauðsynlega uppbyggingu í samfélaginu. Ég ætla aðeins að kannski að renna í gegnum fjárlagafrumvarpið svolítið eftir mála eða eins og það kemur fyrir bara eftir málasviðum og það við hefur verið talað samgöngumáli hér að þau eru að aukast tæplega 14% á milli ára og það er auðvitað talsvert og þar er meðal annars auðvitað þessi uppsafnaða viðhaldsþörf sem tekur engan enda og verður auðvitað eilífðarverkefni sem við þurfum að fást við. En við erum líka að fylgja eftir átakinu Ísland ljóstengt til enda og ýmislegt fleira sem þar er undir. Mig langaði aðeins að fara hér yfir landbúnaðarmálin líka, þar sem við erum ekki fjárlaganefndin að gera breytingar en það hafa auðvitað orðið miklar breytingar á þessu rekstrarumhverfi eins og við þekkjum, varðandi meðal annars lækkun tollverndar. Það hefur hækkað launakostnaði við úrvinnslu afurða og svo auðvitað þessi innflutningur sem hefur verið stóraukinn, sem auðvitað hefur ekki gert neitt annað en að skerða kjör bænda sem voru nú ekki vel haldnir fyrir. Þannig að það má segja eins og hér kemur fram að minni markaðshlutdeild og lágt afurðaverð auk verðlækkunar á útfluttum landbúnaðarafurðum rýrir mjög framleiðsluvilja landbúnaðarins. Þess vegna kannski leggjum við til að það þarf að bregðast við þessum atriðum öllum saman. Það getur ekki verið að við séum sátt við það að bændur þessa lands geti ekki lifað af því sem þeir eru þó að reyna að gera. Og við viljum í meirihlutanum að þegar fjármálaáætlunin verður undirbúin að þá verði hugað á sókn til aukinnar matvælaframleiðslu með bara markvissu samstarfi við stofnanir ríkisins sem starfa á sviði landbúnaðar, matvælarannsókna og þróunar. Og síðan þarf auðvitað að hafa þetta í huga sem ég hér var að segja þegar við erum að fara að endurskoða búvörusamningana á næsta ári, þar að segja stöðu bænda og það hvað þeir hafa þurft að takast á við. Nú í ferðaþjónustunni þá er það svo að hún er auðvitað stærsta útflutningsatvinnugreinin okkar og við þurfum svolítið að reyna að ná utan þetta mikilvægi varðandi efnahagslegar forsendur. Þannig að við þurfum að búa til sviðsmyndir og það hefur svo sem ágætlega verið staðið að gagnasöfnum í tengslum við ferðaþjónustuna þessa íslensku en það vantar að vinna úr því sem hefur þó verið aflað og það vantar líka hagrænar rannsóknir á ýmsum þáttum í tengslum við ferðaþjónustuna. Nú ég vil segja hér líka að í samræmi við stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar að þá erum við að forgangsraða í þágu umhverfismála. Og
Við erum að hækka raungildi í kringum 1,5 milljarð í umhverfismálin, það eru 9% á milli ára og stóraukið fé sem er varið til að hefja átak í landgræðslu og skógrækt, endurheimt votlendis og birkiskóga og stöðvun jarðvegseyðingar. Og við erum líka að reyna að virkja nýsköpun og einstaklingsframtak og það er gert ráð fyrir 60 milljónum í loftslagssjóðinn. Ríkisstjórnin forgangsraðar einnig í þágu náttúruverndar með því að auka framlög til landvörslu, treysta innviði til verndar náttúru- og menningarsögulegum minjum og efla rannsóknir og vöktun í tengslum við náttúruvernd. Mig langar að fara hér aðeins betur yfir þetta af því að Ísland státar auðvitað eins og við þekkjum öll af náttúru sem er einstök á heimsvísu og það er auðvitað mikil ábyrgð sem er í því fólgin að varðveita hana. Og við erum líka, eins og kemur fram í stefnusáttmála ríkisstjórnarinnar, að kveða á sérstakt átak í friðlýsingum sem er nú þegar farið að skila árangri. Og það eru friðlýsingarskilmálar fyrir 5 svæði í verndarflokki gildandi rammaáætlunar sem hafa verið sendir út í kynningar og ekki langt þangað til að þeir næstu bætast í hópinn. Og svo er þetta undirbúningur undir stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu. Það er landvarslan sem við erum að efla leið og við erum að byggja upp innviðina á friðlýstu svæðunum. Það var umhverfisþing á dögunum þar sem var metaðsókn og þar sem var verið að ræða náttúruvernd og friðlýsingar og afar ánægjulegt að sjá að almenningur er farinn að taka mjög virkan þátt í þessu. Stóra myndin er auðvitað svo að það hefur aldrei runnið meira til umhverfismála heldur en núna og það gerist á vakt Vinstri grænna. Þannig að við eigum að vera ánægð með þetta. Síðan vil ég líka auðvitað bæta því við að því ég og annar hv. þingmaður hér Guðmundur Andri Thorsson vorum í nefndum eða starfshópum plastmál sem skilaði af sér á tiltölulega skömmum tíma og nú þegar er ráðherra búinn að senda í samráðsgáttina fyrsta málið sem í rauninni kannski kemur út úr þeim hópi sem varðar plastpokanotkun sem ég held að sé vel og þess vegna held ég að það sýnir kannski að það er alvara með því að fylgja eftir þeim tillögum sem að nefndin var að leggja til og auðvitað mun margt fleira. Þetta var umhverfismálin. Auðvitað getum að tala miklu lengur þau. En þá ætla ég að taka næst hérna fyrir menningu, listir, íþróttir og æskulýðsmál. Af því að það skiptir auðvitað miklu máli ef við höldum utan hefðina og söguna og unga fólkið okkar. Og fjárheimildir til safnamála eru auknar 75 milljónir og það er auðvitað meðal annars til þess að varðveita íslenska tungu og það sem gert er ráð fyrir stuðningi við útgáfu bóka á íslensku, það sem markmiðið er að efla læs og vernda tunguna. Það er líka framlög til kvikmyndasjóðs til viðbótar og svo auðvitað er hún fjármögnuð aðgerðaáætlunin máltækni og verður 460 milljónir sett í það verkefni. Það er líka mikilvægt að þegar verið er að vinna nýrri íþróttastefnu að þar er meðal annars verið að leggja áherslu á að greiða fyrir þátttöku barna af erlendum uppruna í íþrótta- og æskulýðsstarfi og greina stöðu þess hóps. Ég tel að það sé afar mikilvægt. Sem og aðgerðaáætlun í samræmi við tillögur starfshópsins Ég líka byltingarinnar og ráðherra ætlar að leggja fram frumvarp til laga samskiptafulltrúa íþrótta- og æskulýðshreyfingarinnar og ég held að það sé afar mikilvægt að standa vel að því. Varðandi framhaldsskólana að það er lítilsháttar aukning til framhaldsskólanna. Það er auðvitað fækkun nemenda fram undan og þar af leiðandi hækkar framlag á hvern nemanda 180.000 á milli ára. Það er þó engin launung á því að framhaldsskólarnir eru ekki of vel haldnir eins og við þekkjum og það þarf að fylgjast mjög vel með
áhrifum af öðrum breytingum, meðal annars sem að verða vegna styttingarinnar, hvort sem að það í formi þeirra sem að brautskrást eða þeim sem að falla einhverra hluta vegna úr námi, og svo það líka þeir sem eru lengur en 4 ár. Það er svona að reyna að greina svolítið stöðuna. Ég held að það sé afar mikilvægt. Við erum að auka útgjöldin til háskólastigsins þeir verða tæpa 47 milljarðar og það auðvitað hluti af því að í stjórnarsáttmálanum kemur fram að við náum meðaltali OECD-ríkjanna. Það vinnuhópur að störfum í ráðuneytinu með Hagstofunni að skilgreina hvernig best að bera saman þróun framlaga til háskólastigsins miðað við það sem að gerist erlendis. Það verður að liggja fyrir samanburðarhæfir mælikvarðar og þannig að við áttum okkur á hvar við stöndum á þeim mælikvarða. Meirihlutinn gerir tillögu fjárframlag til lýðháskólanna. Þetta mikilvæga skólastarf sem þar fer fram og hefur reynt aðeins á í gegnum Lunga á Seyðisfirði sem búið að vera í 4 ár. Byrjaði með hátíðinni en nú annars tekinn til starfa á Flateyri og þeir eru auðvitað báðir mjög mikilvægir í að styðja við bara að sveitarfélögin séu byggðarvæn og draga til sín strax mjög margt fólk og setur svona svolítið kraft í samfélagið. Og það mikilvægt að það búið að semja frumvarp sem að þessir aðilar hjálpuðu til við og reyna að búa til einhverja lagaumgjörð þetta og ég vonast til þess að menntamálaráðherra leggi það fram þetta hið fyrsta. En við teljum að menntamálaráðuneytið þurfi að gera samninga við skólann og tryggja fjármögnun þeirra. Það líka auðvitað í rekstur þekkingarmiðstöðva, endurmenntunar og fræðslu, það mjög umfangsmikið og það eitt af því sem að mikilvægt að fá fram. Það hefur komið í ljós allavega af þeim upplýsingum sem við höfum þó þegar fengið að það allt of mikill munur sem að við ekki getum skýrt í fjárlaganefnd á milli þessara fræðslu- og menntunarsetra. Þannig að það eitthvað sem við verðum að ná fram. Hverjar eru forsendur fyrir þessum samningum? Hvers vegna eru þau svona misjafnir og svo framvegis? Og það getur auðvitað verið alveg margvísleg rök, það getur verið staðhættir, það getur verið veik staða byggða og svo framvegis. Ég held þó að það eigi ekki við í öllum tilfellum. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að við drögum þetta fram og við leggjum til að fræðslumiðstöðvar Vestfjarða og Austurbrú fái hér framlag til þess að mæta því að starfssvæðið gríðarlega stórt. Og við þurfum að horfa betur til þess fyrir austan að það lítið fjármagn sett til háskólamála sem að þarf að fara betur yfir. Mig langar að fara hér aðeins yfir heilbrigðismálin sem hafa verið töluvert til umfjallunar hér. Það hefur mikið verið kallað eftir mörkun heilbrigðisstefnu og sem betur fer og það afar ánægjulegt að við höfum tekið fyrstu skrefin í því sem að voru með afar fjölmennu heilbrigðisþingi 2. nóvember og ég sat það þing og það var afskaplega, það var fólk úr öllum áttum, úr geiranum sem að mér fannst vera jákvætt og vilja leggja sitt af mörkum til þess að búa til góða stefnu. Megin áherslan auðvitað á greiðari aðgangi að heilsugæslunni, lækkun greiðsluþátttökunnar, framkvæmdir við Landspítalann, öflugri göngudeildarþjónusta og styrking heilbrigðisþjónustunnar á landsbyggðinni og svo þetta geðheilbrigðisþjónusta. Framlögin eru aukin 7% nafnvirði milli ára, tæpa 15 milljarðar og það auðvitað megin áherslan núna á heilsugæsluna og það meðal annars til þess að styrkja hana til þess að taka á móti og létta á sjúkrahúsþjónustunni. Og ég vona það að þegar við verðum farin að sjá hér geðheilbrigðisteymin að störfum á heilsugæslunum eins og boðað hefur verið og meiri þverfaglega þjónustu þar inni að þá þýði það að það verði minni ásókn í
niður á slysadeild og svo framvegis eða inn á spítalana. Það líka verið að gera 840 milljónir varanlega til þess að taka á móti biðlistum. Það settar 250 milljónir til að efla mönnun, 200 milljónir í göngudeildarþjónustuna og annað eins til þess að efla starfsemi heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni og líka til sérhæfðrar sjúkraþjónustu. Og svo eru fjármunir settir í það að lækka afslátt húsaleigu og heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni. Hér hefur mikið verið rætt hjúkrunarheimilin í dag og ég ætla aðeins að koma inn í það. Það þannig að undirbúningur sem unninn hefur verið að hefur tekið langan tíma, lóðaval og samningar og ýmislegt fleira og sem verður þá kostnaðarminni heldur en þegar að framkvæmdum kemur. En það á í sjálfu sér ekkert að seinka lokum framkvæmda. Það eru til dæmis á Húsavík og Höfn og Stykkishólmi og líka hér á höfuðborgarsvæðinu. Hjúkrunarheimili í Hafnarfirði og Seltjarnarnesi verða tekin í notkun snemma á næsta ári og framkvæmdir við byggingu hjúkrunarheimilis í Árborg og við Sléttuveg í Reykjavík eru komnar vel á veg. Með þessum framkvæmdum þá fjölgar hjúkrunarrýmum tæp 200 innan 2 ára. Þær eru meðal annars til þess að eins og við þekkjum bæði að bæta aðbúnað og líka að mæta úreldingu að einhverju leyti. Það hefur ekkert hjúkrunarheimili verið á Seltjarnarnesi en það breytist áramótin þegar að verður tekin í notkun hjúkrunaríbúðir fyrir 40 íbúa. Það líka í Hafnarfirði þar sem verður á næsta ári hjúkrunaríbúðir fyrir 60 íbúa og svo hefur verið ákveðið að ráðast í gagngerar endurbætur á húsnæði gamla Sólváns sem að bæti þá við 33 rýmum. Það eru komnar vel á veg framkvæmdir varðandi hjúkrunarheimili við Sléttuveg. Það eru 99 íbúar sem þar geta verið og það vonandi verður komið í fullan rekstur seinni partinn á næsta ári. Og í Árborg eru þetta heimili fyrir 60 manns. Það er að hluta til að koma til móts við það sem var á Kumbaravogi og Blesastöðum en það er samt sem áður fjölgun 25 rými. Þannig að það er alveg ljóst að það er verið að vinna í og það eru framkvæmdir í gangi mjög víða. Þannig að það eru líka, eins og ég nefndi og dró hér upp, það eru bæði Reykjanesbær, Mosfellsbær, Akureyri, Húsavík og Hornafjörður og það eru í kringum 180 rými sem verður tekin í notkun á næstunni. Þannig að ég held að þetta sé allt til bóta og þess vegna er ekki hægt að segja annað en við séum hér áfram með innspýtingu í uppbyggingu hjúkrunarheimila. Það var þetta. Síðan ætlaði ég að tala örorkumálin og ræða hér aðeins þetta eins og við bendum á hér í nefndarálitinu að það hafi ekki orðið grundvallarbreytingar á örorkukerfinu í bara eiginlega síðan 1999 og mjög mikilvægt eins og ég held að við séum öll sammála að endurskoða kerfið frá grunni. Það hefur gengið mjög hægt. Þetta er flókið og þetta er þungt og fólk tekst á ýmsa hluti en ég vona svo sannarlega að sá starfshópur sem hefur verið að störfum hjá félagsmálaráðherra að þau beri gæfu til þess að leysa eða gera tillögur til ráðherra sem að taka á því brýnasta og ég held að það verður í rauninni að standa vörð þetta almannatryggingakerfi okkar sem framfærslukerfi og þá auðvitað öryggisnet fólksins leið sem geta ekki framfleytt sér á vinnumarkaði til dæmis sökum skertrar starfsgetu. Það þarf líka að nálgast verkefni sem á að draga úr nýgengi einstaklinga og örorku á heildstæðan máta og þar sem gerðar hafa verið breytingar sem snúa að uppbyggingu á framfærslukerfinni, starfsendurhæfingarþjónustunni með fjölgun hlutastarfa og starfa sem henta fólki með skerta starfsgetu sem og bara almennri breyting á viðhorf og vinnubrögðum í samfélaginu og meðal atvinnurekenda. Og
ég hef sagt það hér áður og get sagt það enn að ég held að það sé því miður töluvert það út í samfélaginu að það er ekki nógu mikill vilji til þess að taka fólk með skerta starfsgetu í vinnu. Og auðvitað stöndum við frammi fyrir því að það hefur ekki verið, helsta fjölgunin auðvitað vegna geðrænna vandamála og það hefur því miður, eins og ég segi, mér hefur ekki fundist atvinnulífið í heild sinni vera nógu duglegt að bjóða upp á þessi störf, þar að segja að fólk getur unnið mismikið, sumir kannski bara 20% eða 30% eða 50%, og allt of fá störf sem að standa því til boða. Síðan er það málefni aldraðra. Það er ekkert málefnasvið í rauninni sem hækkar jafn mikið að raungildi og málefni aldraðra. Frá árinu 2016 hefur hækkunin numið 30,5 milljarði, það er sem sagt 60%. 67 ára eldri fjölgar tæp 7% en útgjöldin sem eru þá að hækka 60%. Ég ætla ekki að halda því fram að allir séu vel haldnir, en við viljum greina betur stöðu aldraðra og draga fram þá sem að búa við lökust kjör. Það eru í kringum 35.500 manns sem eiga virk réttindi til ellilífeyris hjá Tryggingastofnun. Það eru innan við 900 sem hafa nánast engar tekjur nema ellilífeyrinn, og við viljum setja þennan hóp í algeran forgang og þar er starfshópur líka að verki og ég vona þau beri gæfu til þess að þegar við endurskoðum fjármálaáætlun að þá verði komin einhver niðurstaða í það að þetta fari ekki upp allan skalann, heldur að þessi hópur njóti forgangs. Síðan eru það fjölskyldumálin. Þar er aukningin tæpa 4,6 milljarða og mest munar þar 1,6 milljarða hækkun barnabóta sem við vitum að eiga hækka sérstaklega til að styðja tekjulægri fjölskyldur. Það er bæði hækkun fjárhæða og viðmiðunarmarka á skerðingunni. Og svo er auðvitað hækkun á fæðingarorlofssjóðinn upp í 600.000. Það skiptir líka máli, og svo þessar 200 milljónir sem við setjum til snemmtækrar íhlutunar í málefnum barna og aðgerðir í þágu efnalítilla barnafjölskylda. Þetta voru svona stóru línurnar. Ég ætla svo aðeins að fara hér inn í breytingartillögurnar. Bara nokkrar þeirra, ég hef ekki tíma til að fara í þær margar. Hér er lögð fram tillaga milljarð til þess að hækka framlag í samræmi við áætlun útborganlegan skattafrádrátt vegna nýsköpunar og þróunarverkefna og áætlað að hann muni nema 3,3 milljörðum á næsta ári vegna ársins í ár. Og síðan er hér gert ráð fyrir einu stöðugildi til að styrkja málsmeðferð lögreglunnar á Norðurlandi vestra í kynferðisbrotamálum á 14,6 milljónir og það er líka lagðar fram hér tillögur sem að við samþykktum á Alþingi í sumar 300 milljónir til að hanna og undirbúa smíði hafrannsóknaskips. Svo er hérna mikilvægt mál finnst mér, af því það er umhverfismál. Það eru 180 milljónir sem að verða varið í þróunarverkefni á vegum Skútustaðahrepps sem að byggist á aðskilnaði fráveitukerfa í byggingum á svæðinu og að nýta svokallað svartvatn til uppgræðslu auðna á Hólasandi. Það var mikið diskussjón í fjárlaganefnd um svartvatn. En það er í rauninni til þess að ná markmiðum verndun Mývatns ásamt því að endurnýta næringarefni til uppgræðslu á Hólasandi í samvinnu við Landgræðslu ríkisins. Við gerum líka tillögu tímabundið framlag til rannsóknarstöðvarinnar RIFS á Raufarhöfn upp á 10 milljónir. Markmið rannsóknarstöðvarinnar er að efla og auka náttúrurannsóknir á Melrakkasléttu, safna og halda utan um miðlun upplýsingum náttúrufar á svæðinu ásamt fjölmörgum öðrum verkefnum. Við leggjum líka til í framhaldinu af þessu að umhverfisráðuneyti geri samning við rannsóknarstöðina RIF fyrir fjárlög árið 2020.
Þetta er afar mikilvægt starf og á einmitt til þess að styrkja brothættar byggðir. Við leggjum ýmislegt hér í safnamál og af því að það er nú gjarnan talað að það sé ekki gerðar miklar breytingar á milli umræðna, þá skipta þessar litlu fjárhæðir gríðarlega miklu máli í mjög mörgum sveitarfélögum og getur verið til þess að það haldi eða sé hægt að halda opnum ýmsum söfnum og öðru slíku. Ég vil meðal annars nefna hérna að við erum með 10 milljónir vegna 200 ára afmæli Jóns Árnasonar og við gerum líka tillögu 8 milljónir í tímabundið framlag í Pálshús í Ólafsfirði og við gerum til að laga aðgengi fyrir hreyfihamlaða við húsið sem er minningarsafn Stein Steinar og svo framvegis. Það er mörg svona mál og allt skiptir þetta miklu máli þó að litlar fjárhæðir séu. En síðan auðvitað, eins og ég sagði áðan, eru þetta 400 milljónir sem að fara í stuðningi við útgáfu bóka á íslensku og við erum samþykktum líka hér Alþingi allt saman í sumar Barnamenningarsjóð Íslands. Í það fara 100 milljónir og gert ráð fyrir því að það verði svo á næstu 5 árum. Svo erum við með önnur hérna smærri verkefni sem snúa að RIF, það snýr að Skaftfelli, 15 milljónir, það snýr að framlagi til Kalax, Vinafélags Íslands og Grænlands sem á að vera til þess meðal annars að kenna börnum að synda, sem maður hlýtur að telja mikið og þarft og gott verkefni. Í framhaldsskólunum og háskólunum reyndar verið að gera ráð fyrir fjármunum sem ég hef nú stundum talað hér á þingi, það er að segja samskiptamiðstöð heyrnarlausra og heyrnarskertra vegna túlkunar í skólunum. Það hefur vantað peninga mjög oft í því og það eru miklar sveiflur í eftirspurn eftir þessari þjónustu, þannig að nú hafa verið settir fjármunir í það. Síðan langar mig að segja hér varðandi háskólana, af því að þar kemur fram að 30 milljónir séu vegna þess að gert var ráð fyrir 20 fleiri hjúkrunarfræðinema við Háskólann á Akureyri en forsendur voru til og gert var ráð fyrir í frumvarpinu. Og það er mikill vilji til þess að fjölga nemendum í hjúkrunarfræði í landinu og Háskólinn á Akureyri tilbúinn til þess að taka þetta verkefni inn í 2 lotum en þarf þessa fjárhæð til þess að geta bara byggt grunninn eins og við vitum og ráðið fólk og annað slíkt þó að nemendafjöldinn verði í 2 lagi. Við leggjum fjármuni hér til, eins og ég sagði áðan, til Austurbrúar og Lunga og Þekkingarnets Þingeyinga sem fær 10 milljónir og síðan erum við með ég var nú búin að fara ágætlega yfir sjúkrahúsþjónustuna eða þar að segja ekki sjúkrahúsþjónustuna heldur kannski bara hjúkrunarheimilana. En ég vil minnast kannski á það hér að það eru 40 milljónir settar í það að koma á fót sérstöku stuðningsteymi fyrir langveik börn með miklar stuðningsþarfir. Þannig að ég held að margt af þessu sem hér undir geti haft áhrif víða. Síðan leggjum við til 200 milljónir í framlag til endurnýjunar á myndgreiningarbúnaði á heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni og ýmislegt fleira. Það þarf að leiðrétta hér, virðulegi forseti, og ég hef haft samband við ráðuneyti velferðarmála. Það er sem sagt á blaðsíðu 36 í okkar áliti gerð tillaga að millifæra 26 milljónir af lið sjúkraflutninga á nokkrar stofnanir. Þar sem nýtt útboð á sjúkraflugi gerir ráð fyrir að kostnaður heilbrigðisstofnana hækki við sjúkraflug milli stofnananna og þar eru settar 16 milljónir á heilbrigðisstofnun Norðurlands sem eiga að fara á sjúkrahúsið á Akureyri. Þannig að því sé komið hér bara á framfæri að það sé rétt. Síðan eru settir fjármunir til að styrkja rekstur biðdeildar aldraðra á Vífilsstöðum sem gerð varanleg. Hefur verið
verið að justera þetta á hverju ári en nú er þessi gerð varanleg. Við erum líka að setja fjármuni hér í Krýsuvík og Hlaðgerðarkot og við erum að setja líka fjármuni til miðstöðvar foreldra og barna, 30 milljónir, Artverkefnið og Bjarkarhlíð fá líka hér og svo eru 18 milljónir settar til Aflsins á Akureyri og svo eru fjármunir settir hér til greiningar og ráðgjafarstöðvar ríkisins til þess að efla hana sem er auðvitað mikil þörf á. Og eins og ég sagði áðan hér þá eru settir hér fjármunir í vinnustaðasamninga öryrkja. Það er talið eitt af árangursríkustu úrræðunum sem er í boði til að auka virkni fólks með skerta starfsgetu. Það hefur verið mikil ásókn í þetta verkefni og meiri heldur en að gert var ráð fyrir og því er hér lagt til að auka við til þess að þurfi ekki að grípa til takmarkandi aðgerða. Og við erum líka að gera hér tillögu framlag til reksturs Jónsvers í Vopnafirði, litlar fjárhæðir en skipta því máli að það er hægt að setja úrræðið í gang í samstarfi við VIRK og sveitarfélagið og fleiri aðila. Og við gerum eins og hér hefur komið fram í dag tillögu að SÁÁ fái 150 milljónir til þess að hægt sé að ganga til samninga göngudeildarþjónustuna meðal annars og styrkja aðra þjónustu í samræmi við stefnumót. Við setjum líka fjármuni í ljósið og fleiri aðila hér inni sem eru hérna. Virðulegi forseti, ég held að við eigum að vera ánægð með þetta frumvarp. Við eigum þegar maður talar hér aukningu á milli ára sem eru hleypur á afar stórum fjárhæðum, þá má vel vera að einhverjum þykir ekki nóg að gert og það er svoleiðis á meðan öðrum þykir of mikið gert. En þá er það nú samt sem áður þannig að ég tel að við séum á réttri leið. Okkur getur greint á hvar við eigum að byrja eða hvar við eigum að enda, en ég tel að við séum á réttri leið hér í þessu og finnst að þetta frumvarp sem við hér erum með að það sé framsækið og það er verið að styrkja hér innviði og það er verið að styrkja hér heilbrigðisþjónustu, menntamál og ýmislegt annað sem við töluðum fyrir að við myndum gera. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég held að vera 200 ræðutími. Þá er ég að styttra. Ég myndi vilja sjá meiri stefnu og markmiðadrifna umræðu. Þessi upptalning á þessum bitlingum þingsins, þá sérstaklega hægri vinstri, er ekkert mjög markmiðadrifin. Eru ekki til stefnur þetta í málefnasviðum ráðherra, til dæmis söfnin? Þar er vel farið yfir það að það er markmið að bæta aðgengi og miðlun á menningu og listum, að efla vernd og menningararf þjóðarinnar og svo framvegis sem markmið málefnasviðsins. Til hvers er þingið að skipta sér af þessu þegar maður pælir svona í því? Ef það á til dæmis að ná meðaltali OECD, þegar það loforð var gefið, þá hlýtur það að vera miðað við þáverandi gögn. Það eru upplýsingar sem lágu þá fyrir búa til það markmið. Það hlýtur að flokkast undir svona skólabókardæmi og svona moving the goalpost eða á íslensku eftir á skýringu að það sem var einu sinni meðaltal OECD, verður það ekki seinna? Þegar við erum búin að laga það aðeins til, þá er það eitthvað annað sem við lofum í raun og veru. Hvernig virkar þetta þegar við eigum að vera í stefnu og markmiðadrifinni umræðu? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er alveg rétt að við viljum hafa og við höfum stefnur í ráðuneytum, ég held að það sé alveg ljóst, en það er líka alveg ljóst og það veit hv. þingmaður að það er bara svo að ráðuneytin, að það fá ekki allir áheyrn í ráðuneytum alla skapaða hluti og svo er það líka þannig að eins og ég var að ræða hér kannski í upphafi ræðu minnar varðandi það að við tökum ákvarðanir inn í fjárlaganefnd, það megi ekki taka okkur allt fjárveitingavald, að við getum ekki vísað öllu á ráðherrana, þá höfum við lítið annað að gera talandi ráðherraræði.
OECD-upplýsingarnar, það er búið að tala um það í fjöldamörg ár. Það er ekkert nýtt undir sólinni. Það hefur bara því miður ekki verið sett vinna í það. En það hefur verið talað um það að við viljum ná einhverjum viðmiðum sem að þar eru, en það eru ólíkt undir og við höfum alveg vitað það. Þrátt fyrir að þetta er vissulega rétt að það er sett fram að við viljum ná viðmiðum þessa OECD, en það er ekki nýtt að það þarf að skoða hverjar eru forsendur á bak við hlutina þar eins og gefur að skilja, ég meina það eru ólík lönd undir. Þá veitir andsvaraður í sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ráðuneytin hafa einmitt kvartað dálítið yfir þessum bitlingum þingsins því að þeir hafa enga yfirsýn eða eftirfylgni eða neitt svoleiðis með þeim fjármunum sem að þingið setur í hin og þessi verkefni. Hvaða markmiðum, hvaða árangri á að ná með þeim fjármunum sem að þingið setur í eitt verkefni en ekki annað, og hvaða árangri á að ná með þeim fjármunum sem að þingið setur í eitt verkefni og ráðuneytið setur í sama verkefni. Er einhver munur þar á? Er einhver munur á hvaða svona kröfur eru gerðar til sitthvors fjármagnsins? Við held ég þurfum að pæla alltaf betur í þessu, hvernig við förum með þetta. Aðeins inn á hjúkrunarheimilin, það voru nefnd ýmis hjúkrunarheimili sem að ekkert af þeim var, allavega þeim sem nýju þetta, var sem sagt með 90+ rými sem að þeir sem að koma inn til fjárlaganefndar að segja okkur að sé í rauninni lágmark þess að hjúkrunarheimili geti staðið undir rekstri. Að það þurfa að vera með 90 eða fleiri. Ég veit ekki af hverju erum við ekki með stefnu í þessu líka, að gera svona ákveðna sjálfbærni í þessum málum. Svarar andsvari síðar að sinni, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég held ég nú nefnt eitt með 99 reyndar. En burtséð frá því að þá ég tek alveg undir það með hv. þingmanni, þetta er ekki nógu gott. Og við höfum einhvern veginn verið að heimila byggingar of lítilla eininga. Það er þó þannig, og við megum ekki gleyma því, að í hinum dreifðu byggðum þá eru þetta ekki hægt að vera endilega með 100 rýma hjúkrunarheimili. Það er bara alveg ljóst að það er ekki hægt. Sko. Þá erum við farin að flytja fólk kreppaflutningum ef við ætlum að byggja 100 rýma hjúkrunarheimili. Það er alveg rétt, ég meina það eru margvísleg verkefni sem við erum að styðja sem við eigum bágt með að fylgja eftir. Ég ætla allavega ekki að standa á bakkana þegar grænlensku börnunum verður kennt að synda. Ég bara vona það í framtíðina að þá gæti það orðið til þess að þau myndu bjarga sjálfum sér eða hugsanlega einhverjum öðrum. Þannig að verkefnin eru margvísleg og þess vegna kannski það er alveg rétt að mörg þyrftum við að fá kannski betri upplýsingar um. Mörg af þeim eru hér inn á borði hjá okkur árlega og við fáum framvindu skýrslur í rauninni með þeirri umsögn. Ég get til dæmis nefnt hér Sigurhæði sem Pálsson. Næstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég vona hún bara erfiði ekki við mig, en ég hlýt eiginlega að spyrja út í forgangsröðun hennar flokks í þessum efnum, því að Vinstri græn hafa farið mikinn í umræðinu velferðarmál og áherslu sinni á að styrkja velferðarmálin. Og ég velti því dálítið fyrir mér, ef ég leyfi mér bara af kannski ákveðinu ófyrirleitni, en þó kannski ekki svo mikilli, að stilla upp þessari jöfnu. 3 milljarða lækkun veiðigjalda, að draga hana tilbaka á móti þá að hætta við að skera framlög til örorkumála niður 1,1 milljarð, að skera framkvæmdir í hjúkrunarrýmum niður 1 milljarð og að tryggja lífeyrisþegum og örorkulífeyrisþegum 0,5% kaupmáttaraukningu sem myndi kosta tæpan milljarð til viðbótar. Er þetta ekki svolítið sérkennileg forgangsröðun, hv. þingmaður, að ætla að skera þessa þætti niður til þess að geta lækkað veiðigjöld hér 3 milljarða frá núgildandi kerfi, og væri ekki tiltölulega útgjaldalítið fyrir Vinstri græn með sína áherslu á velferðarmálin að einfaldlega slaufa þessari breytingu á veiðigjöldunum og hætta við þennan niðurskurð? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, við höfum talað mikið fyrir því að styrkja velferðarkerfið og það erum við að gera.
Við erum að setja mikla fjármuni í velferðarkerfi, bæði í þeim fjárlögum sem við störfum eftir í dag og á næsta ári. Því getur hv. þingmaður ekki neitað. Og þegar hann talar um það að það sé verið að skera niður í hjúkrunarheimilum, það er ekki verið að skera niður. Ég rakti það hér áðan. Framkvæmdir geta ekki hafist á réttum tíma og ég fór yfir það hvað væri þar meðal annars undir og hvers vegna. Ég fékk upplýsingar úr velferðarráðuneytinu í dag. Ég sit í framkvæmdasjóði aldraðra, þannig að ég þekki nokk til málsins. Þannig að þegar við tölum um það, þá er þetta ekki niðurskurður, þetta er frestun á framkvæmdum. Mjög mikilvægt að halda því til haga. Hvað varðar veiðigjöldin, að þá þekkir hv. þingmaður þá sögu. Ég held að enginn flokkur hafi sömu stefnu þegar kemur að veiðigjöldum eða öðru slíku hér inni, nema kannski helst Viðreisn og Samfylkingin sem vilja bjóða upp. Þannig að það er snúið mál að ná saman breytingar á veiðigjöldunum eins og við þekkjum inn í atvinnuveganefnd. Þá veitir andsvaraður í sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, frú forseti, þegar málin eru snúin og flókin þá er ágætt bara að taka sér lengri tíma í að vinna þau og það myndi skila ríkissjóði 3 milljörðum í viðbótartekjur á næsta ári sem væri hægt að nota til þess að hætta þá við þennan niðurskurð til öryrkjanna, tryggja ellilífeyrisþegum og örorkulífeyrisþegum einhverja kaupmáttaraukningu. Ég hlýt að staldra aðeins við þessa staðhæfingu hjúkrunarrými. Það er ljóst og það hefur legið fyrir alllengi greiningin á því að hér vanti á næsta árum að minnsta kosti 500 hjúkrunarrými. Ég trúi því ekki að slíkar framkvæmdir gufi allt í einu upp að það sé ekkert til að grípa til þess að koma í stað þeirra framkvæmda sem eru að tefjast hér. Ég trúi ekki öðru heldur en að menn hafi metnað einfaldlega til þess að ráðast á því bara við að hraða öðrum framkvæmdum, því að auðvitað er þetta niðurskurður, auðvitað er þetta milljarður sem fer ekki í uppbyggingu hjúkrunarrýma á næsta ári og hlýtur þar af leiðandi að auka á þennan vanda og það leiðir auðvitað hugann að öðru þegar maður horfir á yfirlýsingar stjórnarflokkana stórkostlega áherslu í uppbyggingu innviða, þar með talið þessum, að það áttu að auka uppbygginguna eða fjárfestingu í innviðum 8 milljarða á milli fjárlaga 2018 og þessa frumvarps 2019 og ég sé í fljótu bragði að það er skorið niður 5, þannig að allt þetta stórátak þarna virðist vera horfið á milli umræðna. Og svo er andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Þetta er ekki niðurskurður, ég ætla bara enn að segja þá aftur, vegna þess eins og ég fór hér yfir áðan, undirbúningurinn hefur tekið lengri tíma og það tekur auðvitað alltaf tíma eins og hv. þingmaður hlýtur að átta sig á þegar maður er að fara að byggja, þá þarf það einhvern undirbúning, það gerist ekki bara sig svona og þær framkvæmdir sem eru, og eins og ég taldi hér upp og rýmin sem eru að koma hér fram á næsta ári eru ansi mörg, sem betur fer, eins og hv. þingmaður segir, það er ekki vanþörf á, sjúkrahótelið okkar fer líka að taka við og minnkar vonandi álagið á Landspítalann að auki. Þannig að ég bara vil halda því til haga að hér er ekkert niðurskurð að ræða, heldur eru framkvæmdirnar bara ítast bara fram í tímann. Sumt að þau tekur til starfa seinna á árinu heldur en að gert það ráð fyrir, jafnvel ekki fyrir í nóvember. En svo vildi ég bara segja með veiðigjöldin að hv. þingmaður talar um að gefa sér góðan tíma og þau þurfa að liggja fyrir áramót, það er alveg ljóst. Næstur veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu og kem hingað til að spyrja hana út í tvennt sem að hún vék að í máli sínu. Í fyrsta lagi varðandi framhaldsskólana. Af því að það kom fram í máli þingmannsins að ástæða lækkunar til framhaldsskóla væri fækkun nemenda. En eins og þingmaðurinn veit að þá var því lofað þegar að stytting framhaldsskólanna kom til að engin lækkun yrði á framlögum til skólana og þá er einnig mynd á það að loforð ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur var og hefur verið talað fjálglega um það að efla iðn- og starfsmenntun í landinu sem að allir vita að er dýrari á hvern nemanda en hið bóklega nám. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvernig ríkisstjórnin finnur það út að það sé réttlætanlegt með þessa stefnu að draga svo úr framlagi til framhaldsskólanna. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, frú forseti, ég þakka þingmanninum andsvarið. Ég tek alveg undir það, það er dýrara að reka inn- og starfsnám og við eflum það. Ég vil samt segja hér varðandi framhaldsskólana, það er þannig að það er ekki í lækkun, það er nánast óbreytt á milli ára, það er ekki mikil aukning en hún er þó örlítil og það er alveg rétt að ég hef sagt það líka að við þurfum að vera mjög vel vakandi yfir þessum málaflokki og ég tek það alveg til mín að fylgjast með því að þetta verkefni fari ekki illa. Þetta eru styttingarpeningarnir, þeir eru inni vissulega en við þurfum að gera betur. Ég tek undir það með hv. þingmanni, ég hefði viljað gera betur en ég er samt sem áður vil segja það að sko af því að hér sagði hv. þingmaður að það væri verið að skera niður. Það er ekki verið að skera niður á milli ára. Það er ekki verið að skera niður. Þetta er andsvaraður í sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, því miður þá gefur hinn naumi tímarammi óskaplega lítinn tíma hér í pontu til þess að fara í djúpar samræður hér í andsvörum, en það er svona eitt og annað sem ég vil tala annað en framhaldsskólarnir og það er auðvitað bæði umhverfismálin og þar í rauninni vekur það furðu mína að ríkisstjórnin sem hefur háleit markmið varðandi losun að ríkisstjórnin skuli skila auðu þegar kemur að almenningssamgöngum. Það er ekki áætluð ein einasta króna í borgarlínu til dæmis. Ef við tökum dæmi þá hefur Reykjavíkurborg núna skilað frá sér 5 ára áætlun og þar eru 5 milljarðar teknir til hliðar í þetta verkefni. Þetta er auðvitað risastórt verkefni sem kemur svona okkur öllum við af því að þetta hefur með losun að gera. Almenningssamgöngurnar allt land, ríkisstjórnin skilar auðu hvað það varðar. Ég sit í umhverfis- og samgöngunefnd og það er ekkert að gerast þar, ekki neitt. Það er engin uppbygging, ekkert viðbótarframlag og hvað ætlar stjórnvöld að gera þar? Svo er andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Það er auðvitað þegar heildarframlag til samgöngumála eru ríflega 40 milljarðar og aukast 12% á milli ára, þá er það varla niðurskurður heldur, það hlýtur að vera aukning. Síðan við erum auðvitað, það er alveg rétt að það er ekki nefnt hér varðandi borgarlínuna, það er auðvitað eitthvað sem á eftir að ganga frá samkomulagi en hv. þingmaður veit eins og ég og það er búið að handsala það þegar að það liggur fyrir með hvaða hætti það verður gert að þá kemur ríkisstjórnin inn í það mál. Það var handsala hér ekki fyrir svo löngu síðan á milli borgar og ríkisstjórnar. Og varðandi almenningssamgöngunar almennt, bara svo við tökum það líka, af því að þær hafa verið í svolítlum kröggum í hinum dreifðu byggðum og átt undir högg að sækja og vanta fjármuni. Það er verið að setja fjármuni í það núna til þess að reyna að mæta því, enda mikil nauðsyn og ég tek undir það. Við þurfum að standa okkur vel í þessum málum. Síðastur til að veita andsvar í þessari hrinu er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég langar að spyrja hv. þingmann Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur krónu móti krónu. Krónu móti krónu skerðingi var nú sett á illa heilla af Vinstri grænum og ég hugsa að var mikil akkur fyrir það að losna við þann hrylling út en það sem ég skil ekki þessar tölur vegna þess að það er sagt að ætti að fara 4 milljarðar í þetta í fyrst og svo var komin 2,9 og nú er talað með að það eigi að vera 4 milljarðar á næsta ári 2020 en í nýlegu viðtali þá sagði hv. þingmaður að þetta kostaði 18-20 milljarða. Þannig að miðað við þetta þá er tölutölunar mikið á reiki og það væri nú ánægjulegt að vita, ég meina hvernig, akkur er það hvergi talað að setja alla þennan pening í þetta og er þá starfsgetumati eitthvað bara fugl í skógi, er verið að plata eina ferð enn og á ekki að setja í það ef að verður sérstaklega kemur þetta niðurstaður sem nefnd að þá ekki að setja þá peninga í sem þarf til þess að klára máli. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég ætla að byrja á því að segja að því að ég var spurð í lok viðtals, alveg í blálokin, þá var ég dengt á mig og ég fór ekki með réttartölur. Það hefur komið fram að krónu á móti krónu getur kostað á bilinu 12 til 15 milljarðar, eitthvað svoleiðis ef allt er tekið inn. Það fer auðvitað eftir í hvernig það er útfært og ég bara biðst velvirðingar á því hér í pontu Alþingis að hafa sagt þessar tölur. Ég hins vegar lagði þessa milljarða til viðbótar sem við erum búin að vera að tala hér undanfarið við þessa fjárhæð, það er þessa 4 milljarða, af því að ég leit ekki svo á að þeir 4 milljarðar ættu endilega að fara í afnám krónu á móti krónu. Ég hélt að þar væri verið að fjalla eitthvað annað, einhver önnur úrræði inn í kerfinu, af því að það snýst væntanlega ekki bara afnám krónu á móti krónu. Formaður Öryrkjabandalagsins hefur sagt að það sé hægt að afnema krónu á móti krónu á morgun, burt séð frá vinnu starfshópsins. Þess vegna hef ég litið á það að starfshópnum var í rauninni hálfpartinn falið að finna út úr hvað þeir gætu gert við þessa peninga. Ég leit á það þannig að þeir væru þá fyrir utan það. Þá veitir andsvaraður sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessu svör og ég vil bara benda á það að þessar krónu á móti krónu skerðingar kemur í starfsgetumatinu í sjálfu sér ekkert við. Þetta eru 25 milljarðar núna, myndi ég segja, á 2 árum sem eldri borgarinn er búin að fá þetta. Þetta er bara spurning að búa til einn bótaflokk. Við erum ekki með þessa sérstöku uppbót, það er hún sem er að gera alla þennan óleik og við eigum bara að taka hana í burtu. En það sem ég tel undarlegast í þessu að ég sé hvergi, að ég veit að 4 milljarðar duga ekki til, en það þarf sennilega, ef við förum að hugsa þetta á annan hátt, þá eru sennilega 4 milljarðar nóg. Vegna þess að ég held að ágóðunum hjá ríkinu af því að afnemenda verði það mikill að það verði ekki einu sinni 4 milljarða kostnaður. Ég hugsa að það verði bara gróði fyrir ríkið og sérstaklega fyrir öryrkjana, vegna þess að þá fer þessi kvöð að þeim að þeir geti ekki unnið og allt er skert og ég segi það á aldrei að gera hindranir fyrir það að fólk geti ekki unnið, vegna þess að það er að vitlausa sem við gerum og þess vegna ég var að sjá til þess bara að afnema það núna. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, af því að ég náttúrulega veit að hv. þingmaður er í þessum starfshópi sem er að reyna að komast að einhvers konar samkomulagi vonandi ekki bara einhvern einn þátt heldur fleiri, mér hefur allavega skilist það, að þá tel ég mikilvægt að Alþingi sé ekki að hlutast til það eða ég sem þingmaður sé að hlutast til það hvernig niðurstaðan verður. Ég vil auðvitað bara að fólki sem þarf að búa við þetta kerfi, eins og hv. þingmaður þekkir og báðir þingmenn sem sitja í þessari nefnd fyrir hönd Alþingis þekkja, að þá skiptir það máli að það fólk sem þetta snýr að það komi fram með einhverjar tillögur sem við þurfum hugsanlega að innleiða í einhverjum áföngum. Mér finnst það ekki ósennilegt því að þetta eru stórir hópar, en ég tek svo sannarlega undir með hv. þingmanni að það er mikilvægt að þeir öryrkjar sem geta unnið komist út á vinnumarkaðinn. Það er bara afar mikilvægt án þess og það hafi þessi áhrif eins og kerfið er í dag. Það er ömurlega letjandi og ég tek undir það. En ég held að er ekki alveg jafn sannfærð það að ríkið komi út í plús, vegna þess að það er auðvitað þannig að stór hluti öryrkja geta ekki unnið. Það er auðvitað líka bara eitthvað sem við verðum að horfast í augu við að það er margt fólk sem því miður getur ekki unnið bara sökum sinnar örorku og heilsu. Þá er andsvörum lokið. Hér verður gert á þessari umræðu og fundir til klukkan 19:45.